ช่เหรอมันมาก่อนแล้วเหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึงยิบทำไมเปิดธีมแล้วมันไวขนาดนั้นเลยไอ้โหเดี๋ยวแชทเสียงดังมากแป๊บนึงนะเสียงผมนี่ลั่นทุ่งอ่ะ3 บ้าน7 บ้านอ่ะบอกเลยไม่ได้ทำคือวันเนี้ยเป็นการทดสอบไปเป็นการทดสอบที่ว่าผมใช้เกียร์ใหม่ทุกอย่างเลยตั้ง OBS ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดใครที่อยู่ทวิชฝากดูหน่อยนะครับว่ามัน1080หรือเปล่าแป๊บนึงนะอุ้ย1080แล้วเอาว่ะอย่างเจ๋งผมไปทำ OBS มาใหม่เว้ยผมไปทำ OBS มาใหม่ก็คือให้มันสตรีม2 ที่โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ปรับตั้งค่าอีกที่หนึ่งได้เดี๋ยวมาดูดรอปเฟรมกันว่าเยอะไหมมาปรับเป็นปริ่มว่ะทวิตกลับมา1080ไม่ต้องน้อยใจกันแล้วนะแก้ไขให้แล้วครับสวัสดีครับเฮ้ย PRX เลือกไอบ็อกที่แบนมายาวนานใช่เหรอมีแผนเหรอมีแผน is a plan เดี๋ยวต้องเอาแป๊บนึงนะทวิตแชทมาไว้นี้ก่อนนี่แล้วก็ทำสตรีมเด็กใหม่คือนั่งทำใหม่คือวันเนี้ยรูทีนคือ10 โมงไปออกกำลังกายมากลับมาเที่ยงก็นั่งทำ OBS ใหม่ทำอะไรใหม่จนแบบ V3 ซีแดน V3 สชัดเวอรี่จทำอะไรใหม่หมดเลยแป๊บนึงใส่หูฟังก่อน2Kไม่ได้ทวิตอ่ะขอบคุณใครเนะนะครับสำหรับสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ภาพของ YouTube จะชัดขึ้นอย่างมากด้วยนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนมาใช้ AV1 ในการเรนเดอร์ซึ่งอันนี้มันทำไม่ได้ You are under attack. แป๊บนึงนะครับเปิดเสียงได้ยังน่าจะได้แล้วมั้งเฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้ที่มันบังเจ้าของแชทเนี่ยไอ้โพเนี่ยทำไงเดียกดไลค์ตัวเองก็ไม่ได้มันต้องล็อกอินก่อนแป๊บนึงนะอย่างงี้ก็อดอ่านแชท YouTube เลยดิล็อกอินก่อนล็อกอินไม่ได้ด้วยบอกไม่เจอGoogle Account โอเคเจอแล้วหลอนเองครับต้องเช่าแชททวิตมาใส่เนี่ยโอ้น้องยืนยันอีกล็อกอินเครื่องนี้ต้องยืนยันอีกเหรอแล้วโทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้อยู่นี่อยู่ในมือ Okay. I want you to finish your statement after we invite Coach Alex.
up here with us, so With you the can coach, explain Vial, yourself. right here. So let's welcome Coach Alex from PRX. Yes, please. Our Wow, he's favorite like coach. getting Hello, hello. ready, dude. Hi, welcome back. You like the icebox curveball? We Yeah. love it. Was that a troll pick? Like last time you picked it was a troll pick. It wasn't a That mistake, was not right? trophy. งานยากเลยหาโทรศัพท์ Clara that he's gonna play one game. We practiced for 5 weeks, and then they told us icebox is leaving the. อุ้ยเดี๋ยวนะ So we had to pick it. Okay. It's a integrity thing. It's ดีงามมากค่ะพี่เอฟชัดแจ๋วตะกี้พี่กรณ์แซว CGI เคโก้ด้วยด่านไอบล็อกให้ชี้ก็ใจฟูเอาวะ CGIS ว่ามาเนี่ยวันนี้ No, but แต่เราไม่ได้ดูด้วยกันนะอันนั้นเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นของมิตรปะ like you're love a gecko. genius. ตะโคนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ10 ดอลด้วยนะขอบคุณนะครับ Actually, ขอบ the คุณ one มากเลย gecko meta in the world, right? That's This is true. the- พี่เอฟเชียร์เจนชีสินะเดี๋ยวก่อนดิ That's true. เดี๋ยว Now, ขอลังปิ่มๆกับ thoughts on เกียร์ก่อนตอนนี้ Helios อะไร and งงไปหมดเลยขอทำอะไรหลายอย่างมากขอเคลียร์ทีละอย่างแป๊บนึง And I'm not a stats งงไปหมด guy. I need to know your hit rate. อีกเกมนึงก็โดนกระทืบ I have to go off the recency, and I think that you guys have had your hands full with, ย้าย with ย้ายก่อน you know, ย้าย needing ที to นะ reintegrate Jing into the team. You know, one of the things we talked about last time you were on the desk was, you know, can we expect anything new? And the answer was no. We've had 5 days of practice. You know, And now we have it's not 9. that much time. We have And 9 now. it's well, yeah. Now it's 9 days. Little bit So better. I'll be curious to see if there are going to be some overarching changes in the comps and strategies and whatnot. But I think that Genji, it's been a little bit easier for them to just kind of hone in since they got back from For Madrid. icebox, you mean? Oh, just In generally. general? I mean, they didn't have much time either, you know, like, all of us, we both came back like 1 day apart, so, Yeah. I mean, as far as I'm concerned, if they took a short break, it would have been 9 days of practice as well, so it's quite fair, in fact. I want to ask you about your results in Madrid. Yep. Yeah, you guys got third, which was awesome, but I think you guys seem a little bit unsatisfied with those results too. What were some of the learnings from Madrid against Genji? Alright. I'm quite satisfied. with Are it. you? Okay, I was mistaken. No, I mean, Madrid. I think we went there a little bit low confidence, you know, and Okay. we were trying to fix our just จัด our ไป mindset mostly. So I think แต่ CGI ยังไม่ขึ้นสตรีมอ๋อแป๊บนึงนะเดี๋ยวซูมแชททวิตก่อนเป็นไงดีขึ้นไหมทวิชชาวทวิตของเรากลับมา60เฟรมแล้วดีใจเปล่า took a step in the right direction there. So as far as I'm concerned, very satisfied for whatever happened in Madrid. Do you think Genji's improved since Madrid? แป๊บนึงนะช่องแชท YouTube มันเล็กไปวะ You can already see them adding things in their Lotus. ไม่เน็ตนะ In Madrid, some teams are using specific. ลิตเติ้ลบีขอบคุณสมาชิกนะครับฝากพี่เอฟเจิมเป๊ปเยอะๆส่วนเจนจีขอมอบหน้าที่ให้พี่เอ๋ยวันนี้ผมเชียร์เปเปอร์เล็กก็ดิ So I know already they're actually still working the map pool. And I think if they pick Lotus against us, I เจน think จีเดี๋ยวมันก็ไปเจอทีมอื่นอ่ะทำไมก็ Lotus, but I do think that picking Icebox is like 200 IQ genius move. But if there is any ใครมาอะไรอ่ะ watch out for Genji, like what would you say that is? Like what's their on Icebox strongest or in thing? general? In general. I mean, they're coming off like. น้องโยคุณ 34 เดือนนะครับขอบคุณใครเน่นะครับสำหรับ4 เดือนนะ It was very, very close, you know, it could ขอบ have คุณ gone นะครับ either. It's enough to give you the boost you need, you know, to ขอเรียง layout แป๊บนึง the game should be กำลังงง easier. And we've beaten เอา PRX แชททวิต twice, ออก so I มา think- ก่อน I think แป๊บนึงนะ we're gonna play against a very confident Genji, and I'm hoping that we เมื่อกี้ใครโดนส้นตีนในทวิต we fight them, you know. โดนทำเอาเว้ยไม่ได้มองเขาพิมพ์อะไรอ่ะ I have one last question. This is actually for both of you. Oh, another one. no. How's your day going? Well, it's going great. Oh, good. Yeah, Did you did eat go the great for snacks? both of us. Just wanted to Going catch great, up. going great. Make sure everyone's just vibing. So far, so Yeah. good. So far, so good. Doing good. Any stress eating so far today? ผู้แรกก็เดือดเลยจริง No, no, no. Okay, good. I'm on นี่ diet. มาแล้ว ชัดไหม How are you? That's great. น่าจะชัดทั้งทวิตทั้ง YouTube เลยนะ YouTube นี่ยิ่งชัดเลย AV1 นะครับ เปลี่ยนมาใช้ All OBS the best. Bye bye, bye bye. ขอซูมอิน 감사합니다. 감사합니다. So much respect. I love it. Yeah. เดี๋ยว I wanna เปเปอร์เล็ก ask you a 95% เลยเหรอ He's gotta เอา go ว่ะ down ผม to อยู่ข้าง coach. มากกว่าวันนี้ And I'm curious how Jing is going to be performing this time. I think Kilios you made a great point about Jing's performance. While phenomenal, there were shaky moments in his gameplay. Yeah, and I think I think that we expected that whether it was. แล้วทวิตชัดไหม ทวิตก็ชัดแหละ เดี๋ยวขอขยาย roster change just kind of compounded and added on to what would have been fairly normal shakiness that you see, post event. So I think that it is. พีเอฟประทับเปเปอร์เล็กเปิดบอทในทวิตไหมให้ดาบจัดการเลยครับ Okay, we do have to be a little bit concerned about this, even though it's a very You- comfortable map for us. ตอนแรกกะแบบว่าใจไปแล้วใจไป YouTube แบบ 100% แล้ว The opposite side. ก็เลยแบบ
สุดท้ายลองขึ้นลุกขึ้นสู้ไงไปหาวิธีทำให้ทวิตมันแบบว่าเดินหน้าต่อได้ก็เลยไปเจอมา อันนี้โต้ต้องเจ็บตัวใช่ But I am curious about what the agent picks would be because Icebox coming in then Jing is it going to be still that Raze or back to a Sage, a battle Sage? What's it going to be? Well, we're gonna find out really soon. We're น้ gonna องจริง welcome the players. เฮ้ยไม่เงี้ยอย่างเท่อะมาสไปร์ระเบิดในฮอไฮยาสวัสดีครับแต่ขาดอย่างหนึ่งนะขาดแชทบ็อกนะมันจะไม่มีแชทบ็อกในโลกใบนี้นะแป๊บนึงนะ It's the rematch, the pride of Pacific, Gen G and PRX, two teams that were at the top 3 of the world recently at Masters Madrid. But another side to the story is PRX going through the never-ending Korean คู่นี้พี่เอ๋ยให้ใครถามพี่เอ๋ย trying to buy back the hearts of the Korean fans once again. So, คู่นี้พี่เอ๋ยให้ใครครับ joined by Paper คู่นี้ครับ Gen G 2-1 ครับผม ผมให้เปเปอร์เล็กกว่าพี่ เปเปอร์เล็กจะชนะ Gen G ตอนรอบเพลย์ออฟและเป็นแชมป์ของลีก ยังไปไกลเดียวพี่ สวัสดีว่าสักโขนะครับผม บัวลวงรู้อนาคตนนทวัฒน์คุณ9 เดือนนะครับขอบคุณครับพี่เอ๋ยเจอแล้วเป็นไงไม่ไปเที่ยวเหรอไม่เที่ยวครับ ไม่เป็น ดู ไร แข่งดีกว่า คนนี้หนึ่งอะต้องไปยิงมาเลยครับ Yeah, and that's the interesting part here is that this Gen G ดรอปเฟรม0ว่ะพี่เอ๋ยเดือด 0เลยเหรอ 0เลยอะ0แบบ คืออะไรดอกเฟรม ยิง สู สอง งที่เลยอะ ลองใช้ปลั๊กอินใหม่มาสตรีม2 ทาง เคยใช้อยู่นะจำได้โหคอมพี่ไม่ไหว อันนี้กัดจอไปเดียวไม่เอาอยู่นี่อย่างเวอร์เลย คือการ์ดจอขนาดไปดูความแรงใช่ปะมันแทบมันต่างกันแค่นี้เดียวนะ7900 XTX อะกับ4090อะ อ๋อพี่มันคนละเทคโนโลยีกัน มันต่างแค่นี้เองแต่สปีดอะแทบไม่ต่างเลยสปีดก็ แต่ ต่าง ถ้าเอามาสตรีมที่4080ก็โอเคปะ อุ้ยเหลือพี่ ไม่ซื้อไม่ไหวว่า4090 ราคามันเดือดจริงโชคดีนะผมได้มือ 2มาในราคาย่อมเยา นี่ผมก็ซื้อมือ 2มาใช้ในราคาย่อมเยา มีคนขายไหม คนขาย ถ้าแบบ คนขายใช้เหมือนกันนะดิ ถ้ามีคนในวงมันมาขายอย่างนี้สกิปหน่อยนะ ได้เลย ฟังแล้วครับ มื เอ็ อ จี ถือไม่ไหวจริงโหดไป มือ 2จากพี่ชุยประกาศสวัสดีครับไม่เจอนาน สวิตช์กลับมาชัด ดูดิเหมือนกล้องผมเลย เชนจี ไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม เอฟให้ใคร เอฟแม่งไม่ถาม Paper เล็ก กูเชียร์ใครแม่ง ก็มึงนึกว่ามึงไม่อยู่กูไม่เห็นมึงพูดอะไรเลย โอ้มึงเพิ่งปิดหูแล้วมึงอยู่ๆมึงก็มาพูดเอฟ กูเห็นมึงนั่งเงียบเป็นชั่วโมง นั่งเงียบเป็นชั่วโมง ชั่วโมงก่อนยังเงียบอยู่เลย เพิ่งจะเข้ามา5 ทีน้องอิงชวนคุยเรื่อง TFT เมื่อกี้ เดี๋ยวไปเล็กครับผม ผมว่าเจนจีครับ เปเปอร์เล็กครับ รอบที่แล้วเชียร์เจนจีไปแล้วรอบนี้ขอเปเปอร์เล็กแล้วกัน คิดถึงมอนเย็ดว่ะพี่ สรุปเต้เชียร์ใคร คิดว่าเจนจีชนะนะ มึงไม่เชียร์เป๊ปกับเพื่อน 2 ที แค่2 ทีมเลยครับ ตอนนี้ลูกมอนเย็ดเขาจะเป็นยังไงวะพี่ นั่งดูไงวอตปาร์ตี้ จิตใจแตกสลาย เจนจีบาวนี่ vs เปเล็กซัมไทม์น้องบอก โอ้โห ที่ผมอยากไปตัดผมทรงเท็กเจอร์นะ อีกที่สมมติถ้า CPU ต้องเป็นแดงหรือฟ้า โอ้โหได้แต่ว่าฟ้า คืออะไร
ของเอฟก็ฟ้าใช่ไหมตัวท็อปเลยใช่ ฟ้า ปะ ผมจะได้ ท็อป ต เล อน ย นี้มีเพื่อน10พี่ ทำไมเขามันแม็กทุกอย่างทำไมเขาถึงขายอะ โอ้ย มันแบบมันไม่มีอะไรแรงกว่านี้อีกแล้วอ่ะ คนที่ขายให้ผมไปละ ในตอนนี้ว่าพี่ อุ้ยอ่านแชทไม่ทันแป๊บนึงผมอยากเอามันมีอะไรที่มันเอาแชททวิตกับ YouTube มารวมกันได้ในอันเดียวไหมเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะ Well, there's not going to be any changes for this map, Right. though, in terms of composition. Gen G going with the stock standard, the Okay. Fade on top of the Rays, and meanwhile, PaperX still sticking with the single controller, but going with double duelist, something and Jing. Of course, Jing kind of leading the charge a lot whenever they do this. Something really there for the trades, the opping, things like that. Yeah, exactly. I mean, it's really exciting ขาย to แดงอะไร watch. จะ I ออก think ใหม่ especially the way that Divide แต่เหมือนถ้าเราใช้แดง something on มันก็ this คู่กับแดง side, ดีกว่า I think ใช้แดง it's คู่กับ really เขียว impactful. สิภาพมันก็ Set 'em up ไม่เต็ม with ที่ those ป่ะ guiding lights is often ก็ really แล้วแต่ตัว instructive. พี่ PaperX ผมว่ามันก็ได้อยู่ has a lot more success taking the A site than most teams do on Lotus because of that combo, because of the ability of Iliad. บิตเรท2,400ตึงๆ AV1 ภาพที่ชัดตาแตก อันเดิมก็ว่าชัดแล้ว อันนี้ชัดกว่าเดิมอีก เป็นไง สุดยอดปะเฮ้ยเสียงผมดังไปบอกได้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าความดังของเสียงมันดังขนาดไหน คอมเปเปอร์เล็กซิ่งไม่เคยเปลี่ยน But now with PaperX just peering into the notes against Gen G, how well can they adapt in game? พอดีใช่ไหม 4060ช่วงนี้ก็แรงแล้วครับไปได้หมดครับผม of ไม่ the ได้ซี kickoff finals, and it could be a preview of นั upcoming บเวลาไหน finals ครับ as well in the พี่ๆ future. น้องๆทุกท่าน Gen 34 G 33 3 31 30 29 28 27 เอาเลย 26 พอด 24 17 Pistol 16 round. 10จะฮะ ฮะ อ๋อไม่ใช่ เทส NASA On Yep. what PaperX likes 16 to do. You're going to see this. These three in 15 particularใช่ไหม play a lot Sim together on Gaming this map on the defender side. The Fade, นี่ the จัดไปสุดเลย Raze, and the Omen. The combos here ผมว่ามันต้องอยู่ really, ที่นี่ really เลย devastating. With the haunt into the paranoia, the blast packs, the smokes are really well placed by Karon. Went back and watched some of the VODs of this map. I'm so impressed with the way Karon plays Omen. Yeah, I mean, he's really grown into one of his own, and it's going to be a read, Akus. but Jing's going to Oi, get the first Akus shot quick on, and quick leading in back. numbers as well. PaperX not going to pick up the tempo, though, with the counter paint shows coming out. Oi. Slows him down, and now just leaving a lurk. They Yeah, will reset to Kalon. explore other parts of the map. No Rotating smoke. over to เข้า Mount, ซ้าย but แบ would บ have ชิว control ๆ of ครั the บ revolving door as well. เฮ้ยด่านนี้น้องจริงตึงนะพี่ Heals off as well from Divine. So yeah, Mind Freak taking quite a bit of ตัว damage ตัดนี่ก็ there. ด่าน Jing เปเปอร์เล็กเหมือนกันนะ able to เมื่ get อ him กี้ยิง up ทะลุไปโดนประตู a little ด้วย bit. ดูดิ Door is open and looks like โอ้ยฮิว PaperX คุ้มอันเนี้ยฮิวคุ้ม is really God. highly considering a full-on C exec. Yeah, but despite the heals, of เจ็บไป course, แล้วขนาด not นั้น all topped up แต่ just ฮิวแต่ yet. ฮิวหมดแล้ว Can he get the nice shots in? Oi. The poison Oi. cloud comes up with Forsaken. Ow. He still What did somehow you- crouches through, continues moving forward, dodges the bullets, and now Texture. I mean, it's a 2v3. ตัวตึงด้วย No real point of waiting for backup. He's got to dwindle the numbers, but he's been checked out through that one way. Meteor now on the backup, and PaperX, they've taken their post plant positions, 3 spread คู่นี้บอก apart. เลยใครลงวิดี เหลือ ขนาด ตัว นี้ ตึง all the สอง way ตัวครับผม What a nice อุ้ย headshot เอาไปก่อน from หนึ่ง Meteor. Kicks เอา it ไป off. สอง And before he catches the trip, he's อุ้ย gonna get the นี่ไง second. นี่ก็ตึงเหมือนกัน Down to a 1v1 and Texture already wrapping around Gen G will โอ้โห recover เป๊ป the โอ้โห round มันเหลือ for a ใครไม่เหลือ 1-0 มัน lead. มันเหลือ2 องค์เนี่ยเด็ก Just going to be kicking themselves a Song little bit Ong. after that one. 2 องค์นี่มันเอาจัดเลยอะ Unaccounted for. สองตัวตึง Push from Meteor, still had a paranoia, still had a flash in hand. They weren't able to confirm any of that information, get an idea of where they're coming from. Divide just straight up โอ้โห loses ตัวแรก that อย่างคลี battle น to Meteor. And certainly Mind Freak trying to do what he can, but เฮ้ยผ Gen ม G ว่า there, well read, even though ไม่ they ฟิก lose ตาย that เพราะ opening กำบายป่ะครับดู up ตัว lane เอง there. นะมัน Jing just gets a drive-by with the frenzy. And even though they're able to heal him up fully, they're able to track the movements of PaperX quite nicely. พรีเมทิโอ Their way over to that C site, and Meteor so clean on this map on that killjoy. He's so devastating post plant. He's so smart with his timings. He's so accurate. Such a difficult player to deal with. And that's exactly who PaperX is going to be meeting up with here in round 2. Taking that ult orb ได้ on ทุก C, ออฟ but ได้ทุก they're ร not อบ gonna push just yet. Of course, set up their own เก็บโจ๊กอะ runway for a little bit of delay. Of เก็บ course, โจ๊ก the lurk นี่ให้มี already โจ๊ก coming นี่มันเลย from PaperX as well. A lot of movement โจ๊ around ก the ไม่พัก map, trying to make sure that they have options moving forward. The alarm bot tripped, gotten rid of, and now took a little bit of damage on the side of Forsaken, but of course with the sheriff's เป็นเลือกไอบ็อกเพราะว่าอาจจะค่อนข้าง they push B. เขาเรียกว่าไงอะ Now setting their sights onto ผู้ the จัดด่าน A นี้ เจนจีน่าจะอ่อนด่านนี้เปล่า ยิงในสโมกป่ะโหดๆ ก็เลยแบบว่าเลือกเป็น Back up in ไอบ็อก a แทน second, see if they can take ไอ้ advantage หน้า of เอ that. ไหม
ใช่ Try to make an entry of it. เพราะว่าถ้าเลือกบายสุดท้ายไปอวกาศจะโดนแบน Yeah, it's really smart of him. He knows that this is likely a death ball coming at him. Yeah, I mean, especially with the eco, especially with PaperX and Texture not going to อุ้ย read นั่ง it พอ either. ดี They recognize the push has นั่งห come ลบนั่ง through. หลบ Karon ย่อ just หลบ going to look to hold close หัวหลุด quarters แล้ว with เจสัน Spectre stuck on tree. But look at this, Gen G already aware of the possibility of a rotate back into B Meteor. He's been blinded, but now he's got his sights เอ้า back สวย there, but ได้ still เล่น one นะ สวยเลยอย่างงี้ได้ปืนเล่น trade for PaperX, pushing heaven, picking up weapons. Texture เฮ้ย Texture recognizes the danger, has to keep them at bay. อุ๊ย Now it's all อุ้ย three members of Gen G pinching onto the site. Karon takes care of one. Texture A วันนี้ double ดูแบบว่า PaperX stuck แปลกๆหรือ on เปล่า heaven. Texture แปลกๆอยู่ just นะ keeping them at bay until his teammates are able to pinch อุ้ย in. อุ้ย Live วันแทรป gets a kill on the drop. Karon hoping for backup from Texture. and เอ้า they both get the lead เครอน at the เชิง same ยัง time, หนาเลยว่ะ recovering เออ the เชิง entire เหนียว eco. จัดอ่ะ Great patience at the end from Gen มีแบบ G. แอปยิงแอปยิง Something that has made แอป them ยิง so ถอยแอปยิง successful ถอย this year is they're ปืนมันวิ่งยิงได้ ชิวจัด not เลย attacking together when there's at least a couple players left. Like the trades are great, the flank timings are ไอ้ really, บล็อกบ้าน really เจ good. น That จี means จริ the งๆเหรอ communication is really, really good. For ผมว่า Gen Gen G, G great มัน paranoia from มันไม่ Mindfreak ค่อย to โหด bust นะ this ไอ้บล็ open อก and a couple great shots to back it up. Left Meteor very uncomfortable there. Karon there working that Spectre very nicely against the Guardian, not giving it really much opportunity to find an easy headshot from that angle. So well played by him, buying time as well. So very nice for Gen G. So they get the expected win, but still a decent amount of damage done here by PaperX. Leaves it on only a couple Guardians, some Ghosts, Ghost and 2 Sheriffs. Yeah, I mean, you Oh, lost aปืน Bulldog Gen and G a มันพิ Guardian, การ right? จัด Bought อันนี้ triple Guardians there to try to really มีน้อง snowball จริงไง things จะ forward. ถนัดไอ้บล็อก Both teams trying to have a bit of a skirmish to control rubber. It's going to be a Oi, late delayอีก for แล้ว Gen G. We've seen a lot of teams adjusting to this. It's going to be a high low from โอ้ Karon as well, off of Oh, all the จริงจัด util masking the sound. And โอ้ย that ยัง is เปลี่ยน Rubble เกมครับ taking จังหวะ over. นี้ No weapons dropped in the side. ไม่ใส่ Gen ลูก G ผู้ just เปลี่ยน had แปลง upgrades coming หนึ่ง through. But อุ้ย Gen G, สอง we've seen him lurk คม through มาก so early ที่สาม once again. แล้วก็สาม From Baby Door. สาม Could it be a อื้อหือ triple? ไอ้หมวก Can he get yet another ace? He seems to do it every โห time. ตัว here แก้ on เกมเลย Lotus. นี่ And now โอ้โห Gen เหลือ G เกินหนุ่ม spread apart, จาก having ไทยแลน to ด์ fight โคตรคีน solo อะ on สาม either ตัว side of the map, while PaperX, they'll be grouping up as 3. They don't want to make the same mistakes. They want to make sure that they're there for trades. ภาพอย่างกระดูเอง เล่นด้วยกันเลย Send them on a bit of a wild chase. คมกว่าใจสั่นกับภาพช่องผมนี่แหละบอกเลย Should get spotted กล้อง by อยู่ Cam. อย่างกวน Looks like, I mean, Gen G, they may not have time to really activate anything here with the remaining timer of the spike. Texture กล้อง able to บัง upgrade ฟิว the ๆ gun. โอ้ Cannot ย win the duel เท against คเจอร์วันนี้ Divido. แปลกๆ And จริง it's กว่า just ฟ้า Meteor who เอ๊ะ doesn't actually have a weapon either, so he'll have to go for ให้อย่า it. เมื่อกี้ก็ He can't ซัดไป get สองหัว trying เล to ย isolate the 1v1s. He gets one. Oh, I thought he might be able to ปกติ get ถ้าเป็นมุม two. เมื่ Of อกี้ course, ไม่ the พลาด spike นะ still taken down. It's going to be the round มุ win มการเดียน for ก็หลายนัด PaperX. อยู่ This is a really Ew. interesting execute here. เจสันนี่ของจริง Not an execute, like เออเนี่ย โหด เจสัน space Clean. take for Gen G. Let's put it that way. They did not do anything quite like this when they played Talon. This is a very เวลา different พีค look สแนป there. พีคไง But อย่าย่อง Talon เว้ย did this ถ้าย่องจะโดน against ก่อน them, right? A lot of that Exactly. delayed ผมสัง retake เกตไว้แล้ว of มาแล้วครับ เวลาสแนป Exactly, ต้อง exactly. ต้องอย่าย่อง So ต้อง this ค่อย was ๆส like แนป something สแน they ป weren't สแนป really สแนปไป doing, เลย and the combos they used here are a little bit คือ different. Karon ดู was มันเป็นเรื่อง really ของ getting ปิง up เว้ย on เวลา top ตัว of เรา Rubble. มันจะโผล่ไว It's อะแบบ usually ฟุบมาอ allowing ย่างเงี้ยแล้วคน Texture มัน to จะแบบ work the backside of แต่ถ้า Rubble ย่องคือหมด while สิทธิ์นะ Karon smokes for him เจอ and พวกจอ Paranoia's เฮิร์ต for him, and then เยอะ the ๆ bait คือ is จบ there to grab a haunt to try to get a reveal for Texture. Very different look. This is much Texture. more like what they แกน usually สแก do น แผน on เดิ these มเลย tapes. อ่ะ สูตรเดิม See a boombot this time to clear that space. Really มัน well แก้ read ไม่ได้จริงๆ by ไอ้ตรงเนี้ย PaperX. แก้ น่าจะ ยาก ยาก Talon เออ never really addressed it. Karon's gonna go to try ว่าแพทหน้า ขนาดไลน์อัพขึ้นมา ต้อง mess with this right ต้อง now. ปรับ They're gonna ว่ะ wait things out. ขนาดไลน์อัพขึ้นมามันยังช้ากว่าที่ Trying ดั to นเลย reposition on a timing there, and something will get the ตรงนี้ peak. เจน I mean, จี Munchkin ดู recognizing แบบ that he didn't really have an สโล exit. สโล Want to get close to one side or ทรง the เหมือน other, รอบ but he ชิง will แช be มป์แล้วพลัง picked งาน off. หมด That อะ forces Gen G to เฮ้ยอันนั้นหนักจัดเลย on site. That's just going to leave something here as a distraction on the side of PaperX. They'll even open the door to make sure that backup does not arrive onto the seaside Meteor. Can he hold on to this alone? Oi, It's going to be oh, aเรา little ไม่รู้ bit ไงไม่รู้ paranoid. He's been surrounded. ดูดิ He's just trying to stay Ui. alive. It's too many สวย members. And now the flood of Gen G that used to be so หรือ perfect ว่าไปเล็ก has มั่น been ใจ broken ว่าไลน์อัพ apart แบบ into just a couple drops. PaperX all alive, spiked แล้ว down. ตาหน้า and น้อง looking จริงน่า forward จะมีอันติ to อยู่ a เนี่ย flawless round here. Yeah, I ยังไม่ mean, ถึง it's มือ just จริ so งเลย difficult to play ตายหมด against ละ the speed and aggression of PaperX and the combos of all that utility flying จริ in ง there. ตบ
บเดมอนวันเลย Time ไหม and ดั time น again, every team in the world that's had to face them has had to deal with it, and you never quite know what to expect because the timings are always a little bit different. They're always a little bit พวกเขาเซฟเว้ย uncharacteristic from what you saw in กูดู their หน้าบีให้ previous replays. Like they're kind of shifting how and when things Cosplay. happen with their utility. Cosplay Like เสียง the จังวะ paranoia might come a little bit later. The guiding light might come a little bit later. Things like that. เจอบ้าน ขอบ นี่ คุณ แหละ โจพีนะครับสำหรับ They're 20 just กล่องขอบ destroyed คุณ his มากนะครับ sight. He's just trying to find some kind of safety. There was none.
Yeah, and I think a lot of something that PaperX has learned as well ไม่ได้ is ตาม that นาน Gen กินกลับมาได้แล้วครับ be prepared for those trades, right? So they don't want to take any chances. If you're going to go into the site, we might as well dump everything we have. Make sure that we are coming out on top because that is really the full times where they เปลี่ยนเปลี่ยนทาทาริกนี่คอร์สเป็นอเล็ก Take a look at some of these replays as they just barrel into the C site. Now, as we see the adjustments coming in on both sides, it's going to be Gen G who's going to be lacking the credits. 2 ราวแรกเหมือนเป๊ปลองอ่านการเล่น Broke ก่อน Gen G ไม่ broke ครับ2ตาแรกก็คือโดนนะ for a half armor buy. And of course, a Marshall for Meteor. แต่เกมเมื่อกี้ถ้าไม่ได้เจสันยิง3 ตัวนี่แย่อยู่นะหนักเลยอาการหนัก Never count out Meteor with the Marshall. เดี๋ยวนกแก้วเช็คซีให้แปะ Deeper paint shells this time. No space taken off of it. Just trying to ผมว่าถ้ามันปรับจากให้ม่านไปเปิดตรงข้างในหน้าอุโมงค์ So they know that they can push a น่าจะ little bit เวิร์ further. ก They could take advantage of this site, which maybe Gen G is expecting them to have backed off a little bit. Now, Forsaken over towards B as well. Really Hello? nice ห็น action. ปะ I mean, PaperX, they recognize that if no one's pushing Rubble after that utility, somewhere else there has to be more info, and they're going to start to combat for that space, and Forsaken is going to have a great time to take over B side as the rest of the main force is starting to pressure A, drawing out a lot of utility from the defending team. During ทำไมตรงนี้ this, เข้า B Forsaken วะ on the minimap, checking out the entry points into B. Will he have a timing? Meteor has his eyes set, but นี่ PaperX ไง just want to pinch in. ทรงนี้ They เข้า B realize with the number อุ้ of ย utility flying into A ยิงเป้าบิน is going to be a safe bet. Now, อ๋อ จริง perhaps way too far ahead of his team. No ใจอยู่ตัวขวาด้วยผมว่านะ for Gen G to pick up. This could be a bit danger. PaperX recognizing that, they'll start to push out. อ๋อ That was เจสัน tough เปลี่ย there น for ตำแหน่ง Jing. Couldn't quite get his aim under control. Maybe seeing a little bit of that rust on him. Gen G gonna realign for this retake. 3 gonna pressure Forsaken here. They've got a crossfire set up. Yeah, it looks like Gen G, they just want to make sure that they're able to pick up a couple more โอ้ weapons. โห Really ไม้ good. สวย Look จัด at that, a อุ้ยรีเทสสวยจัดอ่ะ high-low crouch as well, but now it's back to a double from the อุ้ย side of ปืน PaperX. They're not letting this นี่ go ไง yet. ไม้ Mike ฟรี will ไง spray down the remaining members. And เจอ Texture โซโคเข้าไป all ดิ alone with a sheriff. ผู้ช็อตเมื่อกี้ Can't เจน make จี the match ทำโคตร happen สวย this อ่ะ time. PaperX will be taking over the lead 3-2. โซคู I mean, Mindfreak looking really sharp here today on this Omen. Not only with his utility, but his shooting. Crisp as heck. 7 kills so far for แกง him. ดูเอลิทลงหม่งรัวๆ Showstopper เลย for Jing. A little bit whiffy, but you know, Jing just taking a little bit to get into it. We've already seen that after a couple maps. He felt pretty comfortable in the first go around against T1. So พี่น้องบอกวันนี้บอกได้แล้วว่าผมเอมเหมือนจริง 50 คิวเลยอะ quintessential off the rip fast hits from PaperX. The double satchel, yeah, exactly. The double satchel into the showstopper. Definitely something to be considered for Gen G for sure. Yeah, PaperX, they've already taken him out. They're not masking any sound here. It looks like they're going to be ได้ยิ ready นเสียง for เย a อะจัด boom scent as well, trying to make sure อุ้ย that เดี๋ยวโทษ Meteor cannot combat this. He doesn't have much to work with. All his Utah already อุ้ย taken บาย down. It's Kieran โอ้โห here ฮา for รอน backup. Munchkin as well, opening the door. โอ้โห They actually get fired back. หนัก The มาก หาย Mindfreak is just continuing the หนัก spree. มาก As he takes one down, and that opens up a timing here for PaperX to enter the site. Ui. Meteor, can he hold on to it? No, the เกือบโดน flash ตัว is สอ too ง good. The paint shells will keep him tied up, and the showstopper will make sure no one else Rosa. G can approach as Ui. Kieran Ui, eventually gets Trường. taken down from the lurk of Forsaken as well. ทำไมวันนี้ดูเป้าเจนจีดูแบบว่า Still Kieran couldn't quite get him ไม่ค่อย in ดี time. So ตรง tricky ไม่ to ค่อย deal ดี with. Showstopper comes out and Forsaken's already lurking on your back line. Ooh, the Ui, dink through the ding. wall there by Texture. หายไปครึ่ง Doing some damage, เห็นปะ but เขา there's just so much เห็น to นะ get through, and you don't have much space to work โอ้โห with. Lakia will still be able มุ to ม fire ลา back เกียน against ดี Jing, but a lot of that timer's already run down. The ลาเกียน spike เมนติ taking away. They're still gonna go for it. จะได้ Prowler ใช้ on หรือเปล่า pressure for Texture to run in, seemingly wanting to take advantage of that low health on the dink. And it's โอ้ going โห to Jing รอ just onto the tripwire, and at this point, Lakia, he doesn't have a way out either, just trying to fight for his life, making sure that they do not chase, and it's just the lone Vandal มันไม่ saver ใช่อันสี่หรอ on the hunt. He knows that he just has to try to go for a run and gun, but will not Texture go for it เกร็งๆไหม either. Stabilizes at a 4-2. น่าจะเก่งทั้งทีมตอนนี้ โรซา It's really interesting because normally you expect อุ้ยอัน PaperX นี้ to kind of สวย just แล้วเนาะแต่เอ็ม come at you off the rip, you know, when Ui. you've got a showstopper and things Flew. like that, but they're slower with it. They're not quiet about it because the footsteps were being สั่ง given โคตรโห away. ดอ่ะ It's almost like โหดมาก PaperX is trying to bait out Gen G a little bit to see what their reactions are going to be here early, to see what they can get away with. And when that double door opens, Mindfreak is so crisp right now. He's just ready for it. Gets one, does a ton of damage to another, and then Jing able to perfectly
place. His paint shells use that showstopper to push them towards Forsaken. Forsaken a little bit lucky to get away with his kill on Charon, but still the ideas for Paper X are really, really good right now. Yeah, just a lot of adjustment, having learned from their previous matchups, understanding that Gen G will always have a plan to provide backup. If not, the site's going to be left empty, right? They had things like the lockdown. So Paper X not wanting to take any chances of dumping things into the void and then getting flooded upon. Really understanding the habits of Gen G, and I think this is one of those maps where Gen G is starting to get tested all the way to their limits. How much deeper does your kind of baseline fundamental playbook go, right? It's not about the set plays anymore, it's about how you're adjusting to the tempo of the opponents. We'll have to see how much their homework has been done as we take a look at round 7. The Econ once again quite broken on the side of Gen G, just the lone Vandal carried over, and Meteor will be relying on a trusty old Marshall once again. Up on the other side for something. ไม่มีพื้นที่ให้ทุบ Wins are ให้ so ทุบเหรอ huge for Paper X because they keep โด those น ults in a weird cycle. They're not โดน able จำกัด to พื้นที่ really การ get ทุบ those down and start cycling them back again. So you're just, essentially eating through ult orbs that you would love to have. โหจ่ายบาย ที่มัน จ่าย มัน อย่าง แก้ไม่ได้ออกมาก็ The lockdown as well in play in that previous round. จ่าย แก้ 3 อยู่ดิ คิวเพื่อซื้อตรงนี้เลยเหรอป๊า Availability to use them. That แก้ไม่ได้ works แต่ so nicely in Paper X's favor. And by the way, this is a map where both teams are really good on their defender side usually. Gen G has been really stalwart in their defense on เหมือนบังคับให้ไปที่อื่นเลยนะผมเซตอัพตรง expecting นี้ that this is better for Paper X. Feels like they have a good read. นั่นแหละคอนโทรลเสร็จปุ๊บโอเมนเจตเอคนเดียวแล้วก็ที่เหลือไปแพ้อีกไซด์ ไม่เทวรอดปะเนี่ยเฮ้ยได้ไป1ด้วย เฮ้ย โอ้เท็กเจอร์ ใช่ละตัวนี้ เซ็งเลยหน้าแบบเสียดายเลยอ่ะเมื่อกี้ในกล้องอ่ะ น่าจะไม่ได้วอร์มว่ะจริง ขนาดบรรจงยิงกันนะเมื่อกี้ Let the round I need slip warm away. tour. Charon, the rookie, last one alive, and Forsaken continuing the Don't. jiggle for another round win. It's just incredible the timing and the coordination you can already find here. ซ้ำ You're just gonna dive in with the short. ช็อตตี้ But then you have Jing up on the box to cover you. ไอ้ปืนนี้ This executes so good. The late paranoia right. นี่แหละถ้า on สอง top คนนี้มันเอ็น of ที่ Munchkin ไซด์พร้อม there. กันอ่ะ Even if he had maybe gotten คนน่ากลัวเลย Jing or something like that, ไม่อยาก you can กัน imagine, ไซส์เลยเล่นรีเทคได้ โอ้ ไหม โห อะ Love what อยู่ Jing ใกล้ก็โดนช็อตตี้ด้วย ระดับทีมชาติแบบแพนนี่เลยนะ โอ้โหอีกแล้ว Gen G enough. And they're able to do what you were talking about earlier, Will, that they're just dumping utility when they know they can get ใน value คอมโบ out of it. นี้ And that's been really Uy, Dan. powerful. Big hit. โอ้โห Trade, Meteor and The Charon. pitch as well. Uy. Knifey trying to stabilize, but eventually goes นี่มันใน down, คอมโบ and ที่ Paper actually choose to stay and fight. ไม่ยอมให้เล่นละ อุ้ยเซตอัพเมื่อกี้นี้ Spot him. It does ถ้ามาเล่น eventually. ใกล้นี่แบบเริ่มยึดซีนที่ตายแบบ100%เลยนะจับขาแบบทั้งแผงอะพี่ Sticking with the operator for the time being. ยอดฮิตเลยกำลังฮิตเลย Trying to open up the right ชอบ side ดั of นมาเอา the ซี map. กันก่อน Targeting B site and rubble. Something's going to make ไป a บุก lot มันเอา of ซีง่ายกว่า noise เอ waiting for Forsaken to gain เอ some ฝ่ายการ control in แม่ง the แบบ middle of the map. And ก Gen ด G, ซะ they don't want to fall for this. They're trying to make sure they group up all the ได้ way เนี่ย defenders 2-3 spawn and make sure they Something don't เข้ามาแล้ว let What Forsaken did- know of their whereabouts. Spike plant heard by Meteor. วางแห้งเหรอวางแห้ง Trying to เอา drop เงิน and it looks like it's just going to a pinch even with the nightfall to make sure. โอ้โหโดนอยู่ดี Does get tagged right at the end. Has no audio. A little bit of that จริง decay ๆ as well. ชิบหายแล้ว Unless the Blade Storm. ระยะอย่างใกล้ โอ้โห โอ้โห เอาสุดจัด G, they really เราจะ wanna กู make ไป sure ก็ได้ they don't get pinched from the flank as well. They are prepared Ooh. for everything. And Wee. Lakia with a snap on. Ooh, Finds wee. something with a flick to answer back. And now the lockdown goes through. Still notไปดิ enough ไปดี time กว่า though. The defuse already started. So some heroics from something, but a ไปไม่ desperate ทันละ win for Gen โคตรเอาชัวร์พี่ And I mean, consolation prize, I suppose, for Paper X is you got him to use 2 big ults in a เลือกที่จะจ่าย 2v3. That's like a huge win in my book for Paper X. Yeah, you lose the round to that early aggression, essentially. A great idea, great change of tempo for Gen G to just kind of push out. And it looked like Paper X might have been somewhat ready for it, at least on the C side, but the B side caught him enough off guard. It was able to be a punch through อุ้ย for คู่สวย Gen จัด G. คารอน Get a much needed round win, especially with rifles in hand, to bank up a little bit of extra economy because it is deep pockets for Paper X right now. They've got some ults again. Showstopper once again for Jing going to be available. You do have the Viper's Pit for Munchkin. See how he wants to use it, but I น่าจะได้ be ยิ a น little bit patient for it. You want to make sure that you aren't going to be cleaned out early. Maybe if they get a spot on you and the Showstopper in the right place. Yeah, generally, Gen G, one of those teams that does like to wait for a little bit of a surefire way to set Ui. that ultimate, even if it's on a timer near the end of the round, something like that.
So we'll have to wait and keep our eyes on น่ากลัวจัด Munchkin. But ซัม like ติ you งช็อต mentioned, นี้ Gen G's ult economy a little bit mixed up, whereas ยิง PaperX ได้ A got ได้ their แหละในที่ options สุด even with the operator. Now Texture waiting on the C side for Gen G with his own operator that allows his teammates to be ready with a trap play near baby door. Paranoia already spent though, so Charon just ลา gonna เกีย have อยู่ to มุม wait นั้น for ได้ the ด้วยเหรอวะ crossfire. The tripwire sent, no reaction for มันมึง Sega มันมึง trying to เพิ่ม bait this out. He เพิ่ม knows แง่ง that นี้ this มา door is open for a reason, and now they execute on through the โอ้ revolving โห door. จริง Jing sends it, Hiếu. uses the showstopper as an extra boost to นิ่งอยู่ move forward, dodge all the เฮ้ย bullets, นิ่งอยู่ and the site has just been ฟิกทันหรือ broken เปล่า open. So we do see a bit of โอ้ a ไม่ trade ไม่ได้เลย ไม่เห็นเลยมุม ล็อกจนตายใจอ่ะ ยังไงก็ไม่เช็ค Can you get through him? He has no Oh, idea. the barrel. ดุ้ง No idea. Lakia still hidden right by it. They sniffed something, but not how close enough it was. Now the retake. Gen G, 3 members ready for the flood. Lakia just trying to draw a lot of Picture, aggro Obliter. towards that baby door side. Draw them out into the open. Mind Freak going for a bit of a Hail Mary with the from the กูแล้ว shadows. ไมค์ฟิก Meteor ไปอยู่ was ข้างหลัง the shot first, but now the pinch. Gen G, they hear his shots. And it's going to be a Ui. peek out protection, Ui. but he gets taken down. Mind Freak still going for it. Half already done by Munchkin. The defuse, they just want to try to stick it. But เฮ้ย the จะไว spam's ส coming แปม through. โดนทุ It's กดอก taken เลยปะ down. เนี่ย You have to stick it now, and he's pinpoint on for the โอ้ headshot. โห Defy will clean it up. A 2v2 victory. ไม่ ตาย ฟิกสแปมนี่หว่า Beautiful read. กำลัง ไป คิด ฟรี มันทิ้งเพื่อนเลย So good for PaperX on มี this แผน map. นี่หว่า Using his ult at the perfect time, putting himself right at drop. An interesting รอบนี้ไม่โรซ่า Might หิวมาก expect as Gen G that he goes a little bit deeper with it. Have to invest the Viper's pit. Try to make this retake a little bit safer. But the crossfire good. Texture just not quite able to find that shot with the picked up operator off of มี something. ภาพไปเนี่ย Now something is going to grab that judge. Finally probably going to invest the Blade Storm as well. Got that 3-man execute towards Rubble for Gen G, but nobody from PaperX is even going to be in that destination. Oh man, I love this from PaperX. Hey, Anytime Lord. Gen G is weak on their buys, it's going to be Ui. Meteors. Oh. Ui. But you can't count this guy out with single shots. ไม่รอด It was Whoa. not My It's lord. going to be the Rays and Sky down. Something also taking a big hit. ไม่รอด That will จริง slow ไม่รอด down จริงหรอ PaperX. So Meteor นี่ something เกือบตายเนี่ย waiting in the สอง site ตัวครึ่ง เกือบเอาไปสามอะ to challenge them early, allows his teammates to come for backup. And now B and C site have been flooded. They will be found through the neural theft. And now they're going to change ideas. Saw too much pressure. Try to make it work onto B. Forsaken looking for the pick off the ping, but not quite able to find himself. เลเกอร์ that หนุ่ม kill. ครับ เจสันไปต่อ Going to อ้อ be ม able อ้อ to ม come อ้อม down. ไปปิดเกม Switch to the Ui. base. Ui. With the Yeah, lock. classic. Oh, takes him down. Flash. เจสันคือการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ Forsaken's lurk. Are they ready for this? They have no idea. โอ้ Forsaken ได้ will ตัวเดียว just take the 1 kill. He's happy to buy time to try to bring home this round Ui. victory. Tries to flipแล้ว up, Lakia but that's a อยู่ tough one. Lakia will be able to find that kill. Mind Freak dodges, and he won't be able to connect คม to the ปุ๋ย second มา one. กินดีนะคม Munchkin picking another with the sheriff. And ถ้า it's มา going กิน to ยิง be ไม่โดน the นี่มีลุ้นอยู่เนี่ย Thrifties of Gen G that return. Yeah, the classic Gen G Thrifty. So good at this. ทีม and ไทย Meteor ไทยแท้ just a little bit further ahead than maybe PaperX was Pay expecting. They forward. got the ping off the flash, and I could see some level of potential preparedness there for PaperX that maybe somebody would be at that mound, but Meteor was just too เจ fast อ and จาก too ซีรอง good. เนี่ย And Forsaken tries to double pump a bit after he got that one lurk kill, but Lakia reads it perfectly that he's still going to be trying to pressure that angle. So nasty from Meteor there. I mean, you can see they're firing at him. They're pre-firing, trying to get to him. โซเลลี่ Meteor's คม just too quick, too good. He's been in that position so many times before. เมเทโอบ้าจัด Insane, man. I mean, with those, like you said, the one-tap weapons, there's few that are better. Well, now Texture, he'll have to get an operator bot from his teammates. They were trying to look for one, but little did they know PaperX didn't invest in another in that previous round. And there won't be another this time either as we go into the last couple of rounds of the first half. PaperX still leading 6-4. Something Something. dashes ahead of Rubble, takes all อุ้ยเดินผ่าน the ทุกอย่างมาว่ะ space, and he's ready for it as well. Sees the tag, sees Lakia getting hit right through the toxic ทำไมดู screen. เขา No ดู idea ทำง่าย what จัง hit วะ him. เอฟป๊าช็อตเมื่อกี้ And now 2 ได้ members ช็อต of เมื่อ Gen กี้ G still on the A ถ้าเป็น side. ทำจริงอ่ะ But a lot of It's pressure just- tries to take the shot. ถ้าเป็น but กู he's อะยาก too late. Only it's the Trailblazer. And another swing out, but Texture good for another. Oh, that's โอ้โห going to นึ be กว่ามันจะอัน a ติ blast เมื่อกี้ back. Completely draws the crosshair away. And PaperX seems to have good control of this A Mày site chặt. once again. The reaction protocols from PaperX are so good. Right on the back of that Trailblazer to try to set something up. Yeah, he dies, but immediately Jing satchels past the operator, knowing that he's stuck in place without using satchels of his own to get out. There's no quick out for แล้ว Texture เจสัน there, and Jing and Forsaken take perfect advantage ไป of it. ทัวร์หลอนเจ Yeah, สั I น mean, จันเลย it's just
Absolutely an honest moment. หลอนไม่ไหว Was it a bird? Was it a plane? No, it was Jing. ไอหมวกมันอยู่ By ทุก the ที่ time he figured that one โดนจน out, หลอนล่ะ Texture was down and out. เลิกเก่งที่ผ่าน โดนทุกราว The 7th round win for PRX. Finally bringing some good old meta balance to the attacking เขาอยู่ข้างหลังของ ได้ก คุ ลิ่ ณ น โอ้แล้วดูดิแห่วะ Time. I mean, We haven't seen this in no, I quite know. so often. I know. Lotus has been a super defender side in map. โอ้โห It's going to be ไม่ทันได้วาง for PRX. They will claim a 7th round. At least a positive half, no matter what happens in the last one. Let's see if Genji can make it 7-5. Money should be. ถ้าผมเป็นวีทีโอนะผมควักมีดไปแล้วไปซีเดียว Exactly sure for Genji. We need to Mostly, see I another think look. so. Yeah, I think they have just enough to get through with the buys. I mean, It's so nasty. โอ้ from มากระ Jing. ซิบ What do you ข้าง think หู is เลย this? ทั้ง yeah, จริง then he still gets Karen as well. Karen trying to figure outจัด where heไม่รู้ทำไง needs ดี to provide backup, but it's just too เท็ก fast. เจอร์ว่าจะฟิกไปหา Well, จริง he does adapt a little bit. Okay. All right, so we're gonna go for a Sheriff, a Bucky, and a Spectre on the Texture side of Gen สี่ G, คิวเนี่ย all นะ to make sure that Texture can get ไม่ an มาเลย operator. Texture วันนี้ Just so we're clear, he hasn't fired too many shots with that weapon No. in this กระซิบ first ข้าง half. หูจกปูนไหมจ๊ะ It is quite the mix of bag here. for เก่งว่า Genji. เจอเลสโนหนึ่ง Let's see if they can shut this down. And look at PRX kind of ping-ponging here, and it's so fast. They're already on B. Let's They're go. already taking space, already trying to see if Let's they can go. clear this open. ไอตัวนี้ไม่โคตรปัญหา Read on the top buy, right? The four subs ไหล saying แบบ that เละ the เทะ weapon's เลยอะ probably all over the มัน place, เข้า just บี like เหมือน the เป็นฝ่ายกันไหน operator. เจสันนะ Nor เดิน can บีแบบโอ้โห เดินยับอะ Ultimates on the side of Gen G. Nightfall gets used. อู้แล้วจัน Dash out, อุ้ย but โอ้โห something gets ahead of it. Doesn't need audio when he's up in the air, and it's going to be the showstopper trying ดู to ดิ keep ไม่เอาแล้ว Texture ทิกเจอร์ at bay, but Jing jumping forward gets a lot more kills, and now just Meteor left alive. Picks up the operator. He's always been good for one, but can't even good for three. Not เกือบ even a single เสี่ยว kill, as it will be an 8-4 half for PaperX. I mean, this is starting to look like 2023 PaperX ดือด for จัด sure. I mean, Ui, yeah, thích there were chưa, some mà really tông good phẹt. ideas here early on where ทำไมเจ PaperX สันมันเดินดูเหมือนง่ายจัง baiting เลิก utility, trying to figure out อ่าน exactly เก how มเดิน Genji นะ was going to play things. You weren't seeing some of that ดูตำแหน่งอะ same มัน control เห็นตำแหน่ either ง from Genji towards Rubble that they were doing time and time again เดินชิล against จัด Talon. You know, a lot of times Genji, you would see the Fade, the Omen, and the Raze all taking that Rubble control หรือว่า early นี้ and เป็น then วันขอ using ง that to เปเปอ kind ร์ of เล็กเหรอ back box Talon in. However, PaperX Paper Lex was มา like waiting น่า it จะ out. กลัวแบบว่าออร่าที่มาจากน้องจริงอะ Something forward a little bit.เป็นไปได้ Okay, they don't like what they see. หน้า They're คิต gonna ตี้ pull บอ back. ดี้มาเวล And อะไรเงี้ย they're แบบ really เฮ้ยออร่าน่ากลัว on that C site early and often. And that kind of set Body Marvel. things off kilter โหดสัตว์ for เป็น Genji. ฮักหน้าคิตตี้อย่างเงี้ยเหรอพี่ เออใช่ แบบว่าหน้ายังเป็นน้องจริงอยู่แต่ร่างเป็นฮักเขียวๆอะไอ้ซับปั๊บกูล่ะ A plant goes down. เฮ้ยอันนี้มันคู่ชิง kick off เปล่าวะพี่เอ๋ยใช่ปะ Like Talon? Sure. ใช่ ผมไม่ได้เกลียด ใช่ใช่ใช่ It's because it's จริงๆมาแก้แค้นให้เพื่อนเหรอ stagger so many จริง things มาเอา at คื you น so quickly. It's so tough to deal with. And the tempo changes as well from round to round. It's not จริงเดินแบบ just แขน the ยาว old เลย W gaming all the way โดนกู through, right? Sometimes you're baiting out the ultimate, sometimes you're trying to get ahead of it. ถ้าจริงเล่นงี้มอนนี่นั่งเหงาเลยนะ Definitely starting to creep into Gen G's Mon head a lo sao little luôn. bit. Now Gen G will have to clear their minds as they now take the initiative. มอนจะทำไงต่อตอนนี้ Talk to screen. ทำใจพี่ดูแล้ว ฮะ The default ทำใจอย่างเดียวตอนเนี้ย ทำใจอย่างเดียวเลยเหรอ ทำใจ พี่เลยอะต้องถามพี่บูนะ Just a งั้นน่ะ half armor for Caron. Looking to stack towards B. อ๋อ Meet each other once again. ใส่มอนยับ This is looking just like our previous pistol round. It's just different teams on จาก different มอนเย็ด sides. เจนมอน But ยั it's บ like almost the exact Mon- same Mon setup. Yap. So you're going to rely on Forsaken for PaperX ของมอน to คือเศร้าเลย lock down the A site, get the info for a retake potentially. But it กั looks น like นะ it's going to be แต่ another บีบุ brawl right at the front of ขออนุญาตดันบีแล้วกัน And they'll run into each other right away. The guiding light, it is going to be Oh. antied, and there's a paranoia, counter paranoia as well. Do they recognize where it came from? No, they're going to spot Mind Freak a little too โอ้โห late. มันเยอะจริง Crosshair shaken up by the ลมมันแรง robot อะ as ดิ well. Double kill for โอ้โห Jin. มีเนตลงแรง From the door from something as well. The backup is there for PaperX. Now a 3v2. ระเบิดของ Of course, the battle น้อง still จริง 2v2 ปาไปก่อนตายเหรอ awaits the approach ปาไป on the A side. ชิงออกหน้าบี Pretty มา good read now ไม่ให้ถอยอะ for Gen G moving towards ระเบิด C. ลูกสองเมื่อกี้ของใครของน้องจริงไหมใช่ไหมน่าใช่นะ ไม่รู้ไง น้องจริงฆ่าไปสอง PaperX not letting go of those W keys and just going to keep right at their heels, right behind them. Now Laki is watching it. Is he going to be able to get it? เอ้า No, สไป spike ต down ก too. Not quick enough, and Munchkin, he's ตบเลย afraid อ of ย่างงี้ the flanks now, recognizing that they're pushing him from Ui, behind. khâu. You gotta be afraid of where's Forsaken coming from, because surely it's going to be a pinch and a Yeah, wide LD. swing. Something's been loving those 2-0 here at แล้วนะ VCT Pacific. สอง แม สิบ ป ส่งไม่มีเลย in ว่ะ the second half. อะไรวะเนี่ย I mean, many try แปลกว่ะ to พี่ roll with PaperX. อะไร You แปลก succeed. And I like Gen it. G ไง See if you can get a confidence win เอ here. อ See if you can get a boost. But it มันสั่นกลัวหรือเปล่า วะ ever ดู really แบบ able to be dealt with that boom bot. ยิง Not ไม่ quite โดนเลย cleared. วันเนี้ย
causes some serious problems as well. So again, ไม่โดนแบบไม่โดนจริงอ่ะ ดูมีเมเทโอคนเดียวที่ดูได้ปกติ timings from PaperX. Playing off of Picture ไม่เอาทรงเลย utility. This is something they do so well, time and time again. That a lot of ยาก teams เลยนี่ don't อย่างเงี้ย really understand or anticipate until they played against it, especially เจอ with ส Jing in แตน there. ดาร์ด Jing เป็นเล็ก is full on confidence. He does not care at all what you're doing. He is going to take the fight to you when he feels like it's time. Yeah, I mean, Jing is quite frankly overheat incarnate, but PaperX work really well with it as จริ an งดูจิต active ใจปืน drone, นี้นะ and it also gets a lot of kills at the same time, so it's a bit unfair sometimes. But we'll see Genji. It's not going to be this ได้ round หน้า as they are A just sitting on a singular sheriff, but เฮ้ย they แต่จะ stabilize มา and ถ้า get มา up นี่ on น้อง the จริง ground. อร่อยเลย ตุย นะ Too many ตุย left. แน่นอน PaperX ไม่ เรี น่า ยบร้อย rounds away ย่อง with พี it. กด้วย น้อยหนึ่ง Jing, อุ้ย he misses the เอ้า fight. แย่ He's ละ second. He's in a bit of แปลก pain now. He's gotta run away, but เฮ้ย something มีเพื่อน is ซ่อม there. อย่างน้อยหนึ่ง Genji, อย่างน้อยเอาแล้วโดนระเบิดตาย Jing โอ้ out. โห โอ้ อะไรวะเนี่ย เนี่ย For another off of the reload, but now back up arrived from Divide. Genji, all their eyes set ผมเป็นซัมติงผมขำ draw เลย aggro. It's going to be มาด้วยกันที่ไม่ได้กลับ just checking. There's the jump peak, but it's going to be ผม วิ่ง Divide ระไว้ who swings out first. And now just trying to spray down the close members. The classic comes into โอ้โห play as well. นี่ Divide doesn't texture need a PaperX buff. He'll just get the ขา kills ล่อง himself ไม้เลยเมื่อกี้ alongside Mind Freak. Yeah, there's just nobody else in the world that does these setups. I mean, PaperX just does bizarre น่าจะ stuff, ไม่ตื่น putting the Outlaw up on ทำ top เอา of ไป the rock there, and then you've got something just holding the angle out in the open, and Jing sticks around just a little bit longer, and that's intentional. That's to buy some เห็น extra ปากเลย time there. Make to force kind of the hand of Gen G. Mem, Okay, mem, maybe mem. we can isolate him, maybe he overstays pạc. welcome. Like you were just เน้น saying, ปาก ตายเอาซะหน่อยลากกระต่าย kind of ดอกจริงเป็น goes for ว่าว those ส่ง extra นะ big plays when he doesn't need to, but it's all just bait for something. Even though he whiffs the shots, there's an extra layer there for PaperX. I mean, of course, also the fact that they're double duelists, right? Both of them รุ่น having ซั that มรุ่น ability ซัมติงเล่นง่ายขึ้นไหม to extend that fight ง่ายขึ้น until เยอะ Divide or Mind Freak, other เออ members of ซัมติงดูผ่อนคลายขึ้นเยอะ PaperX แหละ ใช่ปะ and Genji ใช่ ซัมติงรู้สึกมันมีจังหวะได้เล่นได้เทรดได้ยิงแบบ It's not a headshot เหมือน one เคมี tap. ตรงกัน You อะ gotta question whether you want to continue the fight or not. As PaperX, they love เจ๊ to กดดัน drag จัด it ดูหน้า out. ดิ เครียดจัด That mud fight. เครียดเลย น่าจะเครียดฟอร์มตัวเองอะ Pressure planted in rubble for this round. Genji, they've taken กำลั over งคิด that อยู่ใน space, หัว but at the cost of quite some big เหี้ย util, like the บอลอยู่ไหนวะ paranoia already being spent by Charon. Now planting the lurk เหี้ย into เห็น B แล้ว as well. เห็น Classic แล้วจริงแล้วแบบหวั่น Genji กลัว coming out. Classic default with this composition. Spread out the lurks across the map. See if you get a reaction. Now at 50 seconds, they still haven't cleared the Cypher setup though on C. That's going to be their next obstacle. Yeah, that's going to be the kind of go signal for PaperX to start pushing the rest of the map. I like what PaperX did here. Really tried to hide. วิจาเออ้าวโลแล้ว Oh, Oh. trying to creep more, but it's just not enough. And something สงสาร clears that. And Genji, เมา they หมา wanted ไป to หนึ่งที rotate back. They wanted to plant something in C, but now they'll have to just start to walk in มาแล้ว and แล้ว clear เกิน all these traps. They have no idea where Forsaken might be. They're creeping forward. เรียบร้อย They thankfully ไปแล้วแล้วเกิน clear out the Cypher, and now taking over มาแล้วแล้วก็ไปแล้วเหรอพี่ ไปแล้ว by PaperX, revolving Ui. door and Ui, something something now from from- defender spawn as well. Trying to clear the angles. นั่นแน่ He draws the sight of one, and that's going to be the cue เจ็ด for ตัว the นี้มัน rest เชิ of ง the หนา team to start pinching it forward. Divide trying ยั to งโด draw น aggro เข้าไป until อีก he หนึ่ง goes นะ down. Now a 2v2. Genji, can they win the duels? It's going to be Munchkin who wins Ooh. one. Now a 2v1. Mind Freak, he gets one. เฮ้ย เฮ้ยโอ้ Second โห to เสือก straight out เสือกนะเสือกนะ landing. And Munchkin ตัดเป็นเยอะอยู่ finally นะ gets one more on the Wow. board for Genji. He almost had that. Almost. He almost Nuts. had that. I think you got to ding through และ the เจน wall จี there. ไม่มีปืนเลยครับ Bonkers stuff today from Mind Freak. I mean, he is playing some of the best Valorant we have seen. This Omen stuff. This is a huge win right there. If Forsaken gets one before he's traded, now, if you want to fault PaperX at all there, I'd say OBS that นี่มันมีปุ่ม Forsaken run gets a ad little ด้ว bit ย ahead of things, but Forsaken just trying to see if he can catch him off guard. ถ้า a แบบว่า little ช็อต bit, สำคัญเรารันแอดใช่ไหมเอา Fortunately ไหม for Gen G, they know they're แคทจะ wise บอก to ว่า the กูย้าย trade ช่องดูแล้ว of เจอกัน PaperX. They know that you never know when one player is going to be pushing ahead of the rest, trying to see if they can find that extra value, extra out ahead. Be grabbing that orb early again, but a three-man stack here. Got Jing, Divide, and Mind Freak ready to rumble. Ball available for Lockett. He's set up ล้อเล่นล้อเล่นใครจะไป really ท ready for the close hold though. So audio may not matter as much. The DK is going to be something they're looking forward to, trying to hold them, bottleneck them in tree, and so far PaperX succeeds just a bit. Divide trying to bounce back and forth. He Ui. gets it. Ui, First ui, attempt mà with rồi. a nice flick เอ้ยมา back. วะ เฮ้ยมาแล้ว หรือเปล่า มาแล้ว Sight on
his own alongside his น้อง trusty ตื่นแล้ววะ หรือเปล่าจังหวะ and นี้ that should be a quick round เกม for เขาเพิ่งเริ่ม Gen G Texture as บอก they look forward to a โอ้ย safe เริ่มช้าไป เริ่ม เปล่า เริ่มจะช้าเลย Two members up to live. PRX เริ่มช้า Bulldog ไป Vandal in ติด hand. 2 ราวจะจบแล้วถ้าแพ้ Be safe ยังไง now. ดี Although Forsaken has taken a position, he's going to try to find cheeky exit frag potentially. ไม่แต่ด่านนี้ด่านบุกนะเว้ย On a bit of a look about, just seeing if anybody's going to come through there quick, see if he can get a freebie. Not going to be given over there. Great execute from Gen G on the ด้วย back การ end เงิน of ไปเป็นเลย Nightfall. ก็ I mean, I like what ไม่ได้ Divine ดี did นะ there, where he kind of sidestepped the boombot and was going to hold the angle, but Texture just so fast. Then the transfer over on a Mind Freak as well, ไหล absolutely ได้อยู่ nuts. ตรงนั้นนะ He's ready for the third, and that's round over. So, I mean, seen it time and time again this year that Texture can pick up these big multi-kills for you and just completely turn things around, get Gen G back on track to potentially make this a competitive map. And that's something that really carried Gen G forward and impressed a lot of people around the world was that they could take turns having those moments. And very truthfully, we haven't seen too many yet here on the first map of this best of 3. But Texture will put one into the highlight reel to make sure that Gen G is not out just yet. PRX not close to map point, only 10 rounds. They can't sit on their laurels yet. And there we go. The replays are coming back for Texture. Trying to loosen himself up. Yeah, he's getting the feel of it now for sure, and that'll help. And he's like, oh, yeah, where's that? Oh, there's the tone. Here we go. This is how we start that song. He's back in tune. I just love Texture, man. He's so funny on camera. He's just always singing or reacting. And He's a jokester. He is. It's great to see. So now you got to kind of rethink what you're doing here because that extra space you're giving up at Rubble hasn't really worked out. It's intentional for sure from PRX, holding back, trying to see if you can, again, get these contact reactions. But the Nightfall in particular, really challenging, even with the paranoia and all those flashes and stuff that PRX throws out, isn't enough to really stop the momentum of Gen G when they're doing that execute. So now you got to rethink. I think we're going to see some more Rubble control. I think that's something that obviously worked out in their eco round win. อีโกลาว Extra advantage of having an outlaw and a Vandal for PRX when it was just the weaker buy for Gen G. So certainly you got to be thinking about ปืน that. เม You ทีโอ also นี่ gotta มัน be thinking ทำชั่ว about มาก these พี่ all-orbs. One away from the showstopper. Yep. Blade storm and the other thing not as important, but that's something you got to ถูก consider ลาวด้วยดิ as Gen G. That, the mound hit. I think this will be showstopper given order to Jing. Yeah, get that quick and easy orb, and of course this allows you to set up Forsaken in a bit of a trap on A with the Cypher setups. Now really just trying to make sure that they cannot take over backside too easily, trying to look for the picks rather จังหวะจริงๆเมื่อกี้ถ้า upon the entry. Now ฝั่ง PRX รับ try to มา follow them มาสู้ towards นี่ the ก็โดน side. เหมือนกัน It's นะ all going as planned, but whether they can arrive in time is the big question. โดนทะลุม่าน Goes in. โคตรดี Does he send เจ in สัน the showstopper? It's อย่า not นะ checking drop just ทิ้งไว้ yet. เก่งไว้ ไว้กันหายใจ ทิ้งไว้ At นิด all, นึง his ใจไว้ teammates are going to start to funnel in. One gets seen, it's a burst, but only one as Forsaken wonders where the double peak will ลูก be. นั้นมันยิงทันได้ไงวะพี่ เออกำลังคิดอยู่มันยิงลูกเล็กกันสวนไวจังวะ มันรีแอคได้ยังไงวะมันเด็กมัน But I'm not sure if he was spotted by the Trailblazer, not at all. He's Ui, hiding alloy. behind the tongue screen. He counts for one. That's one down. Tries to hide back into it. Jake goes way far. The showstopper not finding its target. Texture's still Ui. alive. He stabilizes for another kill. The Mind Ui, Freak is short. He bot. won't find its target. เกินไป Just เกินไป the ถ้า next ช็อตตี one โดนอีกนะ at bay ถ้าได้ again. ตัวเกินไป The post plants. They've got the angles. Ui, The nanoswarm will ร็ว be cleared by Jake. He's quick on Reaction. that. But they have to push. They have to get kills. It's 2v3. The spike is ticking down, and they are just getting pressured as Meteor gets yet another kill. The paint shots, but Jake only 8. เฮ้ยลงแรง Gets one kill. อุ้ยพี่ลุง ไม่ทัน เนี่ย ละ เล่นแต่แปด Ui. NT will get the last kill, and Gen G follow up to 7. I mean, this is again Texture with just positioning this time. ถือ Not ว่า just ทำลายการเงิน great entry, great gunplay, but just a positioning thing that isn't accounted for. That, you can see on the map if you were watching. Devi sends a flash towards drop that doesn't get any contact. So then they throw the Trailblazer, but does not see Texture. They're trying to set up Jing to find that player that's a little too close that he can blast back into, get that เปเปอร์เล็กนี่ใคร IGL นะพี่ onto the flood retake. ไปไปเล็กดาวไว Probably you would have liked to have knocked out ผ of มเอง that ครับ round. ผมเอง Left unaccounted for. ดาวไว Great stuff there from Gen G. Oh, and Texture finds sight of at least Hey. one, maybe both members as he's throwing the paint shells as ลง well. แรง He's trying to make sure that they don't have an exit. Now, Baby Door broken open. So they have an idea of where the exits might have happened. Genji now stabilizing as Meteor clears mound. On the other side of the map, they're really spreading their control of this round. Forsaken though, just waiting for contact off those tripwires. It looks like
Camera on the other side. Something sliding over, but there's been no pressure at A, so now you have to kind of start to assume that maybe C might be being thought about. แถบอะไรวะเนี่ย Still in spawn for Gen G, so they're trying to figure out exactly what Paper X's bigger change up after that timeout was going to be, right? The previous round was a little bit of an eco, so you expect that this is the round that really, you know, maybe there's going to be a response, maybe there's going to be a crunch out of Baby Door or something like that, but instead, it's all towards C. Yeah, but I love that from Devi, right? They're aware that Gen G could rotate to either side, so on a timing sends a Trailblazer that brings Jing over just in time before the execute happens. Is 3 going to be enough for Paper X? As we do see the spray coming in through the smoke, nobody close. D7 cleared the second trip, but it's going to be something that draws you from first. We're seeking good for a double. Jing still alive on the site. Something trying to bounce back out. His flies forward, but Texture, he's just going in through aim training as all these targets fly at him. 1v2, can he get the clutch? He's already been spotted. He's going to plant with the help of the pink shell. Finds one. He has to stick the plant. Will he have it? He stops it. Devi knows. โอ้โห ลุกขึ้นสู้ Once again, he drags Gen G out from the depths of hell in this map 1. เทคเวอร์ To do against that? เด็กเตอร์บอกเกมมันมึงเริ่ม He's just insane. เกมมันเพิ่งเริ่ม So many of the right things เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ Forsaken something Jing all there to try to แล้ว cover ช็อ for ตมั่น this. ใจด้วยมาแล้วโมเมน Yeah, ตัม he มา gets เนี่ย Forsaken. You know, Jing does a good blast pack. Try to buy a little bit of bait. He Whoa, gets up on man. top of the box. Texture's just better, and he plays this timing perfectly. Devi, you know, you kind of have to think that Devi might be trying to push you. ตะโกนได้ทุกคนอื่นตะโกนได้ทุกเล็กๆคนเดียวเลย I mean, นักเกมทุกมันงง อันนี้จาก zero to hero เลยเนี่ย Can't believe it either. I mean, yes, he's your star พี่เล็ก player, งงเลยช็อตเมื่อกี้ but this is not normally. มันยิง 7 Texture, ตัวเมื่อไม่กี่ราวมัน and เนี่ย then he จำได้ just shuffles it off. Just another round, just another day for the Korean duelist on Gen G. Mind-blowing. I mean, the way he plays that time at the end of it, too, just absolutely brilliant. You can see Devi a little bit befuddled, not maybe expecting that last repeat, maybe not quite reading the time situation. ไอ้3 คนแรกมัน Maybe เทคเจอร์มันเอาลงได้ไง rethinking ดีกว่า that one, but, you know, you want to try to push him, but there just Movement. isn't enough space there. ตรงน้องจริงอะ When ที่โดด he ขึ้น starts กล่องหนึ่ง planting เว้ย right before that 4-second, right? It takes 4 seconds to plant the spike. And you gotta kind of wonder, all right, what's he gonna do? All right, well, I'm just gonna try to go to a different position, I think is what Mind Freak is thinking. I'm gonna let him get the plant, and I'm gonna reposition from behind that pillar and try to go somewhere else, somewhere unexpected. Texture just reads it perfectly. น่าจะเล่นมันก็เล่นด้วยกันแล้วอ่ะไอ้3 คนแรกอ่ะ Yeah, it's been a rough แต่ going เจสันตายแบบ so โด far น on เทรด Lotus, ไง but he's back on top, and now แล้ว Meteor finds a ตัว pick 2 on โดน C ยิง as น้องจิน well. จะกระโดด That มา will เทรด slow things down for Gen G. They ให้เวอร์ know they have options. With the Cypher down, they can go anywhere. The immediate call comes out. They've been spotted, and เอ้ย something เอาไปหนึ่ง follows through. You have to แน่ watch นอน out จริง for นี่ this. something Paper Rex, when they see an opening, they will not let โอ้ย go. หมากัด They will drag you back. But Meteor says, "Welcome right into my arms." หมากันเองปะ Two down, เฮ้ยเดี๋ยวนะ โดนแมวอะ หมาดาไว้ around the boom bot, not gonna find an opening. Now he's just trying to play for time as the rest of his team is วิดีโอ creeping บอก into the site. Guiding light comes out. ใครตันมันวะ Genji has to make a decision. The call comes out to try to reinforce, but Meteor may not need any assistance as he gets another. Still only half armors on the remaining members of Paper X as well. Yeah, this is not the fight you want to be taking with just stingers in hand for Paper X. So now I'm going to back off and try something a little bit different, but Gen G hot on their heels, opting to try to take a little bit more contact. Love these outlaws coming out from Meteor against the ecos of Paper X. Save a little bit of extra cash, able to cover the flanks really nicely with it as well. So nice little adjustment for Gen G. It has caused Paper X quite a bit of grief. 30 seconds left. This is just so good. They know that the Cypher was gone from C site, but instead of waiting to see if the rotates have already happened, you don't know if Paper X is split or not. They decided to just deathball it into the site, playing with the advantage of numbers. 3 inside tree, Meteor holding from afar next to Rubble. Mind Freak will try to cause a bit of a ruckus with the Shrouded Step. They definitely heard it through the wall, but are they aware of where he might have landed? You won't get a reaction. Gen G, they are just patient. They know they are so close to trying to tie this up on Lotus, their map pick. This best of 3 in stage 1.
Tapping the spike, fine. โอ้โห Recognizes the members, but Meteor's there for the flank. That's a 4K now. Outlaw picked up for Jing. He'll try to do what he can, but it's only got one shot left in it. He can't go for the double. ขอโทษด้วยครับพอดีหมาผมดูหน่อยไม่ค่อยเยื่องไงไม่ค่อยเยื่องเท่าไหร่ That's an interaction I didn't really ever think about with the Outlaw. Yeah. It's a rough one for sure. He had to gamble a bit there, right? It just did. I don't think it quite clicked with him. Or unless he's looking for the headshot, but Sure. yeah. I mean, still Meteor though, so good with it. 4 kills in the round for him. Getting tons of value out of that Marshall, and that gives you a little extra bank. หมาดุดิไม่ค่อยเชื่องให้ตัวนี้ Utilize as well. Now you've got a lot of ults from both sides. Both sides of showstoppers. You have the มันว่ะ Neural Theft and the Seekers. The Vipers fit in the lockdown, so a lot of counter utility play. Genji this time going to be taking mountain control with a TP in the back. Paranoia out, but he's not going to land the shot. Devi will stop it and stop the advance. เรียบร้อย entirely as Jing will slow things down just enough for something. แล้วมา He's จัด thinking about peeking out of this revolving door. โอ้ Guiding light as well. ไม่ฟิกบอกกูซวย The team comes right back in form for กูซวยจัด PaperX as they will get another round. And I do just want to let Achilles know on the desk that PaperX finally got a round back. ตัวนี้เล่นตัวใหม่ได้ยังน่าจะวีค3นะไม่แน่ใจหรือไม่ก็ตอนนี้ยังไม่เล่นเอาไปแก้บั๊กมั้ง It's there. It is a very powerful gun in Forsaken's hand. Wasn't exactly used at all of that round. Didn't matter. วาจาพี่ศักดิ์สิทธิ์ขอเป็กที It was there. That's all. Yeah, exactly. I mean, นี่ไง Jing there gets so much air. Yes. Then the fact that he's โอ้โห able ได้ตัว again, 2ด้วยน้องจริง nobody recovers ได้มา faster สกิน from landing after blast packs than Jing. He is just unreal at his ability to stabilize his aim. เอาว่ะอีกเกมเดียว Tricky ขึ้น to แท่น do. Now we're gonna see that มา Odin แล้ว play โอดิน as the North อ้าวนี่เกมเริ่มแล้วเหรอ Genji เริ่มแล้ว taken ภาพช้ามันนานไปหน่อย not able to find any. You know, he found a little bit of damage Woo! on Hector, maybe. อุ้ยเมทีโอ Okay, Meteor. All right, Meteor. โอ้ยเจ็บ Played Jing a couple times, but Oi! Charon goes down. So much ยิงเหมือนรู้ texture to Texture defeat เกือบ Chunk ตาย earlier as well. Now you wonder, is it even worth pushing for this Odin? They're going to try to draw that aggro over to the B Texture side. อย่า This อย่า is เข้า all ไป set เจ up สัน for อยา Jing. อย่า They can immediately rotate back as well. But it's just going to be the neural theft, and Texture knows ผม there's กิน no ว่า way out. You have สัน to บอก push เข้าที่ through ประ the จ site. ำ The post plant, they'll have to worry about that afterwards. They will look to push everyone out. The pit used for one side. Texture takes Tilo. over heaven. The rest all choosing to แต่ stay ติงี้ไงก็ inside โดน the โอดิน pit. แบบว่าเคลียร์ Texture's gonna have to buy a กระสุนจะหมดแล้วดิ long แน่ time before เหลืออยู่ this 50 นัดเอง happens. ยิงซะคุ้มเลย Tricky for PRX because เจสันบอกกูตายไปแล้วปืนกูยิงคุ้มแล้ว got enough to buy, but อุ้ย he's gonna have to fork over that. เฮ้ยถ้ารู้ด้วยเหรอมุมเนี้ย He เชี่ย knows จด these angles so โจ well. ด จดเลย แล้วดูเท็กเจอร์ดิเสียวเกือบโด ต้อง น เรียน หัว รู้ต้องเรียนรู้ But overall, Save Odin le Genjiปืน leading แพง the เจ read สันบอก with กระ the สุนหมดละ Odin spam and no approach. กระสุน This might be a save. They read the credit situation here กระ for สุนหมด the เพื่อนทำอะไรไม่ได้ potential ตอน Odin. นี้เซฟ Want to do some damage. Of course, not entirely necessary. Lakio, of course, has his Nightfall as well. Other members sitting with enough to buy into the next round. So Genji แล้วรอบหน้า will ลัก pass กี้เมน 10 ติ to 11 score line. We'll have to take a look how this impacts the next round as Odin saved over by Forsaken. I want to ask you, Will. Did you feel like PaperX was going to try that retake anyway? Like, did you have it in the back of your mind? You know, yeah, somewhere in my mind. Until I really saw Mindfreak really sit at the other edge of the map, I'm like, well, they might. Yeah. It's in your mind, right? I mean, because they've done things where it's just Forsaken spamming and everyone sprints across, masking their audio. Like, they've done some crazy things with weapons they shouldn't have. So Exactly. You can never count them out, and I think that's why Genji was a little cautious. But now, round 22, this is going to be the big one. ไปเรียกอะ Genji continuing with their default opening. ฮัลโหลครับ Take over Rubble, and PaperX, they want to punish it this time. It's going to be a fast push out. Ui. Meteor, he's good for one. Ui. He makes the dash Bao go con away ác from the other. And now the back Nó has là arrived nhìn for to. Genji as well. They've cut off ยังไงครับ the forces pushing outอะไร of B main. And Meteor,รู้ใจ if เหลื he อเกิน can นะ get พ่อหนุ่ม that kill, if he had ได้ gotten ครับพี่ the map ไอ้ opens โถ up เป้า for น่ากลัวมากเลย Genji, ว่ะ but something Oh. will back off. That was close for something. He's Nah, going to have he just enough time to get out, but he can't still do has no it. help. Everybody's leading towards A. The raid a little bit off kilter. Finally, with that Prowler coming through, now they're starting to PBS shift back กระซิบ over, and it's immediate change in direction from Genji. They're working the map so nicely. Yes, it's still a full minute as well. Now the big benefit is, of course, เอ้า Cypher set up on A. จริงไปหวั่น And ละ Mindfreak understands he can't give up too much space on B main. They need to get that information nice and early. And so PaperX, they will hold 2-1-1 spread out across the map. Ay, They're tạm down đi. on that timing. It's going to be the Odin. Về sa dung à, pressuring, mới kìa. seeing if there's a reaction to smoke to help hit the tripwire. The boom bot willไม่ take ไหว the hit for that one, but the Nightfall, it's going to force Forsaken now. Does he stick around? แล้วมุมนี้ He has one with the cam. Make sure that they don't approach, and that buys him วง just เบนมันดีจังวะ enough time
to try to get away. Still no audio, Oh. and he has no Hey, answer. you The know. rope's been taken. Busy with the reload on the Odin. Mind Freak Oh. takes the drop. Spike already planted though, and Gen Foul G tong set rồi up em for kìa. the post-plant texture. With a bit of a curveball, the wild card. Something might have นี่ seen อ่ะ it as he catches the barrel. ไม่ดี Chases อุ้ย him down, and เดือด immediately swivels for a second headshot. And now it's just going to be Meteor and แล้วไล่อ้า Munchkin ปะดิ 2v2, but the โอ้โห help ลงอีก not on their side. Nano Swarm buying แล้ว time. ไล่ The อ้าอีก second อัน one นึง has ดิ to be launched right เอ้า away. It's a lot of time bought. They couldn't clear it in time. Half not done. Now switching up that position, trying แล้ว to ตำแหน่ง push มาร์คยิง it. They actually just get it with the spray, and if Munchkin can't get it, it's going to be Meteor, who's just buying time. Still enough for Mind Freak. He tries to turn away, but Munchkin finds a sliver of an angle. They are Ao tied lao. up 11-11 after what seemed an insurmountable 10-4 lead การ for เงินแบบ PRX. Yeah, I mean, คนลำบาก PaperX trying to get พอ aggressive. พอได้ลุ้นอยู่การเงินพอได้ลุ้นอยู่ Some of those duels, but it's ตั้งแต่ actually Meteor. เท็กเจอร์เก็บเอทนี่คือมารัวๆเลยนะ Impressive double. โมเมนตัมแบบ Gen G able to get into those post-plant positions, hold those angles just long enough. Trying to play a little bit of game of tap the spike and dance ไม่แต่โอ around. เป้าโค PaperX ตรขี่ doesn't ว่ะ really เกมนี้ fool โอ้ Gen จริง G too much ตั้ at งแต่ all, แรก but ๆเลย it's all that early game. ลูกคลี่เมทีโอ Anticipation of the pressure, dealing with it, then working the map nicely. Here we go, fast hit now out. Ui. Oh, Oh. right through the screen for Oh. Texture to pick upอะไร the อ่ะ triple. PaperX, they try Ui. to adjust. ไม่พีคเอาหน่อย Mind ไม่ Freak's พีค holding on for dear life. They Ui. make it Ở đây. third. It's a totally Ui. different story. เดือด Now a เหลือเลด 1v2 บอส for ครับ Forsaken. พี่ซ้อมให้แล้วเนี่ย Can he do it when PaperX needs it most? The setup all the way on Mày C phí hồn à? site, but the lurk from Meteor, it's faster than Đúng Forsaken rồi. might expect. กู He จะมาหลังอะ has ดิ no idea, Oh. and it's going to be the kill. เลอเกอร์หนุ่ม 12-11. โดนเลอเกอร์ Bad กลับ boy for Gen G as the crowd ดือด goes wild in Seoul. I mean, again, PaperX tries to challenge a little bit sooner than they have been on this Rebel take. เฮ้ย Texture's ซัมติง so ปืน ready for it. He gets enough cover อาจจะต้อง that ส่ง initial ซัมติง hit, เก็บมีด and no real bothering by the utility there. He gets ahead of the sky. บาย Blast. สแกน The สโม reveal ก from ม่าน Lofty อะไรก็ไม่รู้ was so เต็มไปหมดเลย good. And then Mind คือ Freak เจน gets จี over the เจนจี Gen G เวลา is มัน ready เซต for อัพออกมา some จังหวะแรก pretty huge kills, but ใช้ของ still โค the ตรดี round win comes โหด from มาก Gen อะ G. So it's either หลัง gonna บ้าน be เมื่อกี้ก็สแกน Matt Gen สแกน G แบบ or overtime force ถ้าไม่ออกมาก็โดน by attacker side. ม่านไวเปอร์ส Both แกน teams have บ been ราย really good, but so เนี่ย far อย่างเงี้ย Gen G's maybe just Oh. slightly better, especially with this showstopper coming into Texture's hands. Yeah, and they know PaperX, they failed the fight on Rebel the previous round, so Gen G just calling them out on it, trying to pressure it once again. Takes the orb as well, sees if there's a reaction. It's a classic setup, and PaperX, they might have to go for a bit of a Hail Mary here. Just make sure that you stick to your guns and say that Gen G, they will try to push and pull us, but they are set up on Rebel. That's the current call for PaperX. And now you're worried about some Ui, kind đây of xỉa counter nè. trap developed by PaperX in between rounds on this A side. I think something's looking potentially to get not just a pick, but maybe get an orb as well. Get เอา that รู้ละ brainstorm going. ต้องท Clear on the side of Mound though. So รับโทรศัพท์แป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้น certain as his door is open. วิเมื่อกี้แรกกันมันจัดอะ Forsaken. เท็กเจอร์สามไมฟิกสาม Creeps in. He hears the cypher keys, but that's just bait from Munchkin. The absolute 200 Ui. IQ play baits out the cypher. Jing Jing. trades for something. 3-4 ได้ลุ้นอยู่ Already lost quite a few. Devon Ui. trying to clear the site. Spike still not planted. The showstopper will have to be used by Texture. Blosa. Make sure they have enough time. 3v2 for Gen G. ซื้อให้เวลาให้เพื่อนวาง Holding from afar by Rubble. Tries to cover their โอ้โห bases. ภาพ The แม่ง showstopper sent to cover drop. ภาพโคตรจันจี Now เจอหนึ่ง Spike เจอหนึ่ง planted. ตัว Mind Freak does รู้ use รู้รู้ the ไม่ฟิก straight รู้ against them. The smoke to see if there's a peek, but not quite just yet. Drop gonna be filled up เอ้ย by Jang. แต่ตำแหน่งนี้ไม่ดีเลยอ่ะ From ไอ้ PaperX, ใครวาง Mind อ่ะ Freak's creeping up with the barrel. โดนเห็น Shoots ก่อน off นั่น and น่ะ turns his head. Texture gets the kill onto Jang, and Mind Freak knows he วี has วัน to วี kill วัน but not in วิเดียว time. And the IGL ไม่ of ได้ Gen G will Comeback close จั out ด an อยู่ดี insane เท็กเจอร์ก็ตื่น 13-11 คัมแบ็ก map มาก on Lotus. เท็กเจอร์บอกเกมเพิ่งเริ่ม เริ่มช้าไปนิดแต่ก็ยังเริ่มอยู่ โคตรเดือด เจ็ดเพื่อนๆบอกโอ้โหไอ้เหี้ยกูเสียวเลย เออ ตึง เกือบหลับแต่กลับมาได้ เท็กเจอร์เลยเกมนี้ จะแพ้ก็พอเทคเจอร์คัมแบ็กก็พอเทคเจอร์ หูแต่มันมาก 8-4 คัมแบ็กว้าวจะแจกแต้มได้คืนเฉย เฮ้ย ชาวสวนเหรอเราอะ
อุ้ยไอ้กล่องในกล่องโคตรสวยเลยบันเดิลอ่ะ Dominant in the first half. I think like all เปิดไม่ได้ดิช่วงเนี้ยเปิดเสียงไม่ได้เลยโดนรอบที่แล้วโดนไป4 ตัวลิขสิทธิ์โอ้โหเป๊ปเกือบมาแล้วว่ะอยู่ดีก็โดนพี่เท็กเจอร์เขาตื่นเนี่ยแล้วเมทีโออย่างลั่นเลย 5-1ใช่ครับผม วินโมเมนตัมเลยนั่นน่ะ เครียดเลยเหรอไม่จำเป็นไม่ต้องเครียดแต่รอนโคตรสุด แอรอน Yeah, and I mean, again, I think that that's just something that's going to take a little bit more time for PaperX to get back into that flow state, get back to having just the hive mind gameplay that we were seeing from them so consistently throughout last year. And I think that that's perfectly fine. พิกเจอร์โหดจัด โหช็อตคัทเอทนี่แม่งโคตรเวอร์เท่ไม่หาย ไอ้โนสเตต ทำไมไปเล็กให้ไอบ็อกอะป๊าแพ้เหรอ น่าจะแบบว่าเซอร์ไพรส์มา
โดนเพลงอย่างนี้เนี่ยอ๋อผมไม่ได้เปิดเสียงด้วยผมเปิดแบบนี้ดีกว่ามันเปิดเอาพอสตรีมเด็กมาใช้แล้วงงขออนุญาตมองไปที่บายใช่ไหมไม่เข้าใจครับมาพี่ปอมเดี๋ยวนี่คือตองอ่ะ MRT 151เลยนะ แบน8 ครั้งนี้แอบซุ่มแผนเปล่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคือเพิ่งเปลี่ยนไลน์อัพยังไงได้น้องจริงกลับมาก็อาจจะแบบว่าเล่นไอบ็อกแผนน้องจริงมาเล่นกับไอบ็อกไอ้ตรงกลางในกล่องคืออะไร ปืนเปเปอร์เล็ก อะไรนะเอฟ คลาสสิกเปเปอร์เล็ก โอ้โหเท่ว่ะ อยากรู้ว่ามันยิงได้จริงไหม จริงจริงก็แย่นะ ยิงมาเป็นปืนฉีดน้ำไงยิงกับปิ้ว อ๋อ สงกรานต์พอดี โดนเจิมนะใครเจิมเจนจีอ่ะ buy PRX bundle KO อ่ะเศษก็คอมเดิมเลยนี่หว่า Battle Sage Jing is on stage. So we're not seeing a double duelist. Okay, so this is kind of what I expected from Paper พี่ก้าไม่มาดูกับพี่เอฟหรอครับ This is พี่ก้าเขา not ดูกับ Omen มิด เหรอ เลย from Gen G. ก็มิดเขาเพิ่ง เฮ้ยไม่มีดูเอ โค เวอ กับ ร์ เป ส เปอ อ ร์เล็กไงก็เลยต้องแบบว่า เฮ้ย Yeah, เอฟ เขาเรียกว่ามัน นี่ เป็น เลย เรื่อง พี่ยังไง could do. เฮ้ยแบบนี้มันได้แบบนี้มันได้ แบบนี้มันได้ Bit of a curveball, perhaps แต่เหมือน approach. เจนจีจะเปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหม Yeah. แต่ตัวเพลเยอร์ Both ดิ sides พี่ are trying to cook for each other. I'm not gonna lie though. ให้อะไร เท็กเจอร์เล่นโอเมนเหรอวะ Kinda ตัวเท็กเจอร์เป็นโอเมนเหรอ because we've มันเล่น seen ได้แต่ผม a แค่รู้สึก lot ว่าเอ้ย of เสียดายเพลเยอร์ players be able to shift over มัน to กดผิด เด็ด ตัว ธร พี่ รมชาติเจ็ดใช่ไหม แม่งมันกดผิดหรือเปล่า deadly on it. I mean, tens is the biggest example of that. พี่ไอ้คารอนมันยิ้มอะมันใช่ปะน่ะ Smart about their movement, about the หรือว่าเขา decision-making อัพ moment, แพท the ใหม่ moment, มา moment, แบบว่า moment. They can absolutely ตัวมันขยับ ไม่ได้ Gen G starts on ต้อง defense. หันมาคุยแล้วเห็นนะคารอนวางเพื่อนนั้นบอกมึงหยิบผิดปะเนี่ย From PaperX and a หักเงิน long เดือน down นะเฮ้ย tap. Let's go to our Hยิบผิด casters, ปะเนี่ย William and อยากรู้ว่าถ้ามันมีการจิ้มผิดจะเป็นไงวะห้าม Well, everyone ห้ามรีด้วยนะ wondered what Texture was doing And then last England. year, but now the question's back as he's no longer on the duel list. Oh. Picking up the Omen, and the desk has talked about, you know, the shift. Yes, we've seen it. ถ้า Obviously, ชนะคนก็จะหูยโคตรเท่ถ้าแพ้ปั๊บด่าเลย ชอบลองเลยพี่เลนพี่เลน But a very ดีสม new น้ำหน้า look for เนี่ยผม Gen ว่ามา G, แน่ where they've always had some sort of hard dive as part of their compositions. This is truly shocking in a way. I mean, Texture is so good at Jet. Typically, very reliable with an operator. Probably still going to see him pick it up anyway, but you can always shift it over to Meteor as well.
But on this defender side, โอ้โหแล้ว A really เข้าอย่าง taking ไว a ton of space, leaving the A side open. Just a little bit of the KJ utility cleared by PaperX. They're going to have a free plant. Now, let's see if they can hold out for this retake through the nano as well. So everything open here for PaperX. วอลสวย That wall. Make sure that this plant goes Hey. safe, but พี่ไอเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึง trying นะ to พี่ figure out exactly where they're going to come from. Looks like mostly from their side. Yeah, they're all just going to cycle back. วอล their บังคับเล่น screens. ทาง Now, เดียว something about the Sage wall, obviously very good in the pistol, but in general as well, it should be very good against the double flashes of the Gecko KO, as you still won't be able to fire through all the angles. Something just going to get a blind kill through the smoke. That'll dwindle down to numbers, and a lurk already in action by Devi. We'll keep our eye on that on the middle of the map, as he's already cycled all the way through, but the wingman's still going. That snake bite ain't taking away, little bro, anytime soon. And we've seen this too many times for it to happen again, as Gen.G will get the defuse. ตอนแรกนึกว่าจะมี post plan Yeah, I mean, just PaperX, they're able to get what they wanted, get into their post-plant positions, get the lurk, but Munchkin just too good on point. He's so confident on this map in the KO. He's just going to take that space, trying to get into your lines, trying to make it very difficult for you to get those post-plants that you want to get set up. And it's going to be texture with the Outlaw, in fact. Kind of curious exactly who's going to get maybe some of that long-range sniper โอ้ยใครเป็นอะไร weaponry. เดินชนนิ้วก้อยเตะโต๊ะโชว์เลยพี่ โอ้ย เด็กทรมานจัด เสียงยัง แล้ว เก็บ มีอะไรเปลี่ยนด้วยรุ่นนี้ What ideas they have? It's going to be a high pop flash from the KO texture, just throwing out the paranoid to buy more time. Allows him to reposition a little bit, something with the hard dive in. With the dash, but Munchkin already there from behind the side, and Texture gets another with the outlaw. Mind Freak's already close with the stinger, and he's going to be able to kill Texture. Not able to stabilize in the smoke. And the spike will be planted. It's surrounded by the walls. Lakia finds the Mind Freak going down. And Jing all alone. Stinger in hand. Judge and Bulldog to work with for Gen.G. Going to be the Dizzy that's used to clear away from heaven. Now creeping in from Karon. The Judge actually gets the kill. นัดเดียวก็ไม่ให้ Medium range from down below. And we will see Lakia pick up yet another point going towards his Thrash. I mean, it's an interesting idea from PaperX. You send Devi, who's, I think, just had a ghost or something. It wasn't one of the other upgraded SMGs that the rest of PaperX opted for. But he just loses out to Karon. Could have been expecting some early aggression, able to use that against him. The rest of the guns not really revealed until they get on the site, but it's not managed very well by PRX. Doing a good job avoiding the Dizzy, trying to set himself up, gets the dink and tries to re-aggress onto it. Fortunately for him, it's a judge that he's going to be facing in that situation. So now it's Stingers and a Vandal and half buy. So this Outlaw could get a ton more value as well for Texture on this A site. I mean, the Outlaw, the Judge, it's all going as planned for Gen.G. They'll even take the ult door very nice and quick, 1 point away from that null command. And now they will back up the utility, letting Gen.G know that this is an execute onto the site. Texture's holding close. He gets spotted by the dash, so he's going to have to buy time as Munchkin will take out one of the paranoia for support, but it's going to be PaperX that just absolutely overwhelmed. ผมว่าแผนเป็นเล็กมันคือซื้อปืนถูกเข้าเอง ซื้อปืนถูกเหรอแผน แล้วมันเล่นใกล้อย่างเดียว Meteor takes advantage of the long range, picks off the Viper, forces away something with the Nano Swarm, is ready for the trade as well. Zing eventually wins out, but that gives time for Gen.G. The rest of the forces to push through. The Thrash will clear out all the areas. เรียบร้อย And forget any sort of disrespect. They will just be going for the defuse. เกือบ Barely lands in time to get the kill without taking any damage. อยู่ลิตเติ้ลโฮมมีตั้งแต่ราว3 Yeah, I mean, Munchkin's so devastating. แล้วอ่ะพี่เป็นว่าเหล็กอ่ะ Saw it a lot in Madrid and in kickoff. Able to find some value early. Yeah, PaperX gets the plant แล้ว down, มา but กินเมียนติ losing some pieces of the puzzle along the way. I think it's Devi that started with the rifle in this round. That's so dumb. Munchkin, you're so good with that gun. It's not even fair. There's good trades here for PaperX, but the weaker weaponry certainly hurts. And a good start. Hello. No, Lakia. It's a good start for sure for Gen.G. The force buy, of course, making that third round that much easier. Lakia pinging the orb, but not going for it. Gets slowed up and just backing off. Yeah, doesn't want to take that risk with the slow orb and the utility coming out as well. Paranoia at the ready. This is a trap play set up by Gen.G. They're going to push forward. The Dizzy tags him as well. They're ready for build push, but Texture not able to get the kill just yet.
ที่ใช้แฟลชของเกโก้เมื่อกี้ดิแม่งยิงเป็นปลาที่กำแพงแล้วเก็บในโซนเซฟเลยได้ด้วย อ๋อมันเก็บรอบสองได้ฮะ ใช่ที่มันชิ่งออกมาหาหน้ามันอะ And that allows เด็ก the rest หน้า of ใกล้ PRX to try to swarm the site. Munchkin and Meteor holding true in the back of sight, trying to isolate the 1v1s, but they can't get in. The no command will just go พี่ตกไป down at the back. Kara not able to res as Munchkin eventually gets taken out. A 3v1. Kara the rookie star, quiet in the first map. Can he find an opening in the second? ถามวิ่ง It's pinged. Uses that against him. Isolates one. Ready for another. Goes for the repeat, but can't find Forsaken already waiting wide away from the corner. Well, tempo of this match certainly feels very aggressive for both teams. You wouldn't think so without a duelist on the side of Gen G, but they're happy to try to take space. They're trying to catch ลักเกียร์ PaperX, ตื่นแล้ว over-aggressing onto those orb touches. Munchkin's been aggressive on them earlier. This time, it's going to be Lakia who goes for it. Wisely backs off. I don't know how something wins that battle, but then something peaks an angle. There's two players at Gen G there. He gets taken down. And on the other side, the trades are much better for PaperX when they swing around towards the box. Able to get some nice kills. ล่าเอาไว้ไปดู Able สิง to สิง lock it down, but it's been very ยังลืม chaotic แบบที่แล้วไม่ได้ Obviously, we haven't โอ้ seen โห Icebox สแกน from PaperX in quite some time to push out Fantasy. Forsaken for one, and out we go. Munchkin is nuts. How is he always so good with these guns? He's one taps. Especially on Icebox as well, right? There's something about him. Turns that switch on. Tries to stabilize a 4v4. Texture will recoverผม the อุ้ย weapon ซัม now, ติง and that แป๊บ could เดียวเลย be the deal breaker. But no,จัด Jing just shuts down right away. And Gen G, despite having a 3-1 lead, of course, the econ very low. Munchkin gets the kill from Classic. afar as we see extra damage coming in from Karon with the right click. อุ้ยวอลมาดูโหดๆที Trying ด้วย to retake some space, but with the rifle recovered, when does Gen G call for the save? Try to bank up some econ. โอ้แล้วมา once กิน again. He's ready Coming. for it. โอ้โห Sees the อุ้ win, ย and he will swing right ยังได้ back. ภาพมาเลยแบบนี้ Both corners at the ภาพ same มา time. That might be the opening they needed. Karon eventually goes หลัง down. เหลืองไม่มี Munchkin, does he get the call that someone's close? Might have caught a glimpse of him, and Oi, he's going oi. with the 4 on for the ace, but he needs to defuse the spike as well. เรียบร้อย Not sure ซื้อผิด about ทา the งวะเนี่ย position. คิดเยอะ Waiting ว่ะ for Divide, who's oftentimes lurking, but not going to find him just yet. อุ้ย Divide อะไร will กูไม่รู้ seize him with the เมื่อ timer. กี้ Munchkin ระห just ว่างเป้า wants โด to ด take away the weapons one last ถ้า time. ถ้าโดนนี่มือ Will มาก secure the round. ตอนจำสปอร์ตแล้วโดนหัวแล้วก็ What a โอ้ round โห for Munchkin, though. Yeah, you getภา the พ win แม as ปแรกลอยมา PaperX, เลยอะ but you don't get much else. Lose a lot of players. In fact, Divide even goes down to the spike there at the end, so this is a great opener. But Munchkin's Ui. just so good. That's a โอ้โห nasty something shot. One trap. Sitting there using that wall to get เม up ทิโอ top. ถึงแบบงง Just barely, Nice play. just barely, they're able to get through it. Jing, when they used to play this map 2 years ago, was playing on the Sage a lot, so So kind of cool. going back into that comfort pick here for PaperX. No Divide on Chamber. I was kind of curious to see if we were going to get to see a repeat of it, but certainly in this current meta, Killjoy able to claim so much space, especially on your defender side. Keep so much information under your control. Meteor to be the Killjoy on the B site. Be tasked with that. Holding with that util that allows Gen G to go for their defaults once again. Push out A, take the orb, and immediately they'll reset to mid this time for a fast rotate to either site. Texture holding A with the op. It's going with the Nano Swarms. And the null command comes through though, so it's not going to be allowing the Killjoy to hold on to the site any longer. Meteor actually backs out just to hold an angle, sees the gun barrel. The spike will get planted, but it's going to be Gen G, who already has so much space and a numbers advantage 4v3. Now the alarm bot goes off. They know that they're still bouncing around the entry from green into the site. Yellow not cleared yet for Gen G. All of them grouped up. The paranoia goes all the way through. Should have hit something, but they can't find him right around the edge just yet. And Meteor, he's still running and gunning when he swings around. Something will barely get that kill with 28 HP. The snake bite clears it. เขาเรียกว่าเจอแบบเรียลไทม์ เงยหน้ายิง So แฟ while ด the อยู่ spike should be easy ไม่ to ได้มอง spam พื้น through, little bro tries to go for it, and Lakia swings out to assist the little bro, and it's going to be Wingman going for the defuse once again, 4-2. I mean, so much damage done on the way in by PaperX. They don't have Big much man นี่มันโค for ตร this กวนเลย post นะ plant, so they're going to send Divide on alert. He actually does find a kill, but by the time he gets there, อ๋อช่วงนี้มันชอบเอาโอเมนมารีสโมกเติมตรงบี it makes it so Turn me down. challenging for them. อ๋อ นี่ก็ ไป แผ ดู น ทีม เหรอ อะไรมา Earlier, Meteor, เติม great สโมกตรงบี positioning, ไม่หยุดเลย great footwork, and then B1 way ตรงนั้น Divide น่ะเหรอ feels พี่ like he has to go for it. Had the lockdown, didn't really have time to commit it. ตรงพลัง Able to hold on is Gen G, finding their 4th round win. Now you've got a ton of ults available for PaperX. Going to set up for kind of a
stabilization, seeing if they can maybe get that lockdown เจอ into play. เจอ Right around the corner, Texture watching for that belt player. And the jump peaks trying to ติด come เอเจนต์หรือเปล่า in. Not sure if they quite spotted him clearly just yet. Might have gotten a ที่เล็งๆอยู่ก็ต้องมานั่งสโม But ก at the end of the day, not able to take too much space. It's going to be the null command used as well. Oh, Munchkin rotate. actually moves away. They're just Rotate. they're trying to just empty A site and see if they bite on the side of PaperX. Lakia สงสัย hiding by the อุ้ย smoke. He catches the side of the blade, sir. Ui. Lakia wants none of that from something. Obviously, one of his debut highlights here on Icebox itself. Munchkin ready with a flash drive and the Dizzy. The double flash is being prepared. Can they เฮ้ย clear สู้เหรอ out เนี่ the ย lockdown? The lineup is it ไม่สู้ going to land? And it should just be able to clear that lockdown out. But still, so much utility อ๋อ used by เคลียร์ล็อกดาวน์ PaperX. ได้ด้วย Gen G will respect it. Paranoia นะครับ early to retake the site. เดี๋ยว Something จะออกมา should ข้างนอก be นะ wary of this. The wingman ไม่กล้า clears the corner. And Lakia swinging around already. Gets one kill off the top of วางไม่ Nest. ได้ วางไม่ได้วางไม่ได้ Forward position for PaperX cleared out. Forsaken now wrapping around. They want to protect the pin. And it's going to be an all-out brawl right outside the pin. As we see Gen G continuing to get the kills. Forsaken not able to pick up an upgrade to the ส weapon. ถานการณ์สิ้นหวัง Only Mind Freak My left. God. Spike down outside of his ไปตก comfort ข้างนอกด้วย zone. And it will be defended by all three ยาก members จัด of Gen G. Hail Mary push out as the pit goes down, trying to recover, trying to isolate the members. Oi, Lakia oi. is still around the corner, no time left. And it will be the round for Gen G as Oi. Mind Freak will get a consolation kill จะได้ onto Lakia. It's everything in the kitchen sink thrown at this round by PaperX. And they still can't get over the line. They still can't get that pushing win. Perfect placement on that frag bet by Munchkin on the lockdown. That's a tough one to get sometimes because it has to land so perfectly because there's only a small circle that the fragment can clear just by itself on that lockdown that's right next to where it คารอน lands. So really nicely done by him to get that, having just a phenomenal map for Gen G is Alik Munchkin lamala. in so many different ways. จริงอันนี้มันตึกที่มันตึกสูงๆปะ And ไม่ชัว certainly ร์พี่ Alex แต่ trying to get them back on ตอน track. เปิด but ตัวอะไรทุกอย่าง all มันก็ those มีถ่ายอยู่หน้า ultimates โรงแรมเราอะ Now you start to มันก็ worry คือในโซนโคเอกนั่นแหละ about แต่ผมไม่รู้ว่า PaperX ตรงโซนไหน because even in a ไอ้ round ไอ้ where ตึก you ไอ้ตึกข้าง feel ๆไง like ที่ you've บอกว่า got ตึ that กอะไรออก opportunity, you can get that pit down, you can use that lockdown. Okay, it gets cleared. So what? มันไม่ใช่ข้างๆ Yeah, นี่ the มันตึกเดียวกัน blades ดิ will พี่ give มันก็ everything คือ you ตรงที่ need ขึ้น to ที่ลงลิฟต์มา get a เป็น thrifty win. ตึกออฟฟิศใช่ไหม Doesn't come through. yeah. Gen G's just Nah, too that's good China. right now, controlling the edges. I think Forsaken gets a little greedy, trying to go for that rifle Sure, up on top of sure. Nest there. I mean, I get why he did it, but that costs them. You know, maybe it's อยาก safer เดินไป to ตัก just อาหาร play in the เช้า pit โร at งแรม that point. Make sure you get the plant. Yeah, thought he had a moment. Man, But wala of hiyo course, eh. I mean, this is something that Paper is so good at in the first map on Lotus was recognizing that Gen G will also never เกมไป let กิน go of ปู the ดอง battle ต่อ once the fight โอ้ starts. โห The trades always continuing เคย to กินปู flow ดองแพง in. ขนาดนั้นมาก่อน But as you mentioned, the ult's gone, but it's going to be a force up into the rifles. Only a sheriff for Forsaken on the side of PaperX. Meanwhile, Charon still happy to pick up the judge here as we've seen that PaperX is going to keep up the pace to 11. Really push the sights in. That's going to be the trap play set up here on green. Mosh used to push him back, allows Charon to set up close by the door. Forsaken caught a glimpse of it on that jump, but not ปืน quite พี่ the เอ่ย weapon just yet. He's just going to be holding that angle. Actually, he's going to try to push it. ใช้ไล่เดียวกูด้วย Oh, okay, okay. เอ้ย And เอา he เอา baits out the เอา weapon sound as well. So gets the Mình đã information lục. he wants. Meanwhile, Mind Freak was Mình already lục all the ít way rồi, up không tube. Meteor takes a bit of a hit. Divide there. Ui. He didn't quite suspect two members in mid already. Munchkin Divide mới wanted lên to get him Phantom on the luôn. exit. And that gives PaperX the idea to try to push back up. Meteor's wise to it though. เมเทโอ With มัน no นิ่ง sounds of แบบ numbers and Mind นิ่ Freak ง now จัด another อะ curveball going under tube. Planting Forsaken back in tube as well. PaperX, they're continuing to keep control of mid. Nano Swarm used. ละเกียจกลัวกลัวกลัวหลุดปะวะ On the side of yellow. เอาก มั ลัวน เย เสีย อะ มันเสียคอนโทรลตรงกลางมันหล่อนไปหมด Yeah, ละ you got to be real careful here as แล้วเพิ่ง Lockett. ชุบ You ตรง have ครัว the ด้วย crash, so you're a real big piece of this puzzle. Well, Never as you mind. see that, the caster Chris strikes, and he'll go down without much of a fight. And PaperX now have control of this site, but Meteor trying to defend his own lockdown with his life. Can anyone get here to make sure that it's going to be PaperX trapped in? Oh, ui, Victor! Clear the enemies, but something pushes out just in time. Kitchen taken over by Devi. And Texture, it's too many angles for him to try to clear with an operator, but he's still going to go for it. Already ยากกว่านี้ posted up in Snowman. Doesn't catch something up top. Doesn't catch anybody else up top either, and Devi will swing out on a ดาว timing. ไว้ Take Texture with a headshot, and that's going to be the operator in something's hands. Yeah, showing us quite a different look after this.
putting some mid pressure. better for or Paper something Rex. hand They're able to get a trade. Meteor with a good frag there on the Divide after he got the kill on a Munchkin, but it's a good little bait and switch there with that lockdown, knowing that the operator is there to cover it. Meteor aware that they're going to have to try to push that angle, at least able to take a couple down with him, but at the end of the day, the numbers advantage too strong. Not exactly sure what happened with Lakia behind Yellow. He got taken down quickly by Mind Freak. It's a big piece of that old puzzle. time out ต่อเลย That was taken down and ด่าน immediately กันหรือด่านบุก counter อะ timeout พี่ for เอ๋ย Gen G. ต่างบุกครับ See if they บุก can reassess what's going on. I'm pretty curious about this. What they see that they didn't like in that round, maybe it's the mid control stuff where they try to challenge it. And it has to be something along those lines, right? Yeah. Just about the recognition of the potential trades, perhaps getting, maybe just too drawn out by PRX's initiative แต่มันไม่ได้ around บุกหนัก mid. เท่า I mean, โลตัส of เลย course, if you can fully control mid, it's a great area here in Icebox, but generally, oftentimes, it's one of the least looked upon areas because it's so hard to get full control, right? If you can still hold on to Kitchen, something like that on the defense, Gen G might be happy enough for that. So just saying, perhaps talking about not getting wrapped up in the tempo of PRX. Yeah, there's so many angles you got to worry about there. PRX didn't really invest much in the way of smokes to cover those angles. They just kind of took that space and worked with it because they're just that confident, that good, that everybody's going to be kind of holding the proper space. Divide tries to push up tube, and Meteor so stalwart in his defense time and time again on this Killjoy. Now something going to be with the operator of his own. He tries to challenge off that snake bite. โคตรเจ็บ That takes a lot more health damage. It's K, Jin can heal. That's true. That armor gone forever, though. We'll see. It's going to be Sheriff's nonetheless, so Gen G is just going to have to look for headshots. This is all really, once again, a trap play, and we've seen Gen G rely on this every now and then if they wanted to throw a curveball. They're actually just going to try to swing out. They don't want to let PRX approach. They know PRX would check the corners, but they won't find the kills. And it's an attempt from Gen G, but it's going to fall flat. เฮ้ย There's โอ้ the โห aggro ทะลุ found by จริงๆแบบ something great ทุกโต๊ะ teamwork อะใครโดน from อะจริง PRX. Wall goes up, spike เชิง goes หนา down. And that should be the round. As ใครเห็นก็ว่าตายไปแกแต่ something ช่อง was นี้ ไม่ มันน่าสงสัยจังวะ ช่องนี้มันน่าสงสัย ซอกนี้มันแน่แปลกๆว่ะ Hoping that maybe ยังไม่สงสัย Jing is ไง gonna go up the rope. น้องจริง Get a straight from PRX. ไม่เป็นไร A rare breed indeed. Oh! เอาเอา Attempted ไม่ the พี่ three-day. ดุ้ง Attempted เดี๋ยวจะ it ทิ้ง for แบ็คโทแล้ว sure. Why not, right? Like you might as well go big or go home there. You're สุดท้าย probably dead คนที่รับจบ eventually. คือน้องจริงเหมือนเดิ See ม if you can just take away กำลังไล่ from ลำเลยเมื่อ PRX กี้ as much as possible. But change an angle there, force something. And the player Oh. on his left switched over to the right. The bait No, setting up no. Forsaken. Get that second kill. Really nicely done by PRX, but now operator invested for texture again. Couple half armors here อ and อปเปอเร there. เตอร์ไปอยู่ดาวไว้แล้ว Rash still going to be in อัดกัน Lakia's pocket. ดาวครูขอเล่น Forsaken บ้าง has a no command though, so let's see exactly how ออ PRX เปอเรเตอ wants to play ร์ this. Sword Lucky to make Minty. sure that anyone on pipes are not going to be able to peek out too easily. The 0 point should tag Lakia as well. So in a little bit of trouble. No command อุ้ยอด immediately. ใช้ Make วะเนี่ย sure that there is no utility for backup. And น่าจะโดน Lakia trying to make sure he goes for the น้อง anti จริง flash. เนี่ย They น่าจะโด actually น just don't check it up top. Munchkin draws อุ้ย the aggro first, and it's going to be พอสวยจัง three เลยอะ members down on the side of PRX. Gen G only taking damage on the side of หมด the Gecko. So that takes away the thrash, but it's going to be enough for the Oh, rest okay. of Gen G to clear out a site and take another round win. ผูกคอนแล้วแบบหล Yeah, บ it's แฟดกัน just a player unaccounted for there. PRX just keen on trying to get past 410 and see what they can do. เหมือนเปเปอร์เล็กจะขาดตัวเช็คป้า Shut แบบ right พวก down โซ by บ้า Gen หรื G. อ I ติ don't โก know ะ what อย่าง else งี้ to ป่ะ say about that. That one แต่ angle มันมี unaccounted เช็ค for. แค่ KO ไง มันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น รู้แค่จำ It's น gonna วน be one of these cases. Great มัน job เลย by โดนมุมคอ Munchkin แบบนี้ playing that angle very nicely. Yeah, that's a shutdown from there. So what do you do? GG go next for PRX on that round. Just yeah, not much you can say other than น่าจะ we 2-0 forgot to ตรง check นี้ pipes. ถูกได้หน่อย Remember that one. Now something. Going back to what worked a couple rounds ago, just pressuring mid, trying to draw out some of that pressure on the side of the map. But they'll still have to deal with Texture's operator if they choose to go B. Sorry, On the mini map, little Texture homie. trying to decide which angle to hold, trying to back out ป้าต่อไปนี้ถ้า further ป้าใช้ towards อันติกระกด Snowman. มีโอกาส Gen ป้า G's ต้อง made พูด the เชื่อติด decision. นะ They're just gonna hold near boiler, ขอ near ขอซัน mid. นี่อีกทีนึง Make sure It's that they're sorry, ready you for a little flood on homie. either side. โอ้โห นี่ไง Rash gonna be used. ซอยยูริตาโฮมี่ Not gonna find anything. ไหน So พี่ไอ้ right ลอง back ฝึกก่อนดิ towards Lakia's hands it will อ๋อ go.
Divide the lone บีบจมูกนิด lurker, นึง all 4 other members of PaperX. ต่ออยู่เลยนะฮอกนี้ ให้ทำอะไรทั้งหมดแม้แต่หก Loves to swing out wide here. ต่ออยู่แล้วแต่หก All the time. เสียงมันแย่ไปวะ Texture's waiting for it, but he won't find the kill just yet. He will get pressure with the fragment asแต่ไม่เล่น well. เก่ง Now โค้ the spike absolutely getting planted with the pit as well. What's the answer? Is there still a lurk from Devi on the A side? See if that finds a good timing แต่ on เพื่อ the ความ side โล of กทีหนึ่ง PaperX. ลาเกีย Meteor sitting in the pit, waiting for his มาก teammates อะ to ไอ้ pressure พวกมิจฉา everyone ชี else พ out. โทรแม่ง As ทุกวัน Karon has eyes on the Killjoy, kept him ประชา locked สัมพัน up ธ์ in ติ๊ก mid. ต็อกหาเหี่ยว And เลย now ผม Gen G, they go for the retake. The thrash comes out, Going trying again. to funnel everybody out of the pit. It's going to go land with the paranoia out as well. Did they even hear the defuse with the paranoia? retake. Not quite sure. And now it's going to be PRX has to flood the pit retake. itself, but it's going to be the defuse that already ทำไม goes รู้สึก through. ว่าแบบ Not aware of the half โอ้ย being done. PRX lose รู้สึก absolute จังห control วะ of their own จังหวะ Viper's เจนจี pit. ใช้สกิลใช้ของรีเทคอะไรมันดูแบบมันดูโปร What จังวะ I'm curious about here for PaperX is the whole น่าจะ time เล่น มันดู คอ ใจ กัน เย็น ดี มัน Devi ดู is แบบ just ต้อง watching คอกัน from แบบใจเย็น spawn เลย down mid to see เดี๋ยวรอนี่ก่อนนะ if there's 5 any วิ lurks or นะ any flanks or anything like that, ทุก but คน it's หลับ never ตา even แป๊บนึงอะไร attempted. Util just so good from Gen G. แบบดึงเพื่อนเอาไว้ตลอดรอไปพร้อมของ Meteor just sneaking in there right behind that box, able to take a little extra space ไม่มีพีแห้งเท่าไหร่ just in case when those taps start coming through that he's able to play from an พี unexpected แห้งเหรอ angle. But PaperX there เฮ้ยออฟสองกระบอก some of that rust, some of that lack of coordination. You know, with Jing coming back into the roster, Karon, ค่าร้อน oh boy. มุม It's going to be a lot. And they โอ้ย take the corner, but not quickly enough as Karon gets two, and that should be enough to slow Jet things Sam. out. Paranoia keeps Jing at bay. Lakia already under tube. Wingman clearing close, but Texture goes down from afar. Mind Freak will equalize the numbers. Meteor Meteor. picks right up where Texture left ป้า off. จับเมเทโอ And Jing has to heal. They should be aware. The resurrection comes in, and Divide Oh, tries to go oh, for the hot trade, leg. but ดัก it's ไว้ a อยู่ double แล้ว stack. มาจับ รู้ มา เลย จับ ว่าจะชุบ Will clean things up, leading 8-4 at the half for Gen G. Yeah, trying to use soon. the res as bait there, Meteor. but it doesn't fool them at all. Munchkin too crisp, too Meteor. clean. Really solid half with a slightly different look for Gen G. You know, even not on the jet, Texture able to find a bit of impact. But really, this is like Munchkin and Meteor just shutting these rounds down. Now, Lakia maybe not able to find as much impact as you'd like, but still good information control. You know, making sure they're checking mid, making sure that they're being a little bit more diligent about one of the few rounds that caused ปี them นี้ a น่าจะ little เป็น bit of ปีของเจน damage. จี Otherwise, you can see PaperX looking a little bit dejected after that first half. I mean, so many Stinger buys as well, right? But not much fruition from them. The idea is there. Sure, you have a Sage Wall as well. You can force the plant. You can cause some close quarters combat to go crazy. But not quite seeing it. Lots of parents bringing their kids to watch some Valorant as well, as Valorant's really been taking over kind of the younger generation here in Korea. And of course, with all the Korean teams playing tonight, a lot of fans out in the audience. Yes, it was getting raucous in the crowd when Gen G started stringing those rounds together on Lotus. You know, those Texture aces certainly lit them afire. I mean, surely around like that, everyone around the world, right? No matter who you're cheering for, some good Valorant. But Lotus, both teams really swinging at it, whereas this time, PaperX still have to find their footing again after the reset at the half. They'll look for the defense. Killjoy set up on A. A triple stack on B. Could even go for the Siege Wall on the Ult Orb, something like that. We'll see what type of control they want. 0 point after ready for Forsaken from mid. Well, it's going to be kind of very similar again. Both teams kind of nearing each other in their pistol rounds, just like we saw in Lotus. So Gen G going to get the site for free. Can they kind of turn the tables? Last time it was the defenders who were able to get this, but it's a much faster retake attempt here. PaperX already finding one. Munchkin down the trade from Mind Freak as well. Yeah, the flank coming in very fast. Genji wasn't quite ready for that. They were ไม่เสียว peeking เหรอ out, วะ but it seems that they were a little bit caught off guard. But a good angle from รอด Texture. He'll still alive with 27 HP. โคตรแสบ See if that's the deal breaker as Karon swinging around. He finds one. Lakia's going to pick up the kill. บอก Goes เพื่อน for จะ the มา trade สอง there. เฮ้ย And Jing, ไม่ย้าย everyone อุ้ยทำไม solo. ฟีคม Mind Freak's actually going to pick up the headshot onto two. Lakia and Karon goes down. Texture
Still at แต่โล 27 HP. ได้อยู่ Goodbye at 89. โอ้ Like it's spotted up ย top. Texture, hear the drop, but he โอ้โห can't land the headshot as there's a เอลดีอะดิ second down. เฮ้ยมันวาง Goodbye ข้าง will บ get น the ไม่ใช่ kill หรอ and the defuse. เดินเข้าไปหาทำไม Yeah, as much as the beginning part of that round looked kind of similar, it was aว่ะ much faster retake. ใช่ปะ byไม่รู้ PRX. As soon as that spike started going down, they ลื were มเปล่า all right, let's go. Let's กะ do ยิง it. เสยจากข้างล่างเปล่าวะ ระยะใกล้ Late flank มัน there กะอ่าน from PRX ป่ะพี่ Mindfreak catches a ton of value. Once again, having ไม่ a มัน phenomenal คิดว่า map. ตามันดูมินิแมปอยู่ Even แล้ว though เอ้า they Thì have quaข้างล่าง gone มอง PRX's ปิด way so far. มีโอกาส Mindfreak has been a shining star today. Devi able to just get enough there and just a yip. Yeah, Devi's been very calm today. It's all Yeah. been yips and uh-huhs and yeah, all Yeah. the way through on the replays. Obviously, I mean, not too much to cheer ดูดิ for ไอ้ yet for ไอ้ PRX. หนัง They แม่ง got เปิด close อีกแล้ว to เนี่ย no cigar on ดูดิ map one. โอ้โหมันโคตรเซ็งเลย ใช้ชีวิตทำไมหนังใต้เล็บไม่ต้องเปิดเลยวะ Back the lead on Icebox. No force by มันเกิดจากอะไรวะ Genji. So things kind of looking a little bit more normal, but Munchkin, these เฮ้ tricky ย positions, are they going to be accounted for? He gets hit. มุม เหลืออะไรวะน่ะ ตัวเลยมากิน Great, Yeah. yeah, the great of that กลับไป fence. ฮิวก่อนเอ้ย Just barely stays alive. Had to go for the left clicks as the right clicks also would have just hit the grade as well. Oh, It's going to timing. be Mindfreak. กำลัง Swings สับ out, เลย well aware of the lurk in from Meteor. And Wingman not even going to get the plan, and it looks like Genji perhaps losing a lot of that value. Texture will pick up a ไม่เห็นไล่ปะ kill. Mindfreak not quite aware เห็น of Charon's position. คารอนมันนิ่งมากเลย Bit วะ of an angle. Texture gets เมื่อกี้ another นึกว่ามันจะเดินไปเอา around the poison. โอ้โห It's a swing out from Charon. He waited แม่ง so รอจนได้ดี patiently. อ่ะ And he's able to try to hold control of the site. อื And ม Texture ทิป with ตี้ 30 on the 50 sheriff makes the crowd go wild once again after a few quiet rounds. It's brutal. PRX just, I noticed that on the other side of the coin, they were being a little bit more diligent about checking for some of those cheeky positions that Munchkin might take. Like, if you give up A space early, you know, we saw this at Masters Madrid. Oh, Munchkin would push I right think I- towards your nest and push underneath. นี่แก้ตัวสองคืออะไร And this time around, he hides a position that does a ton of damage, but เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันถือเชอรี่เหมือนแม่งถือโอเปอเรเตอร์ เออ song for Meteor and แม่ง ให้ น่า โด ก น ลัว คือ มาก ตุย doing a ton of damage. And yeah, just sneaky positions. Something that Genji has been so good at on this map, using just those little micro timings to get ahead of your information, and it costs dearly. ก็ส่วนหนึ่งครับน้องจริงไม่เคยเจอเจนจีชุดนี้ We're now in Sheriff's แล้ว of ก็ the อยากเห็น ตอนนี้คือ สง เจนจี ที มั เจอกันเล่นด่านส มันสุดไปแล้วอะมันแบบว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งมาก PRX just trying to see if they มีไม่ can กี่ guess ทีมที่เอาเจน correctly จีลงจริง where this is gonna go. มันก็มีแค่เป๊ป Very มี quiet, very slow. เป๊ปตอนนี้ยังแทบจะไม่ไหวเลย All the sheriffs, like you มี mentioned, เซนติเนลมีอะไรพวก three เนี้ย already แต่ on Heaven, โอ้ two โห by Boiler. EU ยังไม่ค่อยไหวเลย ต้องดูรอบเนี้ยครับ As well. Flash drives EU out น่าจะ ready, so ขึ้น is มา the หลาย frag ทีม when the toxic screen รอบที่แล้ว comes อาจจะ down. เบา They were waiting for this moment. Divide picks off one, and Genji, they might have to reconsider things as Wingman will go in for the plant. Is that just enough? No, เหมือนจะ he เป็น can บัง get ตัว the เอง spray down. มันอยากจะยิง Through เล็บ the ขบ toxic screen, something will pick off ช็อ the ตนี้ kill. โคตรแปลก Now Nano Swarms at the ready. โคตรแปลก But มั่นใจไปหน่อยเมื่อกี้ they're ready to push things out. เฮ้ยตามจริงผมไม่เอาดีกว่า Draw to reaction. There's a Ui, siege wow. wall. They have to break that quickly, but the swing out. Puts it in the crosshair. ทำชั่วจะ Works its magic, and that's all the time Forsaken needs for the วิ่งไม่หยุดเลยใครวะ PRX answer right ทำ back ติ่ง to the ready. Ah, yes. We're right back. นึกถึงจอดโลตัส วิ่ง เลย ไม่หยุด Both teams just kind of thrifting Phạt each sai other với all Hoàng over Bổn. the place. I mean, this again, these timed retakes from PRX, ปุ่ม they're going to wait ปุ่ม for ค้าง you แล้วพี่เอ้ยปุ่ม A getting into position, and that's when they strike. And it makes it so นี่ difficult วันเมน to ตัวเอง recover because they're happy to play these scrappy เข้า games. หัว They're ด้วย happy to play like trust in your own instincts, trust in your own reaction type gameplay. A lot of other teams are thrown off by it. You can see this time, Genji's done a pretty good job. วิดีโอที่ว่าแบบ But วาง this เป้า time, คมๆไอ้ does get โด the น better of ไอ้ them. สัตว์วิ่งยิง Those guns. So now Thrash going to be used early by Lakia. อุ้ย เฮ้ย It does get the detain onto Mindfreak. Hanma. He has no help. Yeah, they're trying to chase through Ủa, with đang the không trap xả. step as ช็อตนี้ well, ไม่ and ฟิตดื้อ Texture จัด barely lands in time to get that kill. Mindfreak, all he could do was Nhìn turn mới around hằn. and crawl away for his life, crying for help. But Ủa, help lấy was cái too kẹp tới far. Now Bosch at the ready, so is the Ui, thiệt. paranoia. It's a brutal trade, though. 2 for 2. Now from the shadows, they recognize that everyone is here. Meteor already through tube. Does he ได้ยินปะ sense anyone right ได้ยิน under ได้ him? ยิน Don't think they would have heard him just yet. โหลาเกียร์อยู่ฐานเลยอะ Look at the positions. I mean, Lakia ลาเกียร์รู้ holding ดิ way deep in attacker spawn. My God And Meteor trying to hold on to mid. Now hasn't quite checked out the window just yet. Forsaken and him
They will. Okay, Oh, the now they'll be timing. aware of each other. Lakia เช็ค catches แล้ว one นะ at แต่ the มัน zero อยู่ point สูง meanwhile, pushes Meteor away from Kitchen. And Forsaken now he has to find the remaining members. He has to clear them out. He gets one onto Lakia. He's looking up above Tube, but now with Texture already out of the site, เสีย Meteor สั่ง no มาโค reason ตรหล to อน rush it. หลังมันมาแล้ว เช็คเจอแต่ไม่รู้ตรงไหนอะนะ Forsaken gonna try to tuck into the garage area, and we'll get there. But the real question is he gonna be hunted down? Still a little bit of time. Ping's coming down for Gen G. เฮ้ย Shots ring out. Forsaken knows that Meteor's over there. Knows that he has to be tucked behind that bridge. Gonna watch it. The turret coming out. Though, not gonna be able to find the kill. I love what Gen G does on this round. First of all, they read มันเดิน that โคตร there's น่า just กลัว gonna เลย be จริงๆ potentially just a หลอน solo จัด player holding down that B side. A lot of attention being paid towards A by PaperX so far. So they're able to use that thrash to make sure, excuse me, the thrash to get that pick. And then it's just they read the rest of the map so incredibly well. They're trading, and then they see, oh, there's only two. We have an Omenal. Over to A we go. And then from there's just no hope for PaperX. They're trying to do what they can, but Holds on to the entire map, right? Yeah. Just to spread out. Normally, we kind of speak against that, obviously trying to stick to numbers, but just understanding how ทำไม much พวกที่เก็บออฟหน้าเอมันไม่กลัวข้างบนเลย to approach the retake. เมื่อกี้มัน Now, Gen G น้ำแข็ง pressuring ข้างบน A นะ site once again, and this time PaperX ผมไปเล่นใน reactionary พับบิก around. มัน They ก็เดิน try to มาเก็บ go อ for อ a ฟไป spread out ผม to ก็ a เจอมาเก็บ default. แล้วก็ยิงฟรีหลายรอบมากดัน Scrambling towards A. Gen G, though, no lurk, just the turret to watch their flank. So they don't have too many options to rotate out, no matter how much time is left. Just going to be เซตอัพอยู่ดีๆหน้าขาว an immediate clearance of all the utility. Makes him think twice about this one. The paranoia to allow Texture to Hey, dive movement. in with the Shrouded Step. He's already under, but he gets spotted. The slow orb keeps him tied up. One kill will go for the เฮ้ย Shrouded สวย Step โอ้ย with a โห quick double, หมด and another from Divine and Jing each. โคตรแสบ It's เลย going to จริง be a perfect defense from PaperX as they hold on to 3 members. well, now you ดึ can งความ see สนใจจะ kind จัด of part of the game plan here for PaperX. Understanding, yes, we คอม talked เมนต์แบบ about the fact โนเฟีย that they're really good at finding these timings when Gen G wants to make their executes and shutting them down. You're seeing it here again. But part of that is also because of the fact there's no jet. It makes it a lot Comeback harder nine for on Gen G to take space here, and PaperX has recognized that, and they're shutting it down. They're hitting them at the point of attack, knowing that Gen G has to rely on those util dumps. You called it. They're clearing a lot of that utility when it comes out and sidestepping it and taking really good angles, really good crossfires, making it really tricky for Gen G. So จริงๆมันเล่นค่อนข้างเป๊ะอะแล้วเพลเยอร์แต่ละคนมันเป็นคมอยู่แล้ว more about using some of their utility to clear these angles. อุ้ยโดนนะน่ะ ไม่นับเจนจีตอนเจอเซนเกม 5 นะคือไม่เอาทรงแล้ว แปะปะ Yeah, Lock Ui, gets sủi. through his own dizzy as well. Forsaken still holding on. Wasn't quite โอ้ย ready. อยากจะยัดแฟ Texture ก to เมนต์เข้าไป swing ยิง out, ตรง but นั้น he will get out safely. Jing finds the lurking Munchkin. PaperX starting to get a pulse onto the opponents and their abilities to rotate ว้า and โมเม lurk. นตัมมาแล้ววะ โมเมนตัมมาจริง Now, Stuck in that garage area. เฮ้ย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  not much to do on โดนไหมเนี่ย this round. Just trying to see แล้วเรา if the ต่อไป opponents มีอันตีอีก approach them with a couple โอ้ cheeky kills โห like that. เวิร์กจัด ฮะ อะไรวะน่ะ คืออะไรอ่ะ Well, they're just trying to dodge all that Jack, fire, but eventually funny. Jing is going to find him. ฟิกช็อตโบร Get down. Only on Texture. Did pick up a Phantom. อยากเห็นเอมรูทีนมันเลยว่ะพี่ Not looking ideal, and turns just at the last second. Mind Freak good for the final kill. มารอบ PaperX นี้ไม่ up ได้ to เมียนตี eight, ครับ starting to catch up towards Gen G. Oh, we've seen this before already tonight. Yeah. We'll see if PaperX can make the same magic happen. We've had a lot of PaperX Anti, fans nen. visiting Seoul for their games even since last year. Try to get that side of the arena. เจอตอนอยู่ Bearing ที่ up ทำ a ไม little ไม่ bit ได้ of that energy. Get them something to cheer ดู for. ทรัพยากรรอบ They're ตัว now only 2 rounds away to tie things up. Trying to make this go. ตอน to เด็กเจออยู่ that จี line. มันก็ไม่เฉิดฉายขนาดนี้ Yep. ไม่เฉิดฉายด้วยโลด้วยด้วยการเล่นในของทีมด้วย There's so much available. They're just gonna go. Oh, it's the wall up. I've been Ui, waiting for thằng something Su à? like this. PaperX, Ui, there's thằng never ý. just a clean game of Sage. It's ใคร always บุกกันได้วะเนี่ย something tricky. นี่ไง อ๋อ And it's just a นี่ไง อ๋อ หมดเลย ไม่กันแล้ว This อย่างนี้สิ Jake มันต้องอย่างนี้ like สิ flies. All near their spawn, never able to leave home. ด่านบุกจริง And พี่เอ้ย PaperX shuts the door ใคร down. จะ กันกันเลย Only have to use สับ one ส ult นไปหมด there. ด่านบุก You get your guns back. You keep your economy great เจน่ารัก for PaperX. I mean, they can do the same thing with the null command this time. Res him up again. โคตรถึงกระปอนเลยเกินเลยเชี่ยอะไรขึ้นเราอีก Got reses for days. เล่นผิดฝั่ง I ไหม mean, 40 วิป่ะ it's just crazy what they do sometimes, man. I mean, I'm just like trying to like talk about what happened previously, and I'm like, forget it.
they're just gonna rush him. ว่าเจนจีต่อไปแม่งกันอยู่ฐานก่อนตัวเลย Catches Gen G entirely off guard. I mean, probably something that Gen G thought about at the start of the map, but the fact that it has not happened at all the way up to round 19 makes him a little lax, and that's when PRX strikes. เรานี้ใช้เวลาไป40 นาทีครับ It's just such, great timing, great thought processes that PaperX is able to figure out. I mean, you see this all the time with PaperX. They lose a map or they go down early in a map, and something changes inside of them. ยังไงอ่ะ I'm not just talking about the player. เวลาพอสเวลาทำเอาอะไรเพลงมันแบบ processes, their mindset. ยังจำได้อยู่เหรอ They're so จำได้เลย unflappable is PaperX. เพลงติดหูจัด โดนใจ จังหวะโดนใจ หัวใจโดนเขิน เขาเรียกว่าจังหวะลาติน traditional sense where they're starting to push. They find the right timing. มึงแบบใส่เอวได้ไหมตอนที่ได้ยิน They've ใส่ got these หัว plays กู in โย the กหัว back อย่างนี้ pocket that can start to change the momentum without needing a timeout or anything like that. These ideas that โยกแบบโยกไปข้างหน้าเหมือนไก่อะ typically the ไก่ IGL เดิ is น going to be calling some of the bigger idea picture plays he has in his mind that they've worked in a short amount of time. ไม่ฟิกรอแผ่แม่แบ้ Practice Icebox just a couple days. Yeah, and เอาวะ this is going to จริ be งๆปรับ the แผน early แล้วดู pit กัน as well this time. Right outside of pipes, มัน doesn't ไม่ want มี to ดูเอ risk ลว่ะ that pit getting caught off guard just a little bit. So making sure that he denies the entry point, gets the high-low as well. And that allows Mindfreak to set up the toxic screen for his teammates here. And it looks like there's a พอไม่มีโซวานี่หลังเหลือง siege นี่ wall แม่งดู going อัน on ตราย somewhere near the Everybody's beat here. nest. Everybody's here. Oh, the Wee! flash gets a big แปด tag. ยังส ส่ ว ง ย สวยแล้ว Now just going to be a เขาเล่น hold เซฟ here จัดเลยอะ onto the B site. So with the pit up in A, unless Gen G takes over some part of mid ซัม for ติ a งกลับ pinch. มาใหม่ รู้แล้วว่ามี Many options. มาแพ็คเลยเรียก Trying เสีย to ของ get to แพ็ the คเลย corner so they can get the Viper's pit down. โอ้โหยิงค้างไว้เลย Before the flash, a bit of a mismatch. This is not something we used to see from Gen G in the beginning of the year. But now with the Omen in the mix, they haven't quite Check picked that up the box. timings just yet. PaperX will punish that mistake like there's no tomorrow. มาช่วยกัน Trying to get the tag, but it's just way เฮ้ย too members. Lucky will do his best สวิง something สวิง impersonation. สวิงเขามีสองคนนะดิ With a kill, as we see Meteor last one มา alive, ว่ะ not able to land it onto Jing. It's just สูสี right มาก now, PaperX is starting to read the map really, really nicely. Starting to understand where, Gen G isn't having success on A, so they're going to เอา start วะ moving their มองไว้ attention ที่ over บาย to เลย Viper's pit helps, of อุ้ยทวาย course. เมียนตีด้วย Gives you a lot of control Video over ว่า that มี space, and ได้ they ยิ use ง it แบบว่าโคตร nicely. เฉลี่ยเลย Gen G never really shows any other look. They're able to just kind of plant their feet here. The flash came just a little bit too late, perhaps, ซัม from ติงโคตรเป็น Munchkin, ปาก and Texture wasn't able to get แล้วซัมติงยิงแบบไม่ขยับ from the ขาเลยนะ shadows correctly in จ่อ time. อยู่ยิงหยง Or เนี่ย something it got a glimpse of him as he got flashed, was able to get the kill. So มองอ่ะมองก่อนดิ seeing a little bit of this new ต้องมองแล้วจังหวะเนี้ย for Gen G, kind of showing a little bit of polish that is lacking. Oh my อุ้ย god. จะตัดได้เปล่า Something ตัว just นึง looking for an early pick. Now, ไม่ได้ยิน PaperX แล้ว should นะ be wary of this. They've already pushed it อุ้ย down โซน to แฟร์ B สวย to จัด 0 อุ้ย points. Something won't quite เดียว finish. ไม่เดี๋ยวมันหันเป้าเวอร์มากเลยพี่ Down to 5 HP. โอ้โห As Gen จังหวะ G, they จัง will หวะ still นี้แบบ relentlessly try เดื to อด go จัด forward with this wingman getting spammed through the wall. He cannot finish the plan. เออว่ะ The lockdown ทีมแมน already ไม่ได้วาง committed from Gen G, but PaperX มาว่ะ has นำหรือ slowed เปล่า down the onslaught. And Gen G วางไม่ได้ด้วยโดน will สแปม recover the spike and still battle through this มุมนี้ retake. Along with a ผมยอด lockdown, ฮิต a เหรอ potential no command, everything in the โอ้โห arsenal of PaperX, and it's going to be หลั the งเดียวจัดเลย classic ซัมติง aggro draw as Forsaken gets the trade, swings out for a third, and he goes for มา a ว่ะ fourth, and that มา is แล้วว่ะ PaperX taking over the lead for the first time here on Icebox. ยิงแม็กขึ้นข้างบนได้ครับ แค่เล็งวางข้างบนเดี๋ยวมันจะวิ่ง The ไต่ออก quickness ไป that ของมันเอง PaperX makes decisions to do things. They stick around a little bit for the lockdown. They don't have the fragment to clear it. So they're just looking for a few picks and other things. ขออนุญาตมองไปที่ back off. บาย As ปะ soon as it's done, it's down. มองไปที่ปลายเลยกัน It's just going to be something charging จ through ริงๆเนี่ยต้องโดน Forsaken โมเมนตัมแล้ว immediately, เมาหมัด holding another angle off the different direction. Protocols there so good for PaperX on this retake. ดาวายังเหลืออันติ Everybody's อยู่ looking where they need to, doing the right things at the right time. ใช้ Don't เพื่อ even ขึ้น have แม to ตช์ invest พอย that ต์ counter lockdown that you mentioned, Will. They were able to hold on to it, so they've still got it. They've still got a no command. Something's got a blade storm. Maybe if he wants to switch to an op, I'm a bit surprised. Haven't seen one here. With all this extra money, but you don't need it when อุ้ย you're ซัม that ติ good. ง Yeah, might have even heard that one. โอ้โห Texture เจอ trying ตั้ง to แต่เจ scout อ it ดั out. นไป โอ้โห ตี คีย์ไม่พัก เสมอนะเจนจีเนี่ย And now the flash used from Forsaken to try to put extra pressure onto Garage. Gen เอ้ย G has to มา clear หมดเลย all ว่ะ of that. Meteor tries to take it upon himself to open the map a bit เสีย further. ทรงแล้ว But เจน it's จี เรียบร้อยแล้ว so they continue pushing. Green, something still เอา โอ้ย here. เอา ฮะ ชิบ Whiffs หาย on เลย that first shot, not even เรียบร้อย stabilized. เรียบร้อย Now a 2v3 for Tôm Gen sụt. G. You've still got the Thrash.
Still got the Dizzy, one more flash drive as well. They do have the tools. If they can catch Divai here in mid, if he can pick up that kill, and Divai knows, as long as I stay alive, the backup's there. Munchkin takes a lot of hits โอ้แต่ for us. ก็ยากอยู่ดี Yeah, ดู and เลือด they're เนี่ย gonna try to split the map, see if they can ผมว่าเจนจี use น่าจะ Paper ตั้งแต่ X, โดน so ดัน Paper X is ดัน fully เอไปอะ committed towards ตกบัน A. ไดยังตายเลยมั้ย With that knife there, that's got to be your thought. เสีย It's ทรง gonna เลย be แบบ that. Now the thrash on the other side, so you're thoroughly confused as Paper X. So Wait. which side of the map this is actually Wait. going to be? You do get the detain onto Forsaken. Gonna Make use it Dizzy high. as well to check if he has any น่าจะ cover. มีคน Jing ช่วย is just arriving through kitchen. แต่จริงๆไม่มี They นะ weren't able to capitalize on that kill just yet, so that means Munchkin, while he's rotated all the way back over for his teammate, trying to make sure that they have a bit of a numbers advantage. ใช้อันติไปแล้วด้วย Not เจ to นจี capitalize on that, and now it's all up to Wingman. The swing off of the flash drive. Jing not able to stop the plant. This คุณไม่มี might ใคร be สง the สัย best chance ลา that เกียเลย Genji has had. The drop. The own quite check for him. Lakia looking for another. Can he get a second? No, and it's going to be Jing and คือ Forsaken. ลาเกียก็โลอยู่แล้วเจสันก็ยังให้หัว They're going to be จ able ริงๆ to มันเป็นแผน bring ของตะไว home เมื่อกี้แข่งกับ Paper ลู X พีค right นะ up รู้จักเปล่า to a map point. I already thought maybe ไอ้ถ้าตะไวไม่มาตัวนี้ก็ไม่มีใครรู้นะ Lockdown. That maybe Genji's going to be โด able ดไป to ยิง hang โจ้ on. อะไรก็ต้อง Paper X's gunplay so on point. Something now getting aggressive on B. Something we haven't seen from Paper X yet. Now they're starting to get really deep into their play. You're starting to see why they like this map. This defender side has been nearly flawless for them. Just a couple rounds dropped. Now that operator ขออนุญาต is ซื้อ in ไป hand. ที่โอเปอเรเตอร์ Bladestorm in the back. Still โอ้มีมีด อ๋อ มีอันติ Operator ฮะ Forsaken have ตะไว the ยัง whale มี of อั a นติ map. อยู่ Both ที่ต้องเอาแล้วเราเนี่ย really ถ้าแพ้ showing นี่ up, คือแป especially ลก on their defender side. You're gonna leave Jing, the lone man on A, with some of that KJ utility to bail out. Oh, excuseตัวห me, นึ่ I ง just ก่อน saw something now. Think. Oh, yeah, doubled up. I didn't see that earlier. He was buried underneath Jing's icon on the map. ดูดิ I mean, they are เป็นฝ่ายตั้งรับแล้ว oftentimes all Yeah. stacked Genji. up Yeah, against that's each true. other, เสียทรง waiting for the trades. So we shall see. Lockdown and no command still in the pockets of เหมือนพอ Paper ซัมติง X. มาได้ในกระสีบนี่ Like ไป you ไม่ mentioned, เป็นเหมือน something กัน now นะ peeking out. Jing covering him for any peeks out from Belt. So A side secured for Paper X. A solid 2-1-2 default as it's just going to Forsaken. Going for a jiggle. Now calls for backup. Device still watching mid for the team. The poison cloud ตีนี่ not พร้อมจะรี activated เทค yet from Karon. Util dump coming through. Still have that Viper's pit. Yeah, let's see if they can get it down this time. Buy a little bit of extra space. Mind Freak re-aggressing. Yeah, and he's trying to hold close. He doesn't want this pit to come up. He wants to strike when the iron is hot, and he'll try to swing out. They're trying to make sure that Genji dumps all their util before they're able to do anything. Forsaken trying to go for a long-range trade, but it's going to be Genji who still just wins out. Hรือว่า More angles covered. The smoke eventually dissipates. There is the jump up onto the wall. Malakia ผมวางได้พอดี eventually gets the spike down. Now something trying to join Jing in the verticality. As we see it from the shadow. เฮ้ย โอ้โห เท็ แล้ว กเจอร์ ตี เนี ไวย น เปอร์มุม Lands นี้ all the way behind Paper X, and they have to jump into the smokes as Lakia sprays down for two. It's all up to something, and with the Bladestorm, it's going to be so tough to try to clear this Viper's pit. Skirts โอ้โห and Karon will ไป answer กันต่อ back. We still ไป go กัน yet ต่อ another เนื่อง round. Okay. ราวนี้แหละมาแล้ว I พี่ mean, again, these cheeky positions. Both teams แล้วเรานี้ตะไวเมียนติครับ finding สามารถ these nooks to อันนี้ hide แน่ in. นอน This time they're going to use a smoke. แต่ว่ามันคิดลาเกียเมียน4คู่แล้วนะพี่ Device just body hopping. เฮ้ยหลักเกียร์เพิ่งใช้มันอีกแล้วเหรอ I'm just gonna drop เป็น down. ตัว All วา of ง a อี sudden, กเม็ดหนึงอ่ะอีกเม็ดหนึง two อ่ะ members down. หลักเกียร์เพิ่งใช้ตอนที่แบบเจอ On เด the สัน site แล้ว here, แก Karon. Find that angle. Able to get that trade. เอ็โคมันอันติ Part of มาบ่อย Genji's อะ gameplay is. เนอะ Teams have been วาง talking about it in some of their รัว interviews when you face Genji. วาง is เก็บ that เม็ด it feels like there's always คิว another player there. There's always that trade. ถ้าได้วางบอมผมว่า Everybody's working off each โอเวอร์ other ไทม์ so เลยนะ well. It's a big part of why they've been as successful as they have. Now they're using a lot of utility, starting to take some space. Something not going to invest in that up. Not quite enough money in the bank. I guess. Well, they could have done it, but they didn't. They didn't opt to. I mean, I look at it. Choosing the mobility, it แล้วยูเอ seems, เยอะ throughout this entire map. It's going to แล้วก็ decide แพ็ค execute สี่ once ไง again. Papers, are they ready for the 5 stack? It looks like it's slow. เอาล่ะ Them at bay, the no command used as well. They still ชิบ have หายละ a ไม่มีของ ประมาณเบรก potential retake or another push back โอ้แล้ว out that gives โยกเหรอ Mind Freak the opportunity now to cover for mid. He's checking for the rotation. มีคนสปอตตรงกลางอยู่ การโยก Ping comes out on the B side for Genji. They have all the เห็น intention ละ to rotate over. Now with the poison cloud going up, เอาเข้ามาเข้า Mind B Freak, เหรอ it's his job to hold the line. One nano swarm to disrupt any type of plant. You are No powerless command coming out, but it's เอา not รู้ดิ going to be เอาไว้ดัน catching เอ the ตุ๋ย killjoy เฮ้ย just เอ้า yet. Forsaken What? takes กลาง down ลาน the KO, and Mind Freak just trying to drag this fight out as long as เอา possible. A wide swing from Texture, แปะเอ้า but Jing gets yet เฮ้ย another ได้ได้ kill. ได้ It's going to be กระดึง long กระดึง range กระดึง ult อยู่ from something, and now it's จ all บ down to Texture as โอ้ย Jing takes him จังหวะ down. เท็กเจอร์ใช้สโมก Team ดี Kill มาว่ะ 11 once again.
แมป But สาม on the other ผมว่า side, ถ้าเกิดมันกดอันติก่อนเจสันกดอะมันน่าจะเข้าได้นะเมื่อกี้มันไม่ได้กดนอคอมมานด์ปะ มันไม่มีออฟหรือเปล่าหรือ แต่ตะวันยังมี มัน ติอยู่ มัน นะ มีแล้ว เอ พี่ กี้ มันมีแล้ว เหรอ ตะวันรอรีเทค แล้วไวรีเทคมันโดนไอ้ดุกดุยดิไม่ใช่มันโดนดุกดุยไปใส่ ดุยอะ เมื่อกี้แค่เจสันมันกดนอคอมมานด์ก่อนแม่งตีไม่ได้เลย มันน่าจะอ่านจังหวะไว้อยู่แล้ววะ เก่งมากครับ ผมว่ามันน่าจะดูอยู่แล้วอะแบบว่าจะมาเก็บนอคอมมานด์แล้วใช้ เก็บปุ๊บก็คือใช้เบรกเลย พอเก็บปั๊บแม่งกดสวนเลยเพราะถ้าเมื่อกี้กดก่อนนะผมว่าบอมแตกอันตีรีเทคแม่งดุกดุยออกไปเคลียร์อีกจบ จริงๆเมื่อกี้ต พ อน อพี่เจอไงคนอื่น นายกอะ รวยแต้ม แล้วแมปต่อไปนี่ตึงๆ เก่งทั้งคู่ ขออนุญาตเปิดไปที่ YouTube ตึงปะเปเปอร์เล็กซ์ชัดไหม อุ้ยทวิตก็ชัดนะเนี่ยทำไปเล่นไป ภาพในทวิตชัดแจ๋วเลยครับ เอาว่ะอย่างน้อยก็ไม่720ละ ขอดูภาพตัวเองใน YouTube ก่อน YouTube นี่น่าจะแบบคมจีภาพแบบอันต้า 4K โอ้เวอร์อะภาพเวอร์มาก ไอ้บล็อกมีคนลุกไหม ไม่มีนะ รู้สึกว่าคู่นี้ยังไม่มีใครลุกปะรบกวนพ่อเอ๋ยเจิมเจนจีทีครับ พี่เอ๋ยพอก่อนนะแบบนี้ โอ้โห พลังโหด แมป2 แมป3มาได้แล้วหนุ่ม
เหมือนผมเคยเห็นพี่เล่นเศษวอลแบบน้องจริงอะใช่เหรอไปซินเวอร์ซะแล้ว Not watching this because she's gonna be like, how dare you? แต่พี่ด่านไอบล็อกพี่เคยเก็บ6 คนนะทายผิดแรงร่วงครับแมป3ให้เปเปอร์เล็กครับบายบ้านเปเปอร์เล็กกล้าใครบอกไว้แต่จะเป็นบ้านเจนจีเหมือนกันนะแอรอนเกลมาแล้ว Yeah, it's not the double duelist comp. It's not มา the ว่ะ double คอม duelist นี้ comp. I บริม mean, สโตน I don't mind this at all. Just given the Jason ว่ะ proficiency for something on Steph Gecko Smoke and how strong he is. I mean, Gecko has a really clear identity in multiple different team comps by multiple teams around the world on this very map. I mean, T1 kind of being the big one, so Pacific can really start pushing it forward. We did kind of see that in that previous map as well, Lucky on the Gecko. The Thrash is just such a strong ultimate, and it's very useful for countering Munchkin's Viper's Pit. And we know that Forsaken, an incredible harbor in his own right. I'm really curious to see how this is going to match up with that in the Brim, going up against the Brim Viper, which, you know, the majority of people are going to be leaning in towards having. วันนี้เจสันเล่นหูขาดดูลิตตัวเดียว Just ไม่ wanna ไม่ see ครบ Viper ละ staying consistent. I believe that this can go the Sentinel, full Initiator, distance. Controller. It's been a bit of a race to see who can like find that lead so far, and both teams are just keeping up to date. You know, it's only day 5 of stage 1, but I feel like we're already watching a grand final event. This has been so incredible to watch. We're going to go into our third map of this series. Let's go over to our casters, William and Paperthin. Thank you ป๊า very พี่เอ็มนับเวลาหน่อย much. ครับพี่ PRX bringing 28 out another 27 change. A bit of a throwback here for their own รอบที่แล้ว competition. ครับ Going all the way back 14 to Masters Tokyo, ออกมา where they had ผม Siege ว่าเอา Arrest แต้มบ้าง against ใช่เหรอ สรุป And มี they ผม made ไม่โดนแบน strong เหรอ work. It was a 18 battle. Last 17 using a 16 match where เอ้ย we had something we like to call the Cove incident. 3 PRX moved on from that one. 11 We'll see if they can do it again 10 today. I've been keeping เก้า my eyes out for it. ตรงไหมล่ะป๊า Haven't seen it นิด since. นึงเฉียวนิดนึง Forsaken 5 cleared that one up. ห้า He just has to stop เฮ้ย going ทำไมผม for ไม่ that ตรงอ่ะ lineup, 3 really.
Felt like it wasn't quite there, but who knows? You know, I like this change-up for Paper X ผมเท่าพี่เอ๋ย with this agent comp because I think you know, 34 maybe against T1 you 33 feel like you have a little เอา bit เอา of แล้ว advantage in your skill depth. You could take advantage of that Reyna, but this is going to be a much more chess match-oriented battle, as we've already seen quite a bit. So a hard rotate แล้วหลอกได้ผล Paper ไง X off of just a little bit of utility contact, and it is work to treat for Gen G. They have fooled them mightily. Yeah, taken over short entirely. However, Paper X will be positioned for a potential TP as well. The teleporter, they're thinking about it. They're actually just going to jump right on in as you hear the guiding lights coming out onto A site. No fear. ไม่อยาก Hearing กัน that แล้ว shower, ขอ then ย้ายบุก suddenly แทน the position's very good for Paper X. They will take a big hit from something. The high Dizzy along with the Trailblazer. It's just their own two. โอ้แล้วมัน coming ฟี right ออกมา now, เนียน and จัด that มุมส draws มุ บลิ น น all ส the โตน Everest Mind อร่อย Breaks เลย able to มุม sneak นี่ out เนียน from มาก his own smoke. He's now just แล้วรู้ holding เนี่ย it. They know that people are missing. He's just straight up. Everyone's missing the right เมา leg, เมา but Bunch will finally ที่ land ขวา the ดิ shot. Something trying to hold on to the site. เอ้า Of course, แล้วกู eventually, ยิง it is แม just น กูอยู่เมื่อกี้ the round ending here as กูอย่าง Paper เนีย X น gets to defuse. วิงแมน No, all according to plan. I take it back. I didn't fool. เฮ้ย Paper ซัม X ติงจะ at มีอัน all. ตีแล้วดูดิ This was all according to plan. Set You know, up- they're set gonna up โคตรเดือด overcommit อะเมื่อกี้ towards that B side because ซัมติงเก็บ everybody เม็ and ด their 2 อัน grandma ใช่ป่ะ แล้วก็ knows that พู it's ดแล้วก็ really ยิง hard ใช่ป่ะดูดิ to แล้ว retake ก็ B. ตายชีพ So they're going to commit to trying to stop that plant. It doesn't come through with TP. My concern here is Gen G doesn't really react to this the way I expected. I thought they get the plant down and then hold U-Haul รอบหน้า and ซัม kind ติง of ยิ the งตัว back หนึ่ง part of คือมี site อันตี towards แล้ว short. And they เนี่ยซัมติง go. ไปเก็บเม็ดต่อ Instead, บี they ลอง just commit deep into A and they don't account มา for อีกหนึ่ง Mind เม็ด Freak being up into A heaven already. เข้าพาไป Just เก็บเม็ด waiting. ต่อไป He ดิ had eluded any of their detection on that take, and that cost them. That cost them that round. You know, yeah, Texture comes in there and gets some big ซัม frags, ติงมี but ปืนยิงดี you're กว่า going to be on a variety of พูดแต่ pistols. บอมเขาต้องกลับมาเอา Side of Gen G, ไป even ปะ the เนี่ย frenzy for Munchkin. แต่เราไม่เห็น Never see that. Usually, if he's going to grab something else, it's going to be a sheriff. One of those guns he can one tap with, but he's come around a little โห bit. เลี้ยวสวยจัด เลี้ยวเข้าไปเลย เลี้ยวจะหลบอยู่แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเห็นอะไร Just going for a spray off of the drop. Knows that they have to be somewhere near the smoke. He'll wait for a little back. ไม่เห็นปลายปื Just น gonna reset onto the headshot against Texture. The spike will get planted, but it's going to โอ้ be Forsaken. who's ส supposed ติง to เจอร์ waits for them to flood it, and the stinger good for 2. Meteor not พอเลย เวอร์จัด Sheriff out just in time. It's going to be a มาว่ะ flawless เปเปอร์เล็ก for ว่ะ Paper X. แปลก Yeah, looking good. I mean, again, even though they give up space, Paper X knows how they Something want to niente. react to that situation. The Hawk to confirm, great timing from ซาย Divine. ของลิตาหอม It's the มี first one for free. A little bit of a whoopsies there from Something Texture when he stuck niente. his gun out of the smoke. ใช่ Yeah, I mean, what do you do against that? Forsaken so fast with the น่า stinger. จะคอมโบกับน้องจริง Moves 2 down, even though they're trying to obfuscate that position with that classic for Gen G. I mean, yeah. อยู่ Good ดี old ก็คนลุ Uncle กนะไว้ Lee. He's very good with it. No doubt about Jason. it. Man, what a round. What a round for Paper X. I mean, already very unorthodox play style here from Paper X. Nobody plays the maps the way that they do. กูดูตึงๆมาก They're วันเนี้ย willing to give up space ดา like ไว้หน้า that. อย่างตึง You almost never see that anywhere ดูแบบ Sure. Yeah, I mean, it's และนี่ just ก็ a คือท่า lot เอาจริง of- ของฉัน What is นะ this wall ฉันจะหล่อเท่วันเนี้ย I love it. ต่อให้เก็บเองก็หน้าเหมือนเดิม they've ทำ been ไม doing that from default here the past couple อยากจะ rounds. ลองเป็น Wanted มา to โก touch ด upon ดู it สัก in ครั้ง the หนึ่ง previous round, but of course delays any push into window. แต่ But เดี๋ยวนี้มาโกะ also มียิ้มมีอะไรนะ allows you to control that orb อ้าวใช่เหรอ on all- a bit of a perhaps variation, something they might have picked up against their previous opponents T1, who had a deep wall allowing them ก่อน to หน้า push เดียว out เหรอ a window มาโกะ every time. เออ to be เมื่อก่อน short. หน้าเดียวเลย Yeah, absolutely. Now, Paper X with จับ their กี่ own ภาพก็หน้า version เดิ of ม it. Now Gen G, they're gonna wait for that อุ้ย tide. Oh, and Device just waiting ดาไว้ for เอา its จับ sights โอ้เสียหาย trained. จัดลาเกีย Gets ช็อตนี้ Lakia off the rip. Texture not gonna get tagged by it, but Paper X well aware that Gen G has not moved an inch. Just Coming. got the audio. Texture now been spotted. He has to pick up the tempo. The Please rest of the team has to help come me. through. The เรียบร้อย people and Jin's gonna go for the cleanup as Texture just has to. Flawless ด้วยเนี่ย Cover the round. ใจแตกสลายอย่าง They นี้ back มี to ให้ back เห็นเหมือน flawless กัน Gen G. เท็กเจอ And ร์ this is a one-sided start to map 3. Yeah, again, it's the reactions from Paper X. that Something มัน early ชอบโดด space ออกมา to แบบว่า เหมือน taking จะยิงแต่ไม่ control ยิง of แล้ว by ให้ that เพื่อน high ยิง tide. Works a treat บน with หู the ก้าว flash already available for something, and he shuts that push down. You know, an attempt at a pretty decent-looking execute, I thought, with the stick fight and the paint shells in the back to clear the tube area for Gen G, but it's just immediately countered by Paper X. They're reading this.
every step of the way so far. But Sheriff's in Genji's hand. These are the rounds where they can really turn a map on its head. We see this time and time again with them. They start picking the pace up after they get a thrifty. Oh, the boombot timing is very good from Jing, though. They sense the Trailblazer early. Oi. Going through the high tide. ห็นอะไร Track him through the Oi, wall. shit. And that will give him another orb. That's the showstopper online. Mind Freak. Is he aware of that possibility? Oi. He gets Oi, past ഔ the trap wire. ผ่านมาก่อน Not sure if he was spotted on the ทำมิ่ง cam yet แต่ไม่ either. โดน Meteor still Oi. waiting for it. He's not โอ้ aware ทา of มิ่ง it at all. Mind ไอ้ทามิ่ง Freak ในทามิ่ง โอ้โหน่าจะงงว่าผ่านแท็บมาได้ไงวะ The Cypher setup. Showers back in เดี๋ยว control เมื่อกี้โอ for เมนได้บอกว่า PRX. ลุง And meanwhile, during all of that, something has wrapped around for the B side. Genji is just trapped. They know they have to go. They'll send the showstopper, but they won't find a target. They have not actually gained any more space until Munchkin finally gets a อุ๊ย kill เห็นปะเห็น to ปะ clear out Shabazz. Something with a nice answer back. Spike still not planted. Genji waiting to see if they can gain a little bit more control. The Cove used for Forsaken to reposition. มากินนี่มา He's got a weapon, Oh. but something spots the barrel first, and Oh. that's Genji's เสียเหลี่ยม numbers เสียเหลี่ยม dwindling. สเนลพีค Spike still not planted as Karon just cannot figure out the exact angles to hold here. No weapons in hand, just a โคตร sheriff. ตึงอะ นึกว่าจะเดินเข้าไปเอาปืน That's really been one Genji can trust upon. Spike finally goes down, wants to isolate the 1v1s, but unaware entirely of something's position as he was last seen in A short. It's coming through showers, and Karon has no clue as something will get a triple and Forsaken gets the defuse. Yeah, this is a big win for PaperX. Something It จะ looked มี like อันติ it อี was กแล้ว gonna ครับ go Genji's way potentially, getting the showstopper อีกแค่หนึ่ง available. เพ But ชร it's these timings that PaperX is so พี่ confident โฮ to มี่ take. Even though they lose a player, โฮมี่ they ไม่หยุด know that they can get ahead of you. โฮมี่สองรอบ Think you- สองราว if หนึ่ง you โฮ just มี่สองราวหนึ่งโฮ push, มี่ because Oh, what you the fuck? expect maybe that there's going to be a player watching this, but nobody needs to. เวลเพลย์ You would think, okay, we got our kill, we can leave, we got our showstopper, we're good to go. There's no way they're going to try to chase that down, right? We saw this on Lotus a lot too. น่าจะไวเหมือนโดนอะไร There's the บ่น rotates อะไร coming สักอย่าง through อะ from แล้วก็ Gen G. ยาว PaperX ๆ is เลย so มูด confident เดียว that it's going to be a pull off. They can just go แต่ right จริง through ไม่โดนนะ and get หน้า those ไม่ได้ kills. ไม่ได้ดึง That มัน breaks ตึ the งเอง round open. Something with a great lurk, doing a good job. Oh, the flash catches โอ้โห Munchkin. Gonna have to back off, and this is what I'm ไม่เห็น talking ใช่ไหม about. เมื่อ They're กี้ just happy to start taking this space. I mean, it's ไม่ the เห็น entire ข่าวพอดี left นะ เพราะว่า side ข่าว of the map pretty much pressured through. Now, they haven't quite taken control of B long, but they do have an off on the side of A short, by the way, and held by the sky, rather, on Divide. And so if Gen G ever chooses to rotate, that's going to be a rude surprise for them. As PaperX is now stabilized back onto the B site. Munchkin, fairly ไม่น่าโดนบ่นหรอก ไงดี of a แค่ potential ไม่ได้ดึง line มันตึง here เอง in นะ window. น่าจะโดน Will เทร they ด get the clear? It has to be a double swing. Munchkin and Meteor, they were so good on map 2, but they isolated to the 1v1s. นี่ไง โอ้ โด โห นเทรดแต่เอาไปสองไง Munchkin and Sorry. Meteor shut down. ต่ออยู่เลยเหรอ To continue pushing out, and now they all group up. They don't want to let the fights get into the advantage of Gen G. The ได้ข่าว TP เลย as well, as they look to protect the spike, run down the อุ้ย clock. Lakia, a nice peek out against the operator, but still so many more to go. Mind Freak's position unknown to Gen G as he creeps on the rotate. I'm expecting Jing to blast out of here at some point. Because they're trying to deal with him, but he's going to hold the position on top of the box. He's not spotted. Finally, they get an inkling of where he's at. They did pick up the spike, but they all run in. อุ้ย And Texture barely getting away with his life, but he's got 20 Let him- seconds. And Jin somehow jumps backwards off of the opponent's blast pack and stabilizes. You called it earlier on map 1. One of the best in ต้อง lane คุยแล้ว SVP. เทคเจอร์จะไม่ได้ยืนแบบนี้ When ต้อง his aim คุยแล้ว is แบบนี้ broken, ไม่ when ได้ he's ละ punched, he's so quick to recover. There's nobody else in the world that I think does it เดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึง nearly as well. ระหว่าง So เขา some คุย great raises out there, no doubt about it. Second, of course, absolutely phenomenal as well in those situations. But time and time again, he's been so darn good. And these lurks have been all over the place. Something doing a great job on this Gecko, using his utility. There's one in the previous round that I really liked during this, not the very previous round, but 2 rounds ago, where something is coming through short. He throws the Dizzy, and Forsaken immediately reads, because the Dizzy doesn't get any contact, that there's probably somebody lurking in the smokes by the boxes on the site. And it's things like this. It's these mental protocols, this huge IQ that PaperX actually has. You know, I think so many times people are like, oh, you know, what are you going to do? They make confidence plays and stuff like that. Sure, they do that. But they also have a tremendous understanding of the map, of the space that they have, of the utilities, abilities, and things like that. So you're seeing it all the time. I love this Gecko because it's getting so much more information. It's helping them maintain control.
of this hookah into market area. It's making it really difficult for Gen G to get anything done, and then there's always some player, you never know who it's going to be. I mean, for the most part, Mindfreak has been planting his feet on that A site, hasn't been moving. This time he comes around, catches them at a very unexpected timing, basically shuts the round down. Yeah, the Lurks really kind of trading positions back and forth. You push out from one, and then it's the next runner-up on PRX. We'll see if that continues. This time a much deeper high tide that will get everyone from Gen G tagged up and be long. And with the snakebite landing, PRX are going to back off, look to hold ไม่มีที่นั่ง at a distance as something cast with holding onto Hookah all on his lonesome. Hit available for Munchkin if Gen G is able to get onto the site. Something they can use to try to get their first เอามอนประกาศเป็นสตรีมเมอร์ win. แล้วเหรอ Of course, good ultimates on the other side อุ้ย as มอนอา well. ยุยังน้อยอยู่เลยมันยัง Good camera placement here by ยัง Meteor. แข่งได้อีก Knowing that นาน they've been pushing space ยัง all ซิ่ง over อยู่ the เลย map, and of course they're going to try to regress it. Mindfreak going Oh. for it. He's got that ultimate in the bag. Trying to play a little bit of ปิดโอ defense กาสตัวเอ here ง for ไปว่ะ PRX. Have the Seekers as well. Oh, the Bosch timing's very good. Mm, Forces nobody him can to see clear that. it out from afar, and Divine will get right? one. Something he's stuck behind the Oh. box. Can he stay alive? Just trying to land it, and there is Ui. going to be a kill. Ui, on Linh theยัง team. ไงวะ Oh. เนี่ย Mindfreak's already way past as he Ui. goes for a ตัวครูครับ triple. ตัวครู อารอนยังไงให้มันแบบเมินไอ้นี่ได้วะป๊าเอฟ They were not aware of the re-clear from Mindfreak. เพราะว่าเขาโซคูครับ Gen G is starting to lose a ยังไง grip ให้เมิน of ไอ้ this หยุย map ๆอันนั้นได้วะ one piece at a time. แต่วันนี้อารอนมันลั่นอ่ะตั้งแต่แมตช์แรกอะ It's just so Oh, fun to landmark. watch. The way the PRX plays, the way they think is so different. A good dizzy setup there for that corner. The cabbage มัน is a สาย bit ตา late. ไม่ได้ Comes สน through ใจไอ้ that เขียวๆที่ลอยมา I think there's some awareness of Gen G that PRX could be out there somewhere. ยิ้มแล้ววะ Those เดี๋ยวไว้ cabbages kind of take a moment to turn that ยิ้ม angle. มุม By ปาก that ทีนี้ point, Mindfreak's already ahead of you. Now, ตั้งแต่น้องจริงกลับมาทุกคนก็ดูลั่นๆขึ้นนะ this time, expecting a hit, and it's just Forsaken. จังหวะ All เข้า alone จังหวะ on ขึ้น this เร็ว A ขึ้นอะ site. Everybody else pushing out. So again, the protocol is so good here for PRX, where this lone player isn't overcommitting, trying to take a trade. They're waiting this out. Now there's Ui, the spam, and Jason. somehow Forsaken gets one. Oh, and the code to keep himself alive as well. He repositions. They would have to push him if Ui. they want to clear, but Charon waits patiently from afar. Gets the one-to-one trade. Seekers now coming out from PRX, leading them back into the site, and there is the orbital strike. Does quite a bit of damage. Something all on his lonesome. It's going to be a 2v1. เอ้า แล้วแม่งเลิศ จริงรอด This มุมบิน picks up a kill as ที่แปะกับ well. แปะแต่โดนแปะหน้าดิคนนั้นน่ะ Where ไอ้ที่มันซ้อมโดดก่อนเริ่มราวทุกรอบนี่คือได้ผลแล้ว carries him through, keeps the pit at bay. Now the orbital แปะ strike เก๊ก from หัว the ที่ other มัน side ถุย as well. เต็มจอ Charon เลย is นะ trying แม่ to ง buy นะ time, but something he's already entered the pit. Munchkin has to be โอ้ aware. This is จบเลยอย่าง something งี้ snaps on. Already down to one HP for the ของหมด game. แล้ว It's all up to 70 Charon, and he cannot get there in Oh. time. 7 in a row for PRX. It's just brutal. They're just everywhere, all at once. 70 PRX. หนักจัด I mean, you know, Forsaken does a great job buying time, จิต playing ใจ his แตก life ส as ลายวะ best as แบบ he นี้ can. Gets the one ไม่ไหว kill, จัดเลย uses that เป็น code เล็กแม่ง brilliantly ระเบิด like โฟ you ม mentioned. And then it's the Seekers out, and they're able to trail that Seekers to get another kill. That Dizzy Movement. is so insane. Something throws it at his feet behind him as he's jumping away to buy himself just a little bit of extra time, cause a little bit of extra โอ้ confusion. โห And again, it's those 70 instant เปเปอร์เล็ก reaction plays that PRX has. Such brilliant knowledge of วอล their เจสันวันนี้ agents, โคตรกด play ดัน to อะ play them, how to เหมือนไว react. เปอร์เลยเนาะแต่มารี Deep เอ understanding อ ดาว โคตรป่วน of เล the ยตรง game นั้น that they actually have is just incredible. โอ้ Jing ผม peeks out right as the poison cloud lands. Wants to get ahead of it before it blooms. And this has been a recurring theme even since Icebox. PRX knows วิธีเจอไม่เล่นแฟนทอม if แล้ว they're พี่ able to clear the site where they're util, they are near unstoppable. Wants to get one step ahead. Take the tempo back as an advantage for PRX. Now audio cut. And Charon will use that advantage to get the angle he wants against Jing. But they haven't something quite อยู่มุม cleared เป็นเจ็ตเลย something for a มันขึ้นไปได้ไงวะ เออ It's going to be Forsaken again with บูท another ขึ้นไปเหรอ kill. Meteor with the trade. Something จริงๆ spotted. งง Charon มีเจ็ต swings ด้วยเหรอวะ back out, regaining some of that confidence that we saw from the rookie. Over at Madrid, over during kickoff. เอ้ยมันขึ้นไปได้ไงวะ ช่วยบูท Light freak puts Charon back in his place. And Meteor โอ้ย is ขอบคุณ around. มาบาโบซ่า Shot. นะครับสำหรับ And 140 the คลิป whiffs นะครับ are ผม starting นะ to ผม come in from 140 Gen บาท G. โอน่าจะสูญเสียความมั่นใจ They ไป haven't นะ had a ขอบคุณครับ tough map like this in a long time here in 2024. Everything's just going PRX's way. The luck as well. Mindfreak found the perfect moment to cut through
แล้วนี่ยังไม่บุกนะ2ด้วยไอ้1ด้วย under control did Meteor. He was watching it. That's a really tough There's angle something. for defenders now that they have that bench outside of A showers. But Meteor looked away to throw his smoke. And อัน that's นี้เป็น when ประเด็น Mindfreak ยิงอย่าง cuts เวอร์เลย in. นะคน ใช่ It's so well timed out here. อุ้ย by him. ไม่ปีก And he's ฟิก even โคตรโหดเลย Forsaken starting ไป to กิน pop อะไร up มา a วะ little Alright, bit. yeah, they smell Dude, the that- victory right at their doorstep. 12 It's been a tough 3 going อ่ะ for both teams, but PaperX คือ they haven't หนึ่ง lost a ชีวิต single ก็ beat ยิงไป here 4 on ตัว Mindfreak at 12-3-3. Back at championship level for sure. As we Oi. see Munchkin getting chased away. PaperX Oh. they've cleared out A short. Onceยิง again, อย่าง there's กับ going เห็ to น be something left on the lurk, an immediate cascade, and an immediate จริงมอนก็ rotate เศร้าอยู่ in นะ the กู works. ออกไปทีมชนะเจน Smoke's จี coming แล้ว out เนี่ย from น่าคิด Brimstone อยู่ just to So- buy time. This is just to allow them to make sure they regroup. But Oh, didn't- Devil gets to spam through the wall, gets the kill onto the sky. The showstopper won't find him just yet. And now, Gen G playing with numbers down. ไม่มีฟีดให้ดู Something มา will เลย have นะ to hit the trip eventually. But during all of that, PaperX setting up. Oi. And look at this. Odin spam comes through once again, forces him away from backside. Gen G, they're not quite sure where to hold for post. โอ้โหจังหวะลงแฟลช There's a guiding light. It draws their crosses away for the anti and taking ดู swings จังหวะ with it. จังหวะ There's มัน a แบบ high tide. Now all down to Karon to try to hold on into the site as his เหลือ teammates คาร์ล are อนคนเดียวใน busy ไซด์ with the flanks. Karon gets one. Meanwhile, โอ้แล้วปาไป Dizzy ข้างหลัง pushes Meteor away. Munchkin with a trade, but he goes down. Meteor holding on, but โอ้โห Forsaken's มากันไว there. มันวัดเพจยังไง And วะ PaperX string together มา yet โคตรเร็ว another for 9 on the board. I mean, this is so incredibly well thought out here by PaperX. They get the space early. They send the long lurk again with something. But they have so much money, their max buy, that Devi's like, I'm going to grab 2 guns this round. I'm going to grab an Odin and a rifle. Because he swapped out after he got that first โปร kill. ต้องเรียกคุยอีกรอบ And เกิด they อะไร just ขึ้น know. They know where Gen G wants to go. So they give that space up willingly. It's something we've been จบแป๊ doing บ time and time again on this map. And it works ดาไว every จดดาไว time. It's such a great game plan here drawn up by Alex and PaperX. Because they have so many answers. And Gen G finally feels like maybe Game we've got someตึง cover. น่า We เครียด can นิดหน่อย get that B post plant. Yeah, you gotta call the second ยัง time ตึง out. อีกอะสกอร์กันอะ Trying to hold on to it for as long as possible. But you let go of another round here. And it all comes down to the pistol round in the เจน second จี half. เหมือนตอน So นี้แหละ Gen พี่ G ตอนเกม5ตอนนี้ now ใจ hoping คือ for ไปหมด their แล้ว infamous 9-3 score line to carry them over into the second half. You can see โดนยับยับ on Meteor's face, they haven't been pushed this far in a long time. I mean, I would say เอ็กโก้มันเก่ง even มาก at เลย the ว่ะ grand finals of Masters Madrid, it started to slip away near the end, but it felt like they always had a fighting chance. Yeah, คิด until ว่า that มัน last น่า map. จะ And เนิร์ฟ that ปะ was ผม really เลยต้องเนิร์ฟวิงแมน up ปะ until then, you know, the backbreaker was split. It felt like for sure for Gen G. มีโอกาสโดนอยู่นะที่แบบว่าไม่โดน snake bite อะไรพวก No นี้ doubt, this is absolutely the most they've been tested. I'm with you, Will. This has been just That's absolutely a combo. brilliant the way that to watch PaperX's game plan for this, because Gen G has not been able to find answers. It's always these stacked pushes that PaperX is อยา willing ก to รู้ do. ว่ามันขึ้น Because ไง they're วะ happy to เอา scrap เลด with บู you. ทขึ้น They're มา happy to take those Bad pack big late. death ball battles and see if they can come out, just rely on แต่วิดีโอ their นี่หลับเหมือนกันนะ tremendous เนี่ย individual โอ้โห mechanics to get them over the line. น่าต้อง And then ฉี if ด that กาแฟ doesn't เข้า happen, เส้น they หน่อย start ตอน taking นี้ tons of map space, and then they have answers for when they give that ไม่ไหว space เลิก up. เลิกยังไงไม่ Whether รู้ it's an ผิดจังหวะไป Odin, หมด just, you know, good จังหวะ play, เกมนี้ good แปลก cautious play by Mindfreaker Forsaken. All of these things working so well for PaperX. So Gen G this time, perhaps trying to use the timeout as a bit of a mind game, making sure that they don't actually lose the tempo. They're going to pick it up just a little bit. They've already tried to clear Hookah. Ow. Take a headshot, but it's going to be an answer right back from น้ำหนึ่งหรือว่า Munchkin. Texture low, but something down as Gen G leads. Protect it. Numbers. Texture lands right แล้วไฟเพื่อน outside แน่ๆเลยตรงนั้นน่ะ of that link all the way to defender spawn. Now they'll get the spike down. They have the orbital strike. They've got the tools to finally get around, but the cove comes in. Oh. And tries to เดิมเลย build it again, but Forsaken's ready ผมตั้ง for แต่ it. วินปืน One พกอะ step ahead, yet again. The reckoning will tie up Lakia. It's going to be the pop Lakia. flash. You'll be good for one. But it's going to be another cascade. Vision. โอ้ไอ้ now ม่านน้ำนี่แม่ง away. คืออะไรวะ The เนี่ย orbital strike has to be used to buy time. The spray to ensure. ต้องเอาแล้ว Divide to จ่าย close ติ the ยับยับ gap. 2v3 for PaperX. Divide. Can he get the kills he needs to protect his teammate? No, Uh. it's going to finally be นับหนึ่ง a 3-man win for Gen G. As they put their first win on the สอง board. สามอัน Yeah, ติ good tempo change here Anti. for Gen G. No longer playing cautious. And the fact that Lakia ยังไม่จ่าย doesn't อ๋อ take ยังไม่ได้ movement control early this time cost them a little bit. You know, yeah, something gets a ding. ใจมาแล้ววะ Caught on the way out by Munchkin. Good read by Forsaken there, knowing that Texture was going to get aggressive into that cove. Shorty at the ready, well before Texture was pushing in there. เฮ้ยอย่าเหมือน Then เก he's มแรก able to ว่ะ find a couple big kills, a good cascade, take a little bit of space, and early tap Yeah, the spike to Sanya, try fine. to bait out that ultimate. Do a ตัว lot of แคส good เคส things there. คือ Does ช็อต PaperX ตี้กระโดด just เข้าแคสเค deeper ส this time ใครจะไปคิด for Gen G, and that first kill is huge for them. The fact that they come out of that and are able to
to get into a much more comfortable post plant. Look at him trying to hide from Mind Freak. Not sure if he got spotted or not by that here. Oh, he still gets one. That's the best that Gen G can hope for. So now a 1-for-1 trade. You heard all the TPs. Gen G wants to plan here. They're trying to push the defender spawn, but the spike is already dropped by Lakia. He's caught unawares away from his teammates. There's the flash towards the backside. สวยเอาให้ Will be the one to secure the จ้าเอ๋ Texture noted as well. He's tied up now in a มัน crossfire เป็นช็อตกัน โอ้โห ไม่รู้จะยิงอะไรดี อะไรวะน่ะ กูก็มี ซัมติงยิงซ้ำนะ ซัมติงบอกกูก็มี ปืนดิฟ You are under attack. แล้วอย่างรวยซื้อลูกซองมาซัมติง Really interesting here. We're watching for Zing under to be attack. active on A. He gets that kill, swings the box, can't steady his aim over on the other side, and then Jing has the showstopper and he pulls off. He doesn't want to give up that extra kill, so he swings back to the box. เอามาจิ้มโดนจัด Trusts อะ Jing to take ไม่ care รู้ of จะยิง it. ข้างบน So ข้างล่างดี great นะ coordination between these two players, as you would expect. Been playing together for so long. Just the bromance there between Forsaken and Jinkin coming ดู through. สกอร์ดิ 12 I mean, this is 12 10 unbelievably dominant right now. That's something that everyone around the world started to notice, right? It wasn't about individual player skill Shotgun or man. anything like that, but these are just soulmates now back in form, playing together, and Texture's trying to tear apart the link between those two. Oh, Jing something now happening. goes down. Gen G trying to take over the site, but they haven't quite cleared Hookah just yet. What? Something's still lurking around with the judge. He finds a site briefly of Meteor. Now just trying to keep him tied up. Something will continue to push away. Spike still not planted just yet. The site surrounded by PRX. Spike planted. Something trying to throw a curveball, going all the way around being long, but Karen will swing out, get two. The rookie putting some numbers back on the board, trying to bring home just one more round, trying to keep the hope alive for Gen G as all 5 remaining members will hold on to dear life here on the site. Mind Freak gets one through the spam, Don't but it fight looks light, impossible. As cold as he can get, it's just too many targets, and Texture with Meteor. 3. It's going to be a 2 to 10 กวน half. PRX leading with 8. Yeah, the only real success Gen G finds in the entire half is those fast B hits. Everything else just didn't really คณะโปก็ work จีจี because PRX was reading them throughout, or at least making their own reads off of the information in the space that they're gathering. เพิ่งรู้ว่ากล้องจับ Absolutely mind-blowing stuff that PRX does in that half. Every step and turn, it felt like PRX was reading the situations incredible. It felt like the discipline and the protocols that they prepared for this map were really, really good, especially when there was pressure on that lone player who was left to a site by themselves, whether it be Forsaken or Mind Freak or Devi or whoever. They're able to play it really cautiously, buy some time for the rest of their team to make those long flanks, make those rotates, cut players off, get them in unexpected เอฟโฟ positions. ไม่ใช่วาโลด้วยแล้วนะ That's something that PRX could do better than anybody else. See how it comes into play Two in the bit, two second line. half, as Gen G will desperately need to win this pistol round if they want any hope. Lots of fans from all เฮ้ยว่าจะ across สวยเลยโอ้โห the entire country here in Korea coming to watch. We had a แต่ fan อยากเห็น earlier ตอนที่โคฟแบบว่าอยู่ใน Daegu แข่ง about 4 to 5 hours อยาก away เห็นเมตาอื่น to watch this match. And what a match เขายัง it's been ไม่ so ประกาศ far, เลยเหรอ but ว่า win ได้ or เมื่อไหร่ lose, the fans would surely hope for a bit more fight from Gen G here in map 3 on Bind. ผมว่าถ้าเขาประกาศปุ๊บแล้วมีคนหยิบโคฟทันทีอะ พวกนี้ซ้อมรอกันอยู่แล้ว Work to be done by PRX for sure, and a must-win pistol for Gen G. เป็นเล็กมีแน่ Force buy of some kind. Let's see what they want to do. Looks like some kind of hookah pressure going to be established. Maybe Devi setting up Jing on the blast packs. Something like that. Although there are no blast packs. ไอโซ่เกาะกันกระสุนที่แบบว่ามันดันมาเรื่อยๆนี่มันมีกี่ชาร์จอะ ที่เหมือนฮาบอลอะ Hold that thought. Sometimes มัน see if there's going to be any aggression here. Oh, both sides ถ้า waiting บัฟ for ให้ it. เพิ่ม I อี mean, กสัก PRX, 3 มัน they've had จะ to มีคน deal เล่น with T1 pushing out a lot as well from ก็ยากอยู่ดี that hookah position. And of course, back at the grand finals of kickoff, Gen G also playing quite aggressively here on the defensive half. Gen G, the one with pressure as well, down 2 to 10. So PRX will wait. They'll gladly wait. And ต้องเปลี่ยนใจนี่ they could always just death ไอส ball กิล it, คิวมันอะ try ที่ to ปล่อย win by ปล่อย numbers. ดับเบิลดา But เมจ little ทำไม do they know เปลี่ยนเป็นตันไปเลย that the ตัน stack แบบ is บีด on อะ the B เอฟ side. ไม่ได้วาโลด้วย Cypher แล้ว set นะ up on A to just allow Texture to buy time. Snakebite at the เกิดอะไร ready. ขึ้นนะพี่ It's going to be a crossfire with ออกล่า Karon, คืน but นี้ Karon has to make sure that he's not the one that's first spotted. The snakebite has to be good, but it's a wide swing out. But the flash actually gets everybody. Keeps Karon alive. He's going to be hit by the paint shells. Eventually has no exit. But time bought by Gen G. PRX, do they go for a rotate or do they stick to their guns?
They've noted multiple people in hookah, but they're still not aware how many could actually be here on the B site. Now re-clearing main. Only 30 seconds. If they were to TP away, they'd have to do it on a snap as they run into more members, and they're just looking to flood. The Dizzy goes down, the Trailblazer heads, but Munchkin's good for the spam. Lucky. Oh, hey. But Lakia just continues to spam on อย่างลัคกี้ and gets two through แต่ the โดน toxic แต่เข้า screen. เป้าหมด Okay. อันนี้มีดวงเข้ามาเกี่ยวด้วย I วิ feel น like นี้ PaperX actually read this pretty well, but Munchkin Right, just yeah. well prepared with that Oh, snake yeah. bite, shuts down that push through hookah. It was a good idea from PaperX, but not really able to find that value off that flash from Devi that they would have liked. It connected, but they weren't able to get the kills. Then Lucky is just full blind, gets two through there, and okay, a good hold. Now PaperX, Just 3 win classics, a sheriff for Devi. It's going to be the only purchase. นับถอยเลย3 And let's see what can be done by PaperX. See how much damage they can get. Camera in showers, so it's going to note this here. Yeah, not quite clear just yet, but he heard all the utilities. So Meteor actually cutting sound, not letting them know that he's actually emptied the area. And now realizing no more checks to Cam. Realize the shower's been let go by PaperX. They send the reinforcements over to B. PaperX this time, it's a little bit of push and pull. ดัก Put ต the บไปเดียว pressure on แล้ว the คราวนี้ showers, now going back to main, but หรือ this จะออก gives มาหรือ them เปล่า full control of that TP. They could rotate back to the spike over on the A side any given moment. Seeing if maybe they can นัก get เกียร์มันไปทำอะไรมา เกียร์ วะ น่าจะตาย Meteor lurking. Arkia going to confirm. Trying to just create some space for his teammates, but they can't find. Oh, Karen does find sight right through the toxic screen of his own, and now the high Nong tide King comes goes in. again. Meteor's ready for it right outside of showers. Can he get the kills? So he's trying to go through. Waiting for the timing. Texture will push them away with the paint shells, trying to just make sure that they clear the plant. They do. And Meteor, he's going to land the first one. He Meteor. lands the second and the third. Oh. And it's quad for Meteor as they now get a 4th round win. Yeah, great โบนัส discipline ลาว here มาดู from กันว่า Genji. Nobody over เจนจีทำได้หรือเปล่า Great anticipation of where that hit was going to be. Texture perfect with the paint shells. Makes it way more difficult for that plant to come down for PaperX. ปืนพร้อมไปต่อด้วยดิ Using that high tide against PaperX very, Oh, very เสียง ทำไม nicely. เสียงมัน Something, แตกๆวะ again, every once in a while you see this with PaperX, where they don't check ลำโพงผม angles, แต they กหรือ don't ว่า check corners, อะไร they pay the price. Now, เสียงแตก this is Anything. so, not too much to worry about just yet, but you still have a Jab, jab, fearsome buy to come up against with Genji. A judge in hand for Karon, a bunch of bulldogs and rifles. This is a big round now. Can Genji start to turn this map around? Oh, we've seen this Talon. at the grand finals kickoffs as well. There's Oui. Dizzy. He doesn't quite find it. It bounces right off the wall way too early. But Sana, now they know Sana. about the judge. So PaperX ไล่อย่างโหด not looking to deal with that today in hookah. That'll force him back away. Already trying to take control. อ้าวแล้วตรง Shower เอมี senses แท็บ the ยิง cam, นกอยู่ destroys แท็บ that, จับ and นก This is where Gen G will start to have to make some snap decisions. The camera no โด longer ดอยู่ giving เลยดิ them คนเนี้ great ย control of showers. Munchkin fills it. Forsaken goes for a swing, and he actually wins the duel พอ out. ซาเก้น And that's ไม่ไหว the จริ cue ง for PaperX to เรียบร้อย start pushing in. A long-range kill onto heaven on Meteor as well. Texture, he's caught right in the middle of the site. He has to make sure that he clears his angles, but he เรียบร้อย can't. Hookah, Lamb'sจับ already กลุ่ม taken over as well. And PaperX, they swarm the site. High tide out to secure even more. Jing past it. ซัมติงอยู่ตรงเนี้ย For yet another kill. แล้ว fall Wants rate to ด้วย get close to that showstopper as soon as possible. เข้ารอใน GL เหรอครับ ปืน จ น่า ริง กลัวน้องยิงหมอ ไปดีกว่า So tough. So tough. Although Lakia just bypassing something there. มันชิวนะซัม Some ติง damage still could be done. กระโดด It's only got a กระลู bulldog. ปีก Fishing to see if he can get that gun upgrade maybe before the round is over. โดนแล้ว Take โดน anything ไหม right ตาม now because they need to scrap together everything possible. เฮ้ย Try to ใครมา ใคร so มา many teleports coming in. Lakia's อุ๊ย a มา little เยอะด้วย scared about this one. Not quite ready for it. Somethingบอกกูรอดได้ Chooses ไง to go for the double triple, but only good for one kill. No gun upgrade, and Karon will die to the spike as well. Well, now it's starting to look rather เจสัน dire มัน for รับกรรม Gen G. แทน Thought maybe with that buy they could get something done, but really nice anticipation of that position by PaperX, having in the back of their minds that sometimes there's a player behind that box with the judge, and the Dizzy notes it. When they pull off and they start winning 1v1s, Jing gets into that angle of U-Haul, but really Forsaken winning that 1v1 against Munchkin แต่เมื่อ makes กี้ดี it แล้ว so much เจสัน easier มัน because that ไม่ได้ shower สิ is เกาะแรง lost. Then you're able to get deep into sight, cover heaven from there. At moments like that, that PaperX is so good and so confident in, every team in the world struggles against that.
Yeah, it's going to be the same cam here for Showers once again. I mean, obviously, gets him a lot of information right up until it's cleared, so we'll see if it ever gets pressured this time. But it looks like just a straight set execute มันลง from ลง PRX โดนนี่ in ไหม the works. เกียร์แบบว่าโคตรคี Mosh นอะ will land in front of เกียร์ของ Showers. แบบคีนจัดอะ Trying to push หน้า them ระเบิด away. มัน They're กระ gonna จาย wait until the poison cloud is about to diminish. There goes the Dizzy. It's going to be the blast back in. เฮ้ย Over the truck. Uses จริง the มา cover ไวมาก as well. เฮีย He ยูก่อนเลย lands safely into Lamps. The left side of the site taken over. Waiting to see if there's a peek out, but Meteor not going to fight the bait just yet. มันดูพียากนะแม่งมีทั้งโมกทั้งบ้าน Karon already goes down. Tags one. That gives Meteor the first kill. In Showers, Lakia good to cover on Lamps as well. Spike still not ไปแล้วครับผม It's โอ้ going โห to be a แล้วดู rush to โพซิ TP ชั่น over. มากิน Munch มา gets กิน ready for it. They see the pings coming in from the Neural Theft. That's one. Can he get the second? He wants เฮ้ย to buy time. ถ้าซัมติงมาก่อนนี่อาจจะรอดนะ Kills, มัน but โดน dwindles เช็คก่อน numbers down. 3v2 for Gen G. PRX double swing out from Hookah. They will continue to charge forward. They don't want to miss a single beat. ผู้ยิงสู้ Someone เลยว่ะ actually gets one kill. Now a 2v1 of the site. Meteor has to come in for backup. They need to get this crossfire right now for Gen G. Lakia gets one. Dizzy noted. And something wants to isolate the angles, wants to group them together. He's going to go for Something the วัดใจ หรือเปล่า Spike planted for him an elbow. ไม่อ้อม Wait to see if a push comes through. Gen G, not quite aware. เฮ้ยมันไม่ได้ยินเหรอ Neither of them checking elbow. He แล้ว gets ซอย one, ยู realizes ลิตเติ้ล he's โฮ not ม going to นี้ get the transfer. โหแล้วใจเย็นด้วย Crash at the ready. Sends it on a timing. Doesn't matter เฮ้ย if he's. Oh, but he's going to wait. Jumps over the โอ้โหโดนเอาเพย์ โอ้โห over the thrash. บ้าจัด โดนเอา Gets เพ the ย์ absolute read to keep Gen G กูจะหลอก alive. เสียงเท้าสวยแล้วนะ The big คือหลอกเสียงเท้าไปบีลองอ่ะ Meteor knew the thrash was coming and gets above it. That's something that you expect PRX to do. ไม่ That ต้อง kind of รู้ play ว่าจะ and โดนอ่ะ Meteor outdoes him. I love this. He was jumped up right before the thrash even activates, right? Just knows it's coming, given that something hides away. Knows that something's not one to shy away from a fight. โอ้โหไอ้แท็บ And something for once punished for trying to แท็ play บ it นี่ safe กักฆ่า for น้องจริงเลย around. แทบจับนก You love it. I mean, I thought something played that great. He couldn't use the thrash in the 1v2. I really like that execute from PRX, even though it doesn't really work out, where they use the high tide in the cove so Jing can safely blast back to make sure that they can set up a crunch into U-Hauls. Didn't really come to fruition in that round. Execute was cool. คนโดนคือ Don't เจ see สัน very many teams quite do it like แล้ว that. โดนหลาย So รอบด้วยนะประเด็น nice little ยังโดนต่อ piece of work there. Opening trade, good for Meteor. Oh, there's the showstopper. Can't get away from that though. ลงแหล่ง Meteor แบบ was ง่าย trapped ๆ in ไม่โลซ่า backside. Now Gen G still trying to hold on to the backside. They will have control of it for now. As PRX they try to push through, but Texture and Munchkin are good with their shots. Something trades something for น่ากลัว one, จัด but it's still a 3v2 ใน advantage for U-Haul Gen G. Now Showers control and backside control for Gen G. They're going to start to pressure onto the spike. The Molly already having gone down. PRX, they will have to fight for this round. And Mindfreak gets stick. Something tries to go. Something ไม่หนึ่งเหรอ Gets one, and Texture gets the other. And Gen G will start to try to string together a couple more rounds. Okay, stabilizing a little bit as Gen G. Starting to look really good in these holds. Able to just kind of weather the util storm that gets thrown their way. Meteor winning a big opening duel. Yeah, he gets taken down by the showstopper, but that makes it a lot harder for PRX to push space on the backside of this plant. แล้วเทคเจอร์บอกเกมเพิ่งเริ่มหรือเปล่า Does some damage. แต่เนี่ยจะช้าไปนิด Going to be time for PRX to take a time out of their own. Try to see if they can dial up something a little bit แมป special, แรก a อย่าง little มัน bit unique. I think the money might be a little bit wanting for PRX in this แบบ round. นี้แบบนี้เกือบจะไม่มันแล้วนะ เริ่มมันแล้วตอนนี้ Of course, น่าจะเกือบไม่มัน but not แบบ quite นี้ at match point just yet. คู่ต่อไปอะไรนะ PRX will have to make some of the tougher decisions. If they want to go for a bit of a Hail Mary, or if they will choose to let this one slide and regroup. As we see Gen G regaining some confidence. You saw some laughter on the side of Gen G during halftime, despite the scoreline. Nebraska just having faith. ทีวันเดียอีกโอ้โห Waiting for that half to แล้วถ้า switch. ทีวันโดนอีกนี่คือหนัก Alex หนัก looking แบ a บ lot more หนักสั confident ส than usual as well. We'll He see how long wasn't that earlier. lasts. It wasn't earlier, that's true. And I feel like there's probably a reason we didn't see too many of his cams during Lotus either. Perhaps a bit more animated during that time. They're going to be able to string together a few rifle purchases. The rest is going to be Sheriffs or PRX, but, you know, we see it all the time with these two teams. Thrifty buys, they're actually going to downgrade to a Spectre, but thrifty buys are something to be feared, no doubt about it. And Karon does have that orbital strike in case things get dicey for Gen G on the post plan or something like that. But I mean, anything to buy time. yeah, exactly. You got the pit coming up soon as well. Meanwhile, PRX, they're close to another thrash, so
Could be something that they're working towards. They'll actually go towards the Seekers this time for a divide. Now 2 points away, and they plant Jing. Now Meteor changed up his cam position. Doesn't want to lose control of showers too early. Finally gets taken out though. Realizes the lurk from Jing very deep. Ruins the plan for PaperX as well. Yeah, they're pinging hookah. So they were either thinking about trying to go for some kind of hit. เฮ้ย Maybe เป็นเล็ก similar to กัน the เหรอ previous round. เป็นฝ่ายบุกแต่กำลังกัน Some kind of เล่น crunch ช้า there. It didn't really get necessarily accounted for by Gen G as nobody was in that มี position. ปืนไอ้นี่ไง Just a เวนดอลก็บอก re-attempt เดี๋ยว at it. Texture ต้องหาแบบ close to หา that. ตัด It's going to be different. A very different high tide. Try to give them the ability to take a little bit of space, maybe set up some Well, that's crossfires. Texture trying to go for the early spam on the back of that poison cloud coming through from Munchkin. Here we go. Hmm. Oh, the Oh. cave. Ui. They have to destroy the Wang Pao tripper, bẹp. and that's the cue for Texture to fire off once again. So all these smokes on the side of Gen G doing their job. Dizzy taken down, tries to clear the wingman. He actually gets it, goes for the blast back, stays alive. That means so much, but eventually he gets wrapped around. Now the orbital strike with the pop flash comes in. Something they will stabilize the Spam จนกระสุนหมด comes up. Lockia's here for backup. Now a 3v3, but weapons เอาแล้วได้ปืนด้วย Spike will go เล่นดิ down. PaperX get another lease in this round 18. Something วางเป้ารอ spots เลย the side of Munchkin on that jiggle. Munchkin as well โอ้ย goes น้ for อง the จริง jiggle, but โอ้ it's โห the spray down ยิง for ค้าง Jing อ่ะ and จี Mindfreak. นะครับแบบนี้ And now the IGL of Gen G all alone gets one, but อุ้ย can't เสียว get the second Mindfreak with another เสียวเลย triple kill. Multi kills galore for the controller of PaperX as he brings them to match point. เมนเดลหนึ่งกระบอก there's good ideas here from แต่เชอรี่ก็ Gen น่ากลัว G. อยู่ดีเป็นเล็ก The trap wire placed inside of those smokes, so it can never really be identified. Good hold there from Texture. and a Something great give me blast home, pack me. to get out of a ไม่น่า potentially ไม่น่ารอดแล้ว bad ครับ situation, but the coordination off the back of using that ultimate doesn't seem to be quite accounted for by Gen G. ทำไมทะลุสโมกมากงั้น That น่ะ costs ปล่อย Meteor แฟลช his มาก่อน life เหรอ because he's going for the cyber cage. He's going ปล่อย for มาแล้วมั้ง utility. Doesn't expect ต้องทะลุ something แล้วเวลา to บี be บเหรอ pushing out that side of that ultimate. That cost him his life, and that might have cost him the round. Going to be that Odin coming out just to pressure Gen G. Sure, a quick swing out, but not going to be ค able น to ส pick วิง up รอ the ด weapon upgrade just yet. And โอ้ then โห Odin is แรง just มาก mowing อันนี้ยิง through ยิงดักหรือยิงศพ divide. ยิงดัก Let มัน them จับ know มันจับ he will not ยิงดักมันน่าจะยิงซ้ายหน่อย ever again on this map as it's about to end into the hands of กลัว PaperX. พวกนี้ชอบสวิงไง Seekers used. Lakia stuck in guarded. He will get surrounded. enemy And remaining. Meteor's Rebloy, too GG far ค away. รับ Lakia GG ครับ goes down. Meteor all โอ้โหแล้วคน alone สุด with ท้ายไม่ just แต่ a คลาสสิก Gen G กับส class ติงเก and อ a ร์ stinger. Is it going to be enough against 4 members of GG PaperX? Quickly trying to go. วิดีโอกูไป Maybe กูไป trying to อย่า get แก a ล้งกู weapon upgrade. Wants to go all the way for a rotate. Now it's going to be the orbital strike coming down. PaperX, they really want to just end this map right here, right now. And by pushing out this far, they should be aware, even without a TP, that it's going to be Hả, a deep tụt lurk เจสันได้ around. ยินนะ Phantom picked up, but so much time มาแล้ว spent. มาแล้ว Forsaken, เจสันปิงบอกอะ hears ต้อง it. โอ้โห He's ready for it. Mind Freak there for the trade. โดนเล่น In case things go โดนเล่น awry แน่เลย here. ว่ะ Would have to be a 180 flick of his lifetime to get this. He finds one, trying to spray down, but too much time. Forsaken swings out. จีจี ถ้าไม่หันเช็คก็โดนเสียบแน่ช็อตเนี้ย โดนมีด เอาอะผมบอกแล้วเปเปอร์เล็กมา โซคูลอะ บูนาโคเรดับบี้แมต เมื่อกี้อเล็กสะกิดไหลเอาไว้ หน้าตึงไปนะแบบนี้ ไอฟีดอยู่ยังไงก็คือยังไงอ่ะ เหมือนพี่ แต่คนเกาหลีก็แชร์ เราจะ Pepper ร้อย Lake เปอร์ เย เซ็น อะอยู่ ต์ใช่อ่ะ นะ 100%เลยวินจี้กับคุณ10 กล่องนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ป๊าคู่ต่อไปใครนะครับ T1 DRX T1 นี่คือแบบชีวิตอยู่บนเส้นได้จัดๆรอบต่อไปต้องเชียร์ T1 แล้วอะแต่ DRX เลยนะเว้ย
เดี๋ยวผมไปออกกำลังกายแป๊บนึงนะ ไปคาร์ดิโอก่อน มันมันเป็นเพราะว่า เดี๋ยวมันนะครับพี่เอ๋ย ทำไมไม่ไปตอนเช้า เช้ามันเวลาหากินของนกก็ดิ ว่าละล้างหน้าไก่นี่เอง นกไม่ใช่ไก่ อ๋อใช่เหรอทีวันมันแพ้ DFM มาเนี่ย เลยไม่อยากให้มันแพ้อีกไงมันคือทีวันเลยนะเว้ยขอบคุณนะครับบูบูเดย์ขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณตาลพีบีนะครับสำหรับแจก10 กล่องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมินจินะครับสำหรับอีก100ซุปเปอร์แตงนะครับขอบคุณนะครับขอลอง2-1ตามพี่เอ๋ยแต่เป็น PRX ใช่ก็ PRX ไง PRX มาไงขอบคุณนะครับซุปเปอร์แตงแล้วก็ขอบคุณกล่องนะครับแจกกล่องขอบคุณนะครับขอเดี๋ยวผมลองรันแอดทีนึงช่วยบอกด้วยนะว่าแอดขึ้นไหมมีฟังก์ชันใหม่ก็ต้องลองนะ0%ดรอปเฟรมมายังอันนี้ใครได้ยินผมบ้างจริงๆพี่เจอ YouTube รันแอดตอนเอฟไลท์หลายทีมกันนะมันรันมันเองอะครับนี่ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครผมไม่แน่ใจว่าสมาชิกของ YouTube มันจูกแอดเปล่าไม่แน่ใจนะมันจะเหมือนทวิชหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ลองบอกไว้ก่อนแต่ไงก็ขอบคุณนะครับที่แจกกล่องกันมาขอบคุณมากนะครับ Microphone muted. รันเอง ไม่จูกใช่ไหมงั้น YouTube Premium ช่วยได้ เดี๋ยวมาปรุงรสให้มันเข้มๆหน่อยแกไม่รอดแน่
我深深记 I could die every day I have died every day ใครไม่รอด เดี๋ยวอะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามา ผมไม่ได้ปิดไมค์ไง ก่อนลุกออกไป วันนี้เล่นเกมอะไรดีแชท อยากดูอะไรเป็นพิเศษปะหลังลงไลน์อ่ะ นั่นเลยเล่นเลยดิ ได้หมดเหรอ ฟาสโมใหม่ ไม่ได้คนอยากดู สืบผี ล่าผีนี่ผมว่าจะไม่ฟาร์มแล้วนะ ผมว่าจะไปเล่นแบบโหมดปกติแหละ เพราะว่าฟาร์มมันดูแบบไม่ค่อยลุ้นอ่ะ มันไม่ค่อยได้เล่นกับคนดูอะไรมันเดาสุ่มไป มันไม่ค่อยได้ความรู้ต้องพูดอย่างนี้ Valorant เหรอเอ้ย Valorant ก็อยากดู ดีที่สองต้องเล่นกับเพื่อนเลยครับ You are under attack. อะไรวะ มันห้าวเหรอมันห้าวโบ คนครูอะฟังซะหน่อย ฟังซะหน่อย So why today and why against Genji? The reason why is because like last time we don't play Icebox is because we don't because we don't have จริงis mon yet ขอโทษแซวหยอก we know that Genji Icebox is not that their strongest map so we took a หยอกนะหยอกม่อนพี่ขอโทษ Well, when it comes to gambling a little bit, Genji also had the texture on the Omen on Icebox, so ไม่ทราบว่าวันนี้นะคะ คุณกินอะไรเข้าไปทำไมถึงได้ยิงคมขนาดนี้ honestly for myself I'm pretty surprised why he play Omen วันนี้ผมไม่ได้กินอะไรเลยครับตั้งแต่เช้า ผมก็เลยค่อนข้างจะโมโหหิว แต่ว่ามันไม่ได้แสดงออกจากสีหน้าเท่าไหร่ จริงๆ ผมว่าดาวัยเขาน่าจะหิวมากกว่าผมนะ เพราะว่าหน้าตึงตลอดเลย we see you guys on Bind kind of moving away from the Reina comp and more into solo duelist comp. So is there a specific reason why, or is something trying to play more of Gecko? Honestly, I don't know the reason why. Just like Alex wanted วันนี้ผมดีใจนะครับที่พี่อเล็กไม่ได้ทุบโต๊ะเท่าไหร่ เพราะเราเล่นกันดีมาก Now, last but not least, you guys are facing Team Secret on Sunday. What's your mindset? They're struggling a little bit. So. We're not gonna underestimate them, even though like they look a bit off. But we want our revenge because last year we lost against them in Pacific League. So yeah, we just want another revenge. I would say. Yeah. Another revenge. Microphone activated. น้องกล้าไปแล้วเหรอ ใช่เหรอกล้าพักหรือเปล่าเป็นแอบดูน้องกล้าก่อนเอามันไปจริงไอ้หมอนี่โอ้ผมว่าน้องทักเฟซผมมาแน่เลยไปดูก่อนเอายัง
วันนี้เข้าไปดู Valorant ดีกว่าว่ามีอะไรดรอปไหมสุดยอดเปเปอร์เล็กไม่เสียแรงที่เชียร์เลยวันนี้ โอ้โห เก่งจริงๆ คนเชียร์เนี่ย หลอน ไหนดูซิมีอะไรมาขายวันนี้ ยิ่งดูก็ยิ่งเสียเงิน เฮ้ย ฟอร์สเคนเวนดอลเฮ้ย จริงปะเนี่ย ยังไง ไม่ซื้อเดี๋ยวนะ ไม่มีตังค์โชว์ โชว์ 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 โชว์ให้คนอยากได้ดูหน่อยแป๊บนึงนะ เนี่ย คือมันมาขายผมก็ลำบากใจปะ นะ ดูดิฟอร์สเคนเวนดอลคงต้องปล่อยผ่านครับ ช่วงนี้ผม นั่นแหละ อย่างที่รู้ๆกัน รออะไรล่ะพี่1,700ใช่ไหมตอนนี้เรามีอยู่400เราต้องเติมเท่าไหร่ ว้าเดี๋ยว559อยู่ดีอะบอกละ500แต่ของมันต้องมีปะผมชอบเส้นกระสุนมันอะฟอร์สเคนอะมันดูแบบ มันดูโหดเนี่ยไหนๆเข้ามาแล้ว เอาสักหน่อยแล้วกันเคลียร์ของบนโต๊ะก่อนอย่างแรกเลย ไม่งั้นจะจุยกระจายแน่นอน คนเล่นเมาส์ช้าแบบผม Match found. ต้องมีครับพี่ ดูดิ ดูแชทดิแชทเอาใหญ่เลย โอ้ เรื่องเสียตังค์เนี่ยชอบผมเอาไอแพดไปชาร์จตรงนู้นก่อนLet's go. ไปกินของแท้
วันนี้ออกกำลังกายมาซื้อพี่ต้องมีกันครบ เนี่ยคนเสี้ยมตัวจริงมาละต้องมีใช่ไหมแต่ไกอามันคมกว่าดูดิเห็นนะอุ้ยพลังในการออกกำลังกายว่ะโอ้ยโกงเป็นอะไรวะกล้ามใหญ่หลบในจริงก็มามันต้องหลบจริงๆด้วยแฟลชอ่ะมันจะไม่โดนไม่โดนไม่ทำไมเหมือนโดน2 นัดนะสุดโอ้ชิตยังรู้อิดผมลองคิวฟีทางขวานึกว่าพี่เล่นกับเดียเองใช่เหรอวะเอฟครับพี่เอฟใช้อะไรยิงไปทวิตนะOBS ธรรมดามันเป็นปลั๊กอินเป็นโค้ดอะไรอ่ะอ๋อไอH264การ์ดจอใช่ป่ะใช่ครับแต่ว่า FPS ตอบอยู่นะของผมเหรอแต่มัน190-200อ่ะอ๋อไอเนี่ยนะไอเกมอ่ะนะใช่แล้วผมเปิดไอนั่นอยู่ด้วยไอเกมเก็บเวลอีกอันหนึ่งอ่ะอ้าวเดี๋ยวเราก็ใช้งานคอมหนักเกินหนักจัดอ่ะมันจะมีใครเขาขายมือ2สภาพนี้แล้วตัวท็อป2 อันโอ้โหยากเลย
ไอ้คมอุ้ยเลยหน้ามยิงไป10 กว่าตัวแล้วใครให้มันยิงขนาดนั้นผมยอมมันเพื่อน Face your fear! เป็นดอลฟอร์ตเคนมาขายพี่ จริงๆควิกซิงก็น่าสนใจ ได้นะพี่ถ้าพี่ปล่อยคลิกจริงที่หนึ่งอะ ไม่ไอยิงในทวิตแต่ควิกซิงดีนะ อ๋อใช่มันก็ชัดอยู่ มันเบาเครื่องสุดเราถ้าแบบว่าอยากจะให้เบาลงต้องลอง แต่เดี๋ยวผมไม่ได้เปิดมาไอ้คลิกจริงอะต้องไปลอง ออกมันต้องมาเปิดอะไรออกหรอ ใช่ต้องไปเปิดมันด้วยอ๋อ เพื่อดำออ เจ ทำ นแพ้เฉยเลยวันนี้แพ้ ใช่หรอพี่จำหน้ามันไม่ได้ เดี๋ยวผมลองลดมาก่อน ภาพ 2K อันต้าเนี่ยไอที่ผมปรับใน Valorant อะมันเลยแบบดูไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไงปรับโลแล้วนี่หว่าอยากเล่นภาพแบบพี่เอ๋ยบ้างอะ4:3ป่ะ ภาพอะไรนะ ภาพแบบ4:3อะมันต้องปรับจอป่ะพี่ อ๋อไม่ต้องปรับได้เลย มันต้องเล่นฟูลสกรีนใช่ไหม มันฟูลสกรีนอยู่แล้วเดะ ผมมาเล่น Windows Full Screen อะ เอาปกติเล่นวิดีโอฟูลสกรีนหรอ ใช่ของผมอะ พวกอันนี้ต้องลองไม่เคยลอง มันปรับได้เลยผมเห็นบางคนมันต้องไปปรับในอะไรสักอย่าง มันเท่าไหร่นะ1,210 คูณ 960ป่ะ ใช่ ลองสิ เอาวันเราจะเป็นไอ้ตึง เริ่มยังแพท2โอ้ย จอหายไปครึ่งหนึ่ง ชิบหายแล้วค้างแชทฮัลโหล ฮัลโหล ขอเมนูมื้อเย็นหน่อย ต้มยำครับ พี่หนักเลย ผมปรับคืนไม่ได้แล้ว เกิดจากอะไรวะ เอาได้แล้วนี่ว่าทำไมเมาส์มันเร็วจังอะ มันจะรู้สึกเร็วขึ้น DX 20ครับผม พี่ภาพผมมันไปแล้วอะโอเค อะ มันกลับมาแล้ว Match มันดู found. ตกหน่วงๆเลย FPS แบบว่าสวิงเกินอ่ะ เปิดเยอะ แต่ว่าถ้า F ไปใช้ควิกซิงอ่ะ มันจะเครื่องจะเบากว่าเนี่ยเยอะเลย You have good taste, my friend. เดี๋ยวลองดู บอลไหม เดี๋ยวรอเปิดตอนT1มาครับ มันเหมือนมันต้องไปยืดในนี่ด้วยปะต้องไปยืดในไดเวอร์ในเขาเรียกว่าอะไร ในคอนโทรลพาเนลอ่ะ พี่เอฟเจิมT1หน่อยวันนี้ขอเชียร์T1แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า
วันนี้ผมเชียร์ DRX เหมือนเดิมเว้ย ไม่อ่อนโยนใช่อุ้ยเป้ามันใหญ่จัดเลยว่ะ I'm a good shot. อุ้ยมันแอบดีอยู่เนี่ย That's not ready. Reloading. เฮ้ยมันแอบดีเนี่ยพี่มันแอบดีเนี่ยพี่เรนซูเลชันเนี้ยดูยิงแบบว่าไม่ต้องลากเยอะด้วย ใต้มันยิงง่ายกว่า Run, little man. My wingman's down. ไม่น่าGet out of here. Reloading. Up and away. เอาอีกสักช่องทางปะล่ะคนดูเยอะด้วย ที่ไหน TikTok เฮ้ยมันมีแอดแบบยิง TikTok ไปแบบไอ้นี่นะปรับจอให้แบบกล้องเราแบบปิดอะ มีด้วยเหรอ มี Shot my wingman. ไม่ไหวแล้ววะ ตีตลาด TikTok หน่อยเปล่ายังไม่มีคนไปเปิดนะ โอ้มาดัก เอาเต้ดูผู้เดียวหรอ เต้มันไปออกกำลังกาย Satchel out. ยิงโดนเนี่ยน่าจะโดนเกิน15 วิแล้วไม่ได้จริงๆมันไม่สามารถแบบปิดเพลงไอ้นี่ได้อะ Right there. แต่ถ้ามันเป็นเพลงของเกมอาจจะไม่โดนป่ะนี่ของเกมป่ะ Reloading. เรื่องเกมไม่ค่อยโดน เพลงของเกมไม่โดน Reloading. แต่เพลงนี้โดนนะเพลงของโคบอะไม่ใช่โดนแค่เหลืองอะโดนแดงเลย อ้าวมันจะทำให้แดงทำไมอย่างนั้น Reload. Refreshing. คิดเหมือนกันเลยครับหน้าเควินไม่ค่อยสู้เดียวแต่ได้ดูว่ากินคนเดียวเมื่อกี้ XG valorant หรอผมไม่น่าโดนมั้งเห็นเข้ามา ภาพนี้ต้องเป้าจุดไม่หนักอะผมขี้เกียจมานั่งเปลี่ยนจออย่างสตรีม 2K ด้วยเพลเยอร์ภาพสวย That's not ready. My ult is ready. แต่วันนี้มันดูเหมือนแบบว่ามันทุกอย่างมันช้ามากเลยมันเหมือนไม่ค่อยหลุดโฟกัสอะ Refreshing. พูดถึงเล่นทีวันนี้ก็รวมแบบว่าสุดยอดแต่ละสุดยอดตำนานมาแล้วแต่ละเกม Like สุดยอด I've never left. เอ็กซ์คูเลตคาไปอาย่าดังๆทั้งนั้น Out of my way. That's not ready. คาเป้ก็เนี่ยครับ MVP Overwatch ฮะ So close. ไม่นานมานี้ That's not ready. เอ็กซ์คูเลตก็ขึ้นชื่อว่าแบบโนหนึ่งอยู่พักหนึ่งในโซนบ้านเราเคาน์เตอร์ Teleport's ready. โนหนึ่ง อยู่ไทยรูด้วยโนหนึ่งเลยด้วยเรียกว่าโนหนึ่งแล้วแหละอยู่ไทยรู มันเป็น แร บิ ก น ๆ มา ใช้ วะ ได้อยู่เป็นการใช้ครับ They are so dead. ไอสูตรหลังๆก็ดูดีขึ้นนะ My ult ready. ออกช่วงเคาน์เตอร์แล้ว
สูมันยังไม่ค่อยสเตเบิลครับ อุ้ยเลสมันยิงหมดเลยเลสมันเอาจัด เอ้ามาถึงก็ซัดกันเลย what ดูมันจะโดดมาข้างล่าง Teleport's ready. เฮ้ยว้าวเอาสไลด์มาที เกิดกันเลยอ้าวเขาเล่นกันแล้วเหรอพี่ แล้ว โอ้โหผมยังมันอยู่เลย มาเพิ่งเริ่ม ไป หาย ทำไมเขาเริ่มเร็วจังวะ ชื่อละผู้เล่นมีชื่อโอ้โห Sheriff, and Bane's ready for the peek out. It's going to be 4 members left alive for TRX. Even picking up a Sheriff here on the side of Bane, and a great start for the Korean team. Yeah, just looked like a really มาแล้ว good ขอโทษ lead ขอโทษ here ขอโทษ from TRX, kind of ปรับ expecting จอ this กลับ push ก่อน out from A. เล่นจอปกติ Mako's just waiting with open arms. You know, they can see they get 2. They lose Carpe and Izu. A lot of that retake utility taken เฮ้ย out of the เด็ก hands. น้องใหม่นี่เล่นโยรุเลยอะ Didn't really. มาว่ะ Side พี่ player not able to find his shots. Rossi in a near ไอ้เด็กคน impossible นี้มีของ situation. อยู่แล้ว Only going to be an investment into that Marshall for Sai. You were just talking ผมว่า about ที it. พัน Will. โดนของพี่ He loves those scope guns. Yeah, he'll buy it as long as he's got 950 ไม่ได้ว่า for sure. See if it ไม่ได้อะไรนะแต่ผมว่า ที ที วันโด พั น น อีก ไม่ 2-0 โดนแน่เลยอะ position for a push up. เรียก That's ทรง gonna be ละ spotted by Mako. DRX, do they wait for the entire push out? The rest will be pushing into cave. เฮ้ยมุม Continuing อัด with อีก the แล้ว old มุมนี้ FPX เป็นแอด Navi buy with the 3 rifles, 3 Vandals in hand for จอไม่เต็มเหรอ TRX. That's เฮ้ not ย the เดี๋ยว typical เดี๋ยว Yeah, I mean, it kind of became better around the world for a brief resolution moment, game. and then half armor, all these แป๊บ other นึงนะ things แช came ท through. So ซิ TRX, ซูลาชันผม they're พั trying ง to ไปแล้ว bring this back into Pacific. Curious to see kind of what data they were looking at, rejuvenate this. We'll see if they can make it เมื่อกี้ happen. ปรับ as ภาพ the ที Marshal เจ๊งเลย waits. The drone not going to spot him in time, but เฮ้ย the TP in, and it's รอ going ดได้ to ไง be วะนะ Izu who gets the first kill. เอา Bane trying to get another as he pushes out onto the site. Now everyone corralled on the backside of the pyramids. Buzz finds the timing as he swings back out, trying to expand their territory here for DRX in the post plant. He's been noted low on health. Mako finished him off, and it's all down to Carpe with only 10 HP. All right, let's see if he can do any more damage. See that they're watching for that flank. Izu even TP'd back over there to make sure that this angle is covered. Set up the quintessential DRX crossfires where everybody's on point, knowing what their job is. Now they leave the site, expecting maybe that there's potentially one player lurking. See if they can catch it. Yeah, Buzz very low, so if they want to carry over as much as they can, maybe send someone else first, as everyone already took a lot of damage on their armor, and it is going to be Stacks who peeks out, gets a kill. One more point towards that Hunter's Fury. All 3 rifles kept alive. 4 members continuing on for DRX. เปิดโหวตไหมผมแป๊บ Yeah, นึงนะ looking good. ผมไม่ได้อยู่ใน Now อันนี้เลย you're going up against a full rifle buy, essentially in the bonus against DRX. So they're able to come through that relatively cleanly. Good job there by Bane, taking space early with that TP, catching Saya player in a bad spot, able to do some good damage. เฮ้ย DRX หน้าไอ้เบย์มันติดอะไรเต็มหน้าเลยอ่ะ on its head. It was a pretty even affair for T1 on both sides of ไป the เล่นสง point. กรารมาหรือเปล่าพี่ 6-6 against Bleed. The น่า last จะไป time หา they หมอ played สิว it. มันไปกดหน้ามาอย่างนี้ See if they can avoid kind of a rough start like they had ต้อง against ดูดี Bleed. หน่อย Bleed ครับ took 5 or 6 in a row to begin the map. Bane going to be farming those orbs as the orbs do on this particular this I mean, particular we'll map. see. The record continues to be held by Forsaken. Yeah. See it ดู about. โบนัสของ DIX ครับ Absolutely nuts in the APL. Just ฟูล absolutely. บายจะชัด The
never seen so เฮ้ย many แชท dimensions being opened up since เฮ้ย the ในที่สุดผมว่าเอาแชท time, ทวิต but ขึ้นมานี่ได้แล้วแช boy, ท oh boy, don't think Bane's โอ้ gonna ดี get ใจ there ว่ะ anytime soon, but of course orb control and a pressure good nonetheless. ทีนี้ผมก็อ่านแชท มั ส น อง ต้องบ ที ริหาร ได้ ปืนไงครับไม่งั้นแบบ 4-6 Secure to hold a far back position. ลำบาก Meanwhile on the B side, Moxie 9 พี่กุ้งกดสิว คือแบบพร้อมไปต่อ space เนี่ย for the rest of his teammates. Saya player, he wants to check. They have no information on the side of T1 right now. They need to push out for contact, but he's checking the wrong โอ้ corner. หมดเลย And it's a swing out for Buzz as well. ครบเลย They thought it was a further back shot, and it was, but little จะ did หาย they หลา know ย that แส้น Jet holding close, sight สตรีมเมอร์ for 101 win. full And time now T1 นี่สตรีมมาแล้ว on their 6 ปี first ใช่ไหม win เนี่ย round down to แค่ลองหาตัดก่อน 5 ปี ไม่ได้นะต้องเซฟ It's been so good for DRX. It's going to be ใครตำน้ำพริกแป๊บนึงนะ from a lot of different directions that DRX is potentially going to have to account for. It's like now though they're going to move away from elbow, 2 from Link, 1 from the site. They'll approach the site itself. Cascade to cut off that angle, but it's going to be Bane who tags him a little bit. Forces Exterior to just stand there, wait for another peek out, and look at this, just the ping pong back and forth in the aggro. And DRX looks like they never lost a beat, even with Bane entering. As the flash comes out, Bane gets the last kill, and it's a 3-0 lead. สงสัยจะยาว แต่สักคนหนึ่ง It's just พิมพ์ท good วิตนะ reads from DRX so far. They're Nah, really bah, understanding the ideas that Well, T1 Victor. wants to try to implement in every round that they ใจ get. เย็นใจเย็นอาจจะยังไม่ตื่นเหมือนเจนจี Saya player away from that operator. Harder you make that, the สายย่า better. เล่นยากไปเท่านั้น For a little bit of a walkabout. There's Crossfire already set up. They're just waiting with open arms. Reposition, good flash here from Bane. Nice. And so far so good for DRX. น้องใหม่ Just, มันเอาโคตรเลยพี่ really not doing anything too ผมว่ามัน crazy. impact Just finding ค่อนข้างจะ some impact ไว้ aggressive feedback pushes หน่อยนะ from T1 and เออ eliminating them pretty quick. This high tide gonna maybe try to set up for มา Carpet. แล้วครับ มันเล่นได้หลายโลด้วยแหละ No drift. Now he hasn't checked both ดูดิ sides yet. ดูเอา Carpe ก็ได้ still hit it, but Buzz is สโมก ready ก็ได้ for it, as they did spot ส่งของ Exterior ก็ as เล่น well. นะ So DRX well aware of the potential push out with something กำลัง like ลอง the งานอยู่เปล่า high tide. Sight ตัว taking เฟล็กตัว over. เฟล็ก อยู่ใน The ช่วง perfect ลองงาน timing of the ultimate as well for the cycle for DRX. Dimensional drift now against the eco, and then they'll have other ultimates cycling through in the next couple of rounds. Meanwhile, โคตรอัดเลย Foxy ว่ะ 9 พูด on กี่ the ดูอีก lurk. ทีก็คืออัดอะ Using the eco เถียง round ไม่ to ได้เลย start this type of conditioning is huge as Rossi gets 1 kill from afar. Plants easy แคป close, ไปให้อัดดูเดี๋ยว but it's still just not enough weaponry for T1 to try to make a dent against DRX. Almost impossible here. Saya Gotta with that push out. Marshall. Ui. Trying to get a kill. Easy gets 1. Tries to land the second. Has to readjust. Gets pinged. Waiting for Saya to go for the มาว่ะ trades. พี่ Spike is taken down. So at this point, just looking Oh, to do lay some up. damage Len. on the economy of Without. TRX. But look at their creds. They're not going to be too sad one way or another, as they will actually finish off all the kills. Mako Mako. 1 point away from the Viper's pit. ยืนยืนอยู่ Just ตายได้หา far away just a bit more, just in case of that Spike explosion. But that's Blade Storm online. Ultimate's getting close. Full armor. Rifles across the board เด็ as ก well. ใช่ครับเด็กปั้นสัง Yeah, กัด I ครับ like คนนี้ the way that this is set up. It's a good ping out from the dimensional มี drift. มีอีก 3 คนอ่ะ เด็กปั้นสังกัดเด็กอะโคตร And เล then ย there's also the lurking Foxy, which is great. But also I noticed I was คือ paying มันฟอร์ม really ทีม close อีกทีม attention ได้แหละ to DRX players in main after the post plant. They're being very diligent about watching that ropes entrance to see if another player is going to come เห็น through. ยาว One of เห็น the ยาว few ขอบคุณครับ เดี๋ยว kind of ซูมอินเข้าไป surprises that has จะ caught ได้ them off ตัวอัก guard ษร so ที่ใหญ่ far เหมือ was นกั when น they lost a player there very early on. พี่พีอาร์การคันไม่มีครับผม This time around, they're looking for it because as T1, you got to be thinking about those deep ปั้นตัวเองอะตอนนี้ Mako post-plant setups with those snake bites. Sure. This is something he's so well known for is these lineups he has from that ropes area outside of main. And really tricky to deal with unless you've got flankers that are able to displace him. Because not only can he buy time, but then he's going to be able to quickly get back up there to cover that spike after his util is out. So certainly something DRX is already looking to be aware of. How can T1 find a way to break through? So that early timeout coming out to surely discuss the win conditions here, as they haven't really been able to take control of any one part of the map. Again, something we talked about, the lack of that sentinel does make them have to get a bit more proactive. But it all comes down to the timing, where DRX has been one step ahead. Looking at the minimap, T1, the answer, trying to take a little bit more control of mid. Smart. I'm really curious about this outlaw buy for Buzz. Is this expecting a half armor purchase from T1? In fact, they go full, so there is the Blade Storm, of course, as well. ได Which is โนอะ certainly คาเด what มี่ Buzz อะ is, ตัวเจ้าของแข่งไม่ได้เลย potential ตัวคนในทีมยังแข่งไม่ได้ไปถึงผมเนี่ย for that pick. Maybe just super confident that he can land headshots. I wouldn't be too
surprised if that's also part of the equation. I mean, the Blade Storm, you know, the confidence, and also perhaps just not wanting to risk giving over an op in case he drops it, but still using something at long range in case there are half armors. We'll see if it comes into play at all. So it's just going to be a pinch onto A from the middle door, and it's going to be Buzz high up above. Meanwhile, Foxy9 takes out one kill in the middle of the map. Xcure will hold strong, and Carpe swinging out as well. Sprays for a bit too long, gives Mako a chance to recover. Bane finds one, can't land the shot onto Rossi. Has to get the gate crash. Mako down, Bane catches one, gate crash out. Now Spike still a little ways away, but Izu has not heard the TP. Bane's just looking for it, and he finds the target. Izu, no idea about the opponent. Yoru's jumped through the dimensions. Oh boy. This looked like it might be good for T1. They're able to obscure themselves enough. Xcurit's able to avoid the kill from the shorty by Buzz. But then they get a little lost in the sauce. You know, Bane reveals his position with some shots that whiff onto Rossi, but Rossi's expecting the aggression towards the bridge angle, not towards the pyramid. Unaware that Yoru utility can be so tricky to know exactly where it's going to end up, where that gate crash actually landed. You expect it to have gone back to main potentially. That's where they have been going. T1 สู้ DX ไม่ได้อยู่แล้ว Just isn't able to track it. So now you're going to have to use this Viper's Pit to try to control some space. Continued push out towards mid. So the idea is for T1 carrying over from the previous round, but they weren't able to make it work. This round, can they? And TRX, they want to try to see if they can make a น้อยกว่าแมตช์ที่แล้วอีก This อะ time T1 they push เฟซผม much ขอโทษ earlier in the middle of the map, putting ที่ผม pressure, ทักไปบอกอัด forcing them to have to go through halls where Carpe is waiting. But it's one too many people. Pacific. Drone just to confirm. DRX, they will just go ahead and show the double peek, force T1 to back off. They planted Izu in mid. Mako, he's aware of it, but he swings right into the crosshairs. There's a gate crash out, still able to hold that mid angle. Meanwhile, DRX, they're trying to win out in halls, and they will. Bane eventually staying โคตร alive. เดือด Foxy9 regains control of mid, so still the option โคตรโหด to try to break through. This Viper's Pit is up there. But T1, they're the ones who's lost all control. Look at them, spread out all across, and Izu has to go for a hero play to try to push out. อิสุโดนวะโดนไหมเนี่ย This is so tricky. Yeah, right there with that trap wire as well. But he's not watching the right side. He's not aware of the archers, and it's just a bit. อะไรวะน่า ดูดิคนทำข้าวไก่เทริยากิให้กินอ่ะ And Stacks will get the kill. อร่อยนะ Foxy9 once again planted. Gets แค่กลิ่นก็อร่อยละ information about the swing around from arches. Sturick is going to fire the clone, and T1. They are just getting distracted by every single piece โค of ตรคุ้มเลยว่ะ utility DX from TRX. Masterful. Academy TRX has a great read on this map so far, and Bane using that fake out so well. It looks like it's part of the push. So Xcurit goes for it, pays the price every step of the way. Rossi, though, sees the back end of Foxy9, tags him up for just a little bit of damage, but has to be โอ้ยยิงผมเถอะ saving this gun at this point. The ไม่ economy นะ is พี่ once บุ๊ก again in the dumpster for T1. See Bane bringing the smiles to DRX once again. Definitely, we've seen a lot more อ่ะผม laughter ช่วยเชียร์ from them on T1 เป็นเพื่อน stage รอบนี้ coming into this season for stage 1. But at this point, DRX, and they're pretty much the Batman to T1 right now. T1's just fighting their own demons, shooting at everything but the players of DRX. They're getting distracted. I know. You're absolutely right. Well put. ทะเลาะกันแถบเฉย Yeah. And after a timeout too, man, it just seems like DRX is so confident right now, able to spread the map so well. Bane looking super comfortable on this Yoru. Util really good. The shots are great too. That helps. Yeah, just เดือดไปว่ะ through there. Slightly unfortunate timing. Finding that ผมว่า trap DX wire, ชุด didn't นี้ wanna สู้ clear it, didn't wanna reveal his สู้ presence, นี้ได้ didn't เนี่ย matter. เป็นทีไปเลย Late. Now Mako with the Viper's ตึ Pit. ง The นะ Outlaw again. Going to be purchased against these half armors this time. ต้องลองดูก่อน Makes a lot of sense. You do have a few ตอนนี้มัน ultimates เจอ available T1 มันตอบ for ไม่ได้ T1 that T1 ตอนนี้หมดสภาพ maybe they can find some value out of. หมด The ส hunter ภาพเลย if you can get a ping, you get a free kill potentially. No lockdown to worry about, so certainly something to consider. I mean, you see how confident they are. Oh, but look at this. Wow. Not checking for Saya on that jump through. Stacks just going to barely miss that. Ui. That cuts off Bane. But they will still be able to push the forces of T1 เอ้ยแต่ผมเติมโหดมากเลยนะ ตอน Backup arriving. DRX เจนจีนี่ผมบอกเลยว่ามีโอกาสแคมป์มันก็ไปถึงนู่นอ่ะ Push out anything to try to recover the weapon, try to swarm DRX. T1, they've already cleared out A main. They're starting to push that out on the minimap by Xcurit. Jeez, Buzz. This is so aggressive. The Jet, and he gets the shot right through the poison cloud as well.
dwindles down the numbers. They still got 50 seconds. Trying to fake จ the ริงๆถ้า rotate. ผมเปิด Guts สำนักนี่ audio. ช่องแชทรวยละ Looking to creep in once รวยแต้มนะ again. Now the rifle in the hands of Buzz. This is when the entry happens. With the same angle held by Izu, this could be everything. No, Mako swings out. And DRX they fan out, but the remaining members of T1, they'll dwindle down the numbers. Scorpion good for 2. And now Foxy9, he has to clean up the site. It's a 1v2, 30 seconds. He has to recover the spike first. Euro then, but only 10 HP and all the way from mid. Xcurate will finally secure the first round for T1. Yeah, a great hold here. I thought maybe DRX might be a little ได้ more วินแบบ patient นี้ on เกม that เปลี่ยนหรือเปล่า exec. I thought they were waiting for the recon. Instead, Buzz just pushed up there, got a free kill. But then eventually they do wait for the recon. But that allows T1 to kind of set up, get those sheriffs in place. They clear the recon quickly. Doesn't really give any info to DRX. Kind of works against them. Yeah, Mako's able to win that kind of difficult angle there. These are some nasty shots with car paint. We know how good he is with that sheriff. We've seen it time and time again. All targets cleared. Yeah, really good angle coverage from T1, like you mentioned. And now, T1 finding some confidence. They'll push out with the dimensional drift. There's Arthur's Fury. He gets tagged on one, and he's continuing to try to find him. The second, the third, it's all gonna miss, and he just has to back ถอย out. ดีกว่า Mako is brought down very low, but they haven't secured the area, and they haven't secured ไอ้ the ผมเอา kill สูตร just นี้ yet ไปเล่น for พับ T1. บิกกับพวกเจม I like it. แม่งได้ผลด้วยนะพี่ Now Stacks has Hunter's Fury นี่ on ต้อง his ช่วย own. แฟด Kinda ด้วย counter. ให้มันเมาแฟด You're gonna see คือ that ผม being บอกว่า more of a post plan idea ยิงอัด for ตัวผมเลย DRX. Typically, but นี่คือยิงอัดนี่คือโดน so far out. Izu going for a lurk and gets Foxy. Swings out. Foxy แปลก not ๆ Foxy9 ready for it. Wanted to check Nest first. ต้องมีกัน Now the บ้าง counter-dimensional drift, they'll take that cue to try to push in. The Cove denying that flash. And Bane เฮ้ย will take อะไร over อ่ะ the Cove for the time being, but they're now trapped inside. Xcurate only good for 1 kill. Bane will stabilize. He flashes out of the toxic screen. Gate crashes back out. Izu, meanwhile, drops the spike away from DRX. 40 seconds on the clock. The gate crash to try to create a crossfire, but Rossi might be aware of it. He's up far. He gets 1 kill, checks for the TP, and then swings right back out. ให้ดีกด W เดินออกไปเลยแล้วไม่มีใครยิง Now that op could potentially, yep, it's picked up by Rossi, go over to T1 and right in the Saya player's hands. Nowนับ this ส is อ where ง it gets tricky for DRX. Got ยัง 6, ซื้อได้ but the win condition that worked so well for T1 the last time on this map has fallen over to them. ทีวันตื่นแล้วพี่เห็นไหมพอผมเกียร์ทีวันยิงเลย He didn't quite expect someone to be coming under his nose that quickly. Rossi clean with those 2 kills. Nice angle held by Izu, not over-aggressing on it. Interesting, you know, is this old school DRX on Breeze, right? You grab the op, you let Buzz see if he can find anything with it, and then you drop it over to Stacks. It used to be Zest, of course, but now it's Stacks on the Sova for those post plants. Kind of funny to see how the players may change, but some of the ideas don't. Yeah, still want Buzz to, of course, break open the site. Curious to see Stacks is offing. How does it fare against the likes of Buzz or Zest? But maybe we won't get to find out at all, as of course now T1 will have the operator on their side. A timeout from DRX. Of course, with Termi in the jersey. The biggest change of the year. Quite frankly, it really is. Forget all the roster changes. Yay to Pacific. Yeah, that was pretty cool for a while. เดี๋ยวเอ็กโดน2 ราวถึงกับทำเอาเลย Not in a suit. Just shocking the world. Yeah, I mean, it really just does feel awkward, doesn't it? It does. It feels off. It's been so long seeing him in those suits. But you know what? Hey, they're winning, so if it ain't broke, don't fix it. But now, gonna have to be a bit of a change up for DRX after their timeout. Let's get set up. Some of this more disciplined play here from T1. The mid control had been working, but it looks like this time they're more comfortable to seed it over. Gate crash way back. Contest A main. Leave Izu and out if B is gonna be the hit. เอาหน่อยลอสซี่ เฮ้ย เอ้า ลอสซี่ ถุยใส่หน้าตัวเองเฉย They might never โอ้ read on โห this. It's a quick push in. Buzz right up above. Gets both trying to anchor down on the site. Izu, he's providing backup, but he might just be a little too late. He has to stay alive all alone. Goes for the flashes. Third. He is able to get that kill. Now only 2 members left alive. Finds another. They still don't know about Mako's position, but Izu might be well aware. That's a triple for him. Stays alive. Spike dropped on the site. Calls for backup. อีซูบอกใครบอกผมไม่เอา T1 has arrived on the site. Now it's all up to Foxy9. T1's rookie trying to bring home this round. Can Foxy9 answer back? มาแล้วทีวันตื่นแล้ว Tough situation for him. Carpe right over there. เฮ้ยให้ไม่เห็นเหรอ He finally notices it. นึกว่าไม่เห็น A little bit shaky, but will secure the kill, not taking too much damage. Still just not quite sure. Did this Euro leave? Is he back? So many angles to check.
And Saya will make the call if Foxy9 ever crosses Ow. over. Foxy9 Hip finds high, the like. long range. Saya's just not looking for it, perhaps looking around, trying to clear the other side of the pillar. And now Izu, the mind games, it's already been 20 extra seconds. Is Foxy9 well aware of the possibility? There's a cyber cage, he taps it. จบเลย But Izu's just gonna wait. He's gonna start to push forward. Gate crash used. Is it going to be a fake? Is it going to be a TP? The mind games are on board. He's actually gonna TP over Foxy9. วับจริงหรือหลอก Trying to read that it's a fake. He's trying to clear all the possibilities now that he knows it's not a fake, but Izu will get the quad. And the rookie shines once again for T1. As he brings over a third round for the operator first. Yeah, just what an insanely brilliant round here. Able to then settle down, get his dimensional drift online off of this defuse as well. But this 4K is Izu bailing T1 out. Great setup with the gate crash off the rip. It was a 3-man push towards A main. Then he's able to just be there in case it is a full-on B hit. It was. Buzz does a good job getting up on top of the pillar, getting some big kills, but แต่ราวนี้ต้องให้มันจริง Izu's โคตร just คิ too ว much for DRX to handle, using that gate crash so well towards the end of that round, keeping Foxy9 guessing, getting in his head just enough, able to find that all-important final kill and win. Foxy looked like he might be able to sneak one away. มาว่ะใจมาแล้วอีสุ Pretty nuts, but now you got a bit of a weaker buy. รอเพื่อนก่อน Finally, for เพื่อนมา DRX, ยัง cash reserves have run out. And the operator set up on A main once again. A jump. ฮะ He gets เฮ้ย it, เฮ้ย he เฮ้ย gets forward a little ติ bit, ด gets เพื่อน body blocked by his own teammate, but Izu will go for the trades, tries to stabilize this round. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ได้ If anything but โอ้ for โห Saya, they Excellent. will, and they ถ้าไม่ได้ should นี่ be โกร able ธ to นะ recover สา the ยาโกรธ operator. นะ My goodness, I've never been more scared for a player during a gas. สายาบอกยิ่งหนักๆอยู่อย่าทำอย่างนี้กับกู I mean, that's a moment I think we can all relate to. Yeah, we all been there. That was a nasty shot he hit first, but then, yeah, the follow-up, well, it is what it is. Yeah, I mean, all is well that's done well, so they'll get the round victory. They'll recover the operator. Izu doesn't let go, doesn't get shaken up by the body block, knows what the mission is to finish the round. เดี๋ยวมา It's a good read from T1 nonetheless. And these are these contact plays that T1 is happy to take, especially now with an op in hand. Out of my way. Good combo there with the utility. But DRX can just push the pace. แอบเสียใจที่ไม่ได้ซื้อแชมเปี้ยน1 เก็บไว้ Once again into the site with the แต่ก็ไม่เป็นไร already planted on ซื้อ the มา site. ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี One kill, and it's going to be a jump over from Buzz. Trying to get above. He's trying to get the right click and misses the Saya player. มัน Waits ยิง for อย่าง the เน้นเล shorty, ย but it's going to be a quick swing around as we see DRX open the site. Foxy9 available for the lurk if they need it. 3 rifles versus the 2 members of T1. Tough situation for X-Garrett and Carpe. Carpe going to use the drone. To have the Viper's Pit, though, will cover the spike in the back sight. Hit really trying to deny this. DRX, they just want to continue the lead here in the first half. They want to expand it all the way up to 7. Now 1 member pinged out the Cove used to try to get at least to the half. It's not right in the pit just yet. They're right outside of it. They're not quite sure of it. They're เฮ้ย He actually gets the defuse. DRX. แลกเปลี่ยนยิงอยู่ A crucial ขับไป mistake. ก็หันมามอง Trusting their utility just a bit too much. Oh, boy. That's a heartbreaker. DRX does so many good things here. Buzz with a phenomenal entry with the Blade Storm. They're able to... It's just not quite there from Mako. A rare mistake from the steady controller for DRX. มันคิดว่าไว้เพื่อไอ้นี่ไงสเน็กไบต์ลงแหล่ง Viper's Pit was great too. He waited until the drone came out to put it down. The drone is one of the few kind of good counters that you have left in the bag there for T1. Still, just the slimmest of margins can cost you rounds. Seeing why right there. Dimensional drift for Izu. Here. I'm like immediately looking. I'm like, is there another Hunter's Fury available for Carpe? Not yet. Not yet, but he spots pretty much everybody here from DRX. He wants to challenge Foxy9. Shuts him down, rookie for rookie. Saya player, Blade Storm out. He needs to stay alive. The dash from Buzz. Saya says, sit right back down on the ground. As we see Bane now trying to chase forward. He's the drone for Stacks as he gets 2 kills. That's the 3rd for the round. Izu now back from mid. Needs to wait for Rossi, but he's going to try to hold on to the site. All on his lonesome. He's done it before, but it's 3 members. Rossi now arriving on the site. Izu. It's baited by the decoy for just a bit. Stacks during the reload, but it's just finishing in time. And now all 3 members of DRX will be set up for the post plant in A main.
tagged already for Izu. The crowd chanting for the IGL to get his moment in the spotlight. Oh, God. And oh, goodness, it is the last round of the half. He'll try to find him. He knows he's TP'd. And Izu just staying alive. The round surely lost. There's the snake bite to secure it. And a 7-5 lead at the half. Well, it looked like it was going to be all DRX, but the streakiness continues on Breeze for T1. Just like we saw against Bleed, but it's so back and forth. I mean, in some ways, like even some of these rounds feel like one team's got it, and then somebody has a hero play like Izu or Stacks. It's a completely different affair. So, not the showing I want from Saya player. The op didn't feel. จบแบบไม่มีทรงตอนแรกเริ่มมาแบบไม่มีทรง แต่เมื่อกี้ DRX ได้วินนะ But it was so ไม่งั้น aggressive. 6-6 Yes, absolutely. I mean, even in that last round, you know, Izu going out for the solo kill. Saya still trying to hold on to A main. Lots of flashiness, lots of individual play. And at the end of the day, the impact's not found early enough, and that really seems to be the theme for the matches tonight. Yeah, I mean, and DRX just really confident in their executes and stuff, getting these plants down, which they did pretty reasonably well. Some of those post plants โดน disrupted. VPR ดีฟอลไปรอบหนึ่งเหรอ Pretty good play from the side of T1. นินจาดีฟิวไงแต่ในไบต์มันคิดว่าลงแหล่งแล้วแต่ว่ามันไม่ลงแอคคูเลตก็เลยแบบว่าให้ยืนค้ำให้คาเป้แต่ผมพาตรงที่พอแอคคูเลตยิงคาเป้เพิ่งหันมามองนึกว่าฝั่งข้ามยิงเพื่อนยิงมันยังนัวเลยตอนนั้น As much as things change, again, things stay the same with them. They're still very good with their protocols, with their discipline. Post plants in particular, very difficult to deal with at times. Other than maybe one small mistake with the utility, might be 8-4. Sure, yeah, that round, I mean, really allowed T1 to try to stay in the fight. But now on the pistol, can they take the initiative on the attack? It's going to be a share for Rossi on that Viper. So just a toxic จริงๆมันน่าทำโค้งให้มันกันสเน็กไปกับอิเทนเนอรี่ได้นะ towards mid. T1 opening up the map very wide from the get-go here in the second half. Spike still สกิลฮาร์เบอร์นะโอ้พี่ก็เวอร์เกิน เอาเป็นอันติได้ไหมเนี่ย อันติเป็นสโมกแบบว่ายิงไม่เข้าเนี่ยนี่ว่าเวิร์กวะเกมพังวะ อันติเป็นโอ้โหอันติอันเดิมดีกว่า Holding Pat, and Rossi takes a lot of damage. Yeah, that's a big one. Rossi down to 20. Now has to go Team back, and picks up the spike for his team. And while they've taken over mid, they haven't really been able to take any further position. And Carpe just barely going to miss Mako coming out. Mako, does he have a sense here of this timing? Neither of them quite wary of each other's position. Meanwhile, T1 still on elbow. By being Carpe, he watches for it, he finds him, and now both of them aware. However, it's a pinch against Carpe. So he's now stuck in A main. The main forces of T1 now down to 30 seconds. They just have not been able to expand their territory here from mid. So แต่ข่าวดูไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เข้าบี from tunnel. It's going to be a dash in. Checks for Bane, but they haven't cleared Foxy 9 just yet. He's only good for one. Izu, gate crash all the way into the site. เอาว่ะอิสุเอาไม่หยุด Opens up the site for his team. Execute. ยังไม่พออิสุเอาอีก But stacks all the way down to 10 HP. เอาอีกเอาอีก with a third as well. เอาอีก The rookie from T1. ยิงไม่หมด Trying to claim his place. ไม่หยุดไม่หยุดจริงเอาไม่หยุด The ace now this time. The crowd chanting for it โอ้ once ย again. โอ้โหไปไงเอาไม่หยุด The future prospect of T1. Unbelievable. แปดเป็นอินเซนต์กันไปว่ะจริง Showing that potential that we've been hearing 17 about คิว right now on Breeze, ปวดหลัง 17 10. ปวดหลัง Keeping T1 in this match through insane plays. Able to get the better of Foxy. The follow-up on a Bane. Bane had no idea where that gate crash went. I don't think many would expect it to be right back on the site like that. And he's right in your face. So these tricky Yoru plays. โยรู้มันเป็นตัวเดียวที่แบบโปรเพลเยอร์ยังหลบแปดไม่ได้ You give him something where you can get aggressive. Of แฟน course, มัน he แบบว่า used to be ไม่ a ได้เห็น dual หาง speed แล้วมันไม่มี himself. เสียงด้วย Gets มัน that มา confidence ปึ้ม right ตอนชิ่ง back. พอดี Had a shaky start to stage 1 last week. But he's back. ฟินิกก็หลบยากนะผมว่าถ้าโดนใกล้ๆ ฟินิกก็ยาก Helping lead T1 to try to overtake DRX. Carpe watching out for him. He's trying to back out. Takes a couple hits. It's going to be trades back and forth. Bane get more for his troubles. พีซี่มันจังหวะชุลมุนจะหลบไม่ได้ครับผมถ้าจังหวะแบบ พอผมกลับมาเชียร์ที่วันเนี่ยที่วันมาเนี่ย Tap. They
waited a little bit. Look where Rossi's gotten. Oh, no. DRX is aware Oh, of this, yeah. though. They just swarm him all the way on the bridge. Bulldog picked up. Saya player, he has to defend the spot. He has to stay alive. It's the no scope at range. Back scoped in. The Bulldog comes out. Oh. It's going to be Saya player putting down stacks as well. มือ Only สไน one remaining member of DRX on this eco aggressive round. จัด Saya so good. ๆเอาอีกสายะ Scopes แค่นี้ไม่พอ right on point. Foxy He want more หรือเปล่า range, take some damage. เอาว่ะฮีวอนมอจริง Find a better angle. น่าจะโดนแอคคูเลตแล้วเดี๋ยวส่ง Just a tag on the carpet. คาเป้คาเป้ Oh, Yeah. yeah, just buying time for Excurit, it seems. It's going to be the flank around, and Excurit will get another point towards his reckoning as well. All right. Have a make or break round now. For DRX in some ways, it โดย feels เฉพาะ like แฟดโยรูพวกเดียวกันเนี่ยหลบยากมากผมบอกเลย defenders have so far. Now, sure, some of that came on the back of a hero play from Izu, but จับใจคนมีเพื่อนเป็นเมนโยรู that Marshall. See it time and time again. Now we get to really see how deep the T1 playbook is. See if they can get this bonus just like DRX did. It's not the same kind of buy for sure. DRX had full rifles in this round. Time to jump. Mostly have some pretty good guns, some bulldogs. Guardian as well. Damage can be done. Easy with an ultimate already. Yeah, that's the big one, right? The dimensional drift. Can it create the space that T1 needs? Once again, the same default as the pistol, so the conditioning come into play. Trying to push Nest. The drone not gonna check under from Stacks. หลบ Not หลบ quite เราเนี่ยแหละไม่ให้ aware หลบ Side tie's been used มีไหล by เนียน T1. Saya knows he has an opening. He's got a timing. Ow! Does he see it? But it's the swing out from Stacks. Still suspects it. สแต็กมันอยู่ดี Bait ก็ขนลุ Saya กว่ะพี่ player right back into his bombs. There was a fake TP in there, I believe, by Izu as well. They were trying to buy someone to come out. สไปเดอร์เซน that ทำงานเหรอ door. วะเมื่อกี้ Stacks too aware. เหมือนบัตจะไม่ได้ Really, ข่าว really วะ smart stuff from the IGL from DRX. That's not easy to read. อีซูมาแล้วไหลมา Set that up, and he did. Yeah, all on his lonesome as well. So now T1 not too many options. Trying to consider if they want to use the dimensional drift or not. อ้าว To get เอ้า some information, ชิบ but he's หาย already two out in the เดี๋ยวนะ open. A bit of a Hail Mary there ตอน with นี้ the แปลกจัด decoy. Now ตอนนี้ everybody แปลกจัด getting spotted. Excurit will still thin the numbers, but that Cloudburst has an opening, and Buzz and Mako will use it to perfection. Excurit trying to do just a bit more damage. If he can take down Buzz, เก็บบัตกันสุดเท่าเดิม 35 HP, มัน 3 โยนพกทิ้ง bullets เมื่อกี้ left. อ๋อ That would be ผมดูว่า enough เก็บ for ปื some น happiness on the side of T1, but DRX will stabilize with 3 Vandals carried over. Yeah, it's really just Step good block. reading of กู the จะตัดได้เยอะอยู่ situation นะ by DRX. Still good damage done, mid control being completely seated by DRX in the early part of these rounds. Just curious to see if that's something they're going to address, if they're going to keep letting T1 potentially overextend in those scenarios. Good play here from Buzz. Carpe trying to sneak up next to Buzz, maybe expecting him to, after getting pinged by some damage, for Buzz to go back further. Instead, Buzz be holding that angle. High camera now. For Foxy Nice, he switches sides of the map over towards A, setting up those traps and illusions there. It's a fast push, but the pop flash, he's Ui. down on the ground as Saya antis แล้ว it หลบ as แฟด well แบบ as he sees 360 the องศา enemies come through. The calls are coming in. They know that the site has 180 been opened up, and now they're just going to go for the A site. Dimensional drift to make sure they clear it. They know that they've drawn away Oh, the that law you positions added. away from DRX. DRX one to react to an attack like that. The site is clear. Spy cam noted. Trips Spy cam. cleared. And Spike planted. แอนติโยรูนี่พอเป็นแข่งนี่มันแอบ Does โกง not ๆ need นะ to save. โอ้โห So โค he ต can รโกง definitely go for this retake. Not much in the way of abilities. Really get it done. Some good มันทำแอนติไซ volleys, เฟอร์ but ดู that's กาก about ไปเลย it. So it's gonna have to be some good shooting to start breaking this open. If they decide to go for it, they're gonna back off though. They are going to just choose for the save. I mean, just too much space they would have to regain, it seems. Yeah. So while the Ui, economy home. okay, they weren't sure of the lurks. They will find Excurit, so that's good information to stack on for future rounds. But DRX, happy to say that the time was not on our side. อยู่ดี We'll ๆตึง play it เฉยเลย safe. Just let it tie up 8-8. Try to recover in the next round of round 17. พี่วันเพิ่งตื่น Yeah. Again, the mid control tried to be addressed by ก็เซฟหมดเลยเหรอ DRX, เสีย but สอง instead, ที่ไปเลย it's T1 who gets the better of them. Saya just outplaying him. บอกคุ้มบอกคุ้ม Dax does it to him one round, the next round he's ready to just turn it แอ right นติ back. ไซเฟอร์มันก็แค่ดูตำแหน่งครับ เวลาเข้าไซส์มันก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นอะแต่คือแอนติโยรูนี่คือได้ทั้งข่าว ได้ข่าวอีกเดียวไม่เท่าไหร่แถมมันยังโผล่สามารถโผล่ไปฆ่าได้ส่งของก็ได้อะไรเงี้ยแบบในขณะที่ออฟต่างกันแค่จุดเดียวแม่งผมว่าตีไซเฟอร์มันเลยดูกาก Him and Mako going to be dueling
against some ประโยชน์เยอะกว่า players ต้องบอกเลย potentially. We'll see ต่างกัน exactly แค่ออฟ how เดียว it นะ looks. It looks ถึ like งจะ some บอก kind of ว่าไซเฟอ aggression ร์เก็บเร็วกว่าออฟหนึ่ง potentially. แค่ออฟเดียวอะSend that gate crash over to the other side by Izu. Just looking to clear some wires. มันไม่เหมือนแบบว่าติ Or if there's ไว any เปอร์ aggressive ที่เก็บ push, maybe 9 จุด catching a โอ้โห player out. หนัก Drone as well. A lot of investment from DRX. Đổ They lại would thì surely lăn mà want đồn. a bit more damage. Now they are fairly well aware, but there's a great Ui. angle held by Ủa, Isu, lag but it's chẳng still going to khủng. be a 1-for-1 trade. Not quite ready for the second. Now DRX getting a better idea of what this default setup was. They're going to start to pull back. ประสบการณ์ต They รง understand the possibility of a rotation back over to B, considering the contact. Reckoning made from the ult orb on the A side. So T1, if they want to, they can force their way into the site. And Buzz will have to try to get a cheeky shot before he has to relocate. Yeah, gonna be tough for these two players on site. High Tide cutting Buzz off, Yeah, lah. getting in right on Stacks. He pushes in. He's trying to find Oh, an it's a back. opening, and he sprays down for one, but it stops them all together, and they're gonna have to swarm through the poison cloud. Buzz, he's Yeah, but no, surrounded, the- can't the quite running. land a kill to finish it off and dwindle the numbers. Now Mako already Ui. on site. He Ui. finds a Messiah player Lần with lưng. 1 HP is โอ้ able โห to swing โอ้ out. โหเมื่อกี้ถ้าได้สายญาติจะเป็นอีกภาพหนึ่ง Foxy 9, the มา spike โก้ hasn't เซ็งสัตว์ planted ถ้ารู้ว่าเหลือ just หนึ่ง yet. Notices the jet dropping down behind the wall. เฮ้ยอย่ายิงนะ Does he check for Excurit behind the box? He has his eyes trained on main and doesn't look like it. เลือกที่ He's จะ not ไม่เช็ค thinking about it. กล่องนี้ยังไงก็ไม่ กล่องนี้ทุกที่เลยว่ะพี่ Back towards กล่อง another นี้อร่อย and กล่อง T1 ปริศนา will finally lead in this map 9-8. Yeah, just great stuff from T1. What a bounce back they're ติด having ค้าง right แม่ง now ไม่ on เช็ค their ไปแล้ว map. They 9 อ่ะ freeze. ทำไมวะ It's like maybe DRX could find some footing. Stacks doing what he can here and recognizes that he's in a, unwinnable position. So just has to go for what he can, gets the kill, and then Buzz is stuck in a bad position there. On top of that, Reckoning. Good utilization of that ult to take space. Cutting DRX หรือว่า players off one by one. Great utilization of that high tide as well to divide that site in half, make it really difficult for DRX to really combine their fire. ตอนแรกผมดูมัน Getting DRX more than นำ one and 6-0 ป่ะ done. ใช่ So TRX, the game plan here on this attack. ไอสูระเบิดพลังไง Really good. This time กลับมาอีกที expecting a ง little ง bit more free space with this eco. โอ้โหไอสูมันเอดมันเก็บสี่มันโอ้โห Just a quick push in. Meanwhile, I believe Blade ไอ้ Storm สู้ used by Buzz ตายา on เพลเยอร์ the แบก side. จบ So DRX อืม they still แบก have จาก a ข้างล่าง chance ตอนนี้ that they เฮ้ย can set up. อย่ามาว่า T1, they don't แอ want ด to ดอ give ป an แต่ว่า inch. เอ้ย They นั่นมัน don't คา want to เฟ่ give นะว่ะ timings here for the setup. They check for the decoy with the มาว่ะ recon as well. That's 2 quick kills, and T1 looking very comfy. อิสุ If ไม่มี DRX เอา want ให้ this ไหลราว round, อยู่ Buzz is going to have to pull some of his off-season heroics with the Blade Storm to try T1 to สื่อสาร tie ภา things ษา up และออก against ภาษาไทย T1, ครับ but ภาษา for ก the ลาง time being, Izu trying to shut down any sort of curveball as well as Buzz dashes right into his death. Foxy 9, again the last one alive, but very different เอาเวลาจะ circumstances. เข้าไซส์อิสุเข้าไปดูให้อยู่นี่ Yeah, อยู่นี่ pretty อยู่นี่ good. อะไร I เนี่ย mean, again, กูโดน catching DRX players off guard. ที่วันภาษาอัง This กฤษได้ aggressive 100% play that they're showing. แล้วอีสูนี่ Using น่า that จะได้เหรอมั้ง intel towards Arches. สายญาแข่งอยู่อเมริกาไอคูเลตภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วลอสซี่อเมริกา อเมริกา คาเป้ Buzz อเม got ริกา one, but now you're going to get into the operator for Buzz. This will be the round where DRX starts to turn it on its head, just like we saw with T1. Kind of a little bit later into the half than you probably like as a DRX player, but definitely still opportunity to do some damage, but it probably has to start in this round as the cash becomes คูเล pretty ตกับ low. เจสัน Find yourself on another eco. Meanwhile, น่าจะยากครับผม basically full buys for T1 across the board. ถ้าจะได้เล่นด้วยกันก็คือทามมิ่งของปีนี้แต่มัน Gonna be that important ไม่ใช่เป็น for a พิกของ couple Pepper rounds, Lake อะ most likely. โอ้โหเป็นเล็กมันค่อนข้างใหญ่นี่นะ Trap wire as well. Foxy 9 just trying to stay alive. You do have the backup from main, but Ui, he's been spotted around the corner. Foxy The 9 บอก flashes, เยอะแยะไปหมด It's not good enough as Izu and Side player, they swarm on either side of the wall. Backside clear, sight broken open. Rossi still in the ฝั่งเดิม lurking mid. And เช็คที่ DRX เหลือตาเนี้ย once ขอร้อง again, they don't ส have แต็ a ก อ๋อ position โดน for เช็ค this แล้วทัวร์ retake just yet. อย่างน้อยโดนต้องเช็คอะ A little bit of damage, I think, to Saya there. That's a really good snake bite, but Saya able to step just outside of it after the plant. Recon. See if it can be ปืนโผล่ เห็นปืน cleared นะ in time. Actually doesn't catch anybody from that position. Yeah, it's going to be Excurit. ไม่ได้ Still มุมนั้น spotted นะ though on that รู้ว่า peak from เวลาแบบอยู่ Mako. มุมอย่างนี้ยแม่งโคตรอึดอัดอะ Meanwhile, ใช่ we're going มัน to see Buzz. He คนอื่นเห็น finds ก่อน the shot เอ on อ Tarasi. Now a 2v2. เหมือนนั่งรอความ The op still ความตายมัน online. รู้สึกกัน He's นะ trying to find a kill. Stacks will dwindle the numbers. It's all up to Saya, but he's only got 41 HP. He wants Saya to Ui, take the fight. ow. He gets one. He knows that Buzz has the op. Ui. Trying to go for the dash with the classic. Doesn't want to give an opportunity to Buzz. Thinks he would have approached a lot sooner. But เฮ้ย เดี๋ยว Buzz นะ awaits มันเล่นเวลาได้ patiently. ไม่ใช่หรอ And it will be เฮ้ย Buzz getting the แกทำไม defuse. อ่ะ Oh my. เฮ้ยสายยากกูว่า Buzz, กูเริ่ม that ไม่ชอบ shot มึง on แล้ววะ Rossi. Not easy. Have to flick down like that.
Oh, very challenging shot, and Rossi had an opportunity with the aim punch in there. Took some มีควัน damage. เปล่าวะเหมือนมีควันด้วยไม่ใช่เหรอวะ Foxy stuck in a bad spot, nowhere to really run to. That's so hard to do. Stacks opening things up, good tracking. It's a good kill for พามเพย์ว่ะ ทำไมไม่ Saya, Huh? I mean, แล้วยิ่ง just trying to play the ฝั่ง mind เป็น game, ส just ไน gotta ด้วยนะ wait for Buzz to take ใช่ the พี่ initiative. But แต่ eventually แต่ it's ปืน going แล้วก็ to แล้วแต่ be ผมว่ามันดึงเวลาได้อยู่นะ เออ back ได้ up เพ to ราะมันเป็น 9. วงกลม The op inside สบาย players' เลย hands this time, waiting for the ไม่มี peek ฉีก out เป้า for ครับผม Buzz. เพราะว่า ยิงให้ใครอ่ะ Jet ฉีก push ไป just มันก็ yet โดนยิง begins จังหวะแดดอะ anticipation โดนยิงก่อนอยู่แล้ว between the two Korean Jets. Saya player is nose a little ถ้ามี itchy, เพื่อนอยู่ but ก็ his เข้าใจ mouse ได้ hand's still แต่เมื่อ on กี้ it. มัน Nice and จะเอา calm. เอาเพย์ป่ะอะไร Carpe just ใช่ looking มัน to จะ see เอา if เพย์ there's พี่ going to be any aggression. Maybe he can find เอาไปเลย an เมื่อกี้ off เอาไปเลย He set up the trade for Saya, but เอาไม่เพย์แล้ว เอาอย่างเดียวอ่ะเอา เอาอย่างเดียว high tide towards B, looking to try to sell a fake. They've been using these คน high ดูคง tides. อะไรเอ่ย He executes. ตอนแรก It's a คิด pretty ว่าจะ different ก one. ด Just มีด cuts ด้วย off Foxy's corner. Doesn't really fool DRX ผม too ว่า much. บัตได้ Doesn't หนึ่งศ gate พว่ะ crash sent ที่ over คา just เฟ่ in case. เริ่มน่าจะโดน Oh ปะ boy, โอ้ย he's อุ้ยเอ้า เป็นไงบัตรได้ Both sides approaching, and they Back feel like it's been Ow. enough. And Saya บัตรโดน timing off of the เรียบร้อย flash. บัตรอยู่เฉยๆ He บัตรได้ goes เมื่อ for กี้ the blind shot, takes down DRX's operator, เฮ้ย and there's เอา an ว่ะสายามันแก้ตัว absolutely ว่ะ clear โอ้ updraft ไป from the ละ play storm, trying to open it up, but still a 3v3. DRX เกื are อบจะกลับ holding สลับ strong, ต่อ secured on the lurk, will take down Mako, makes the site just a bit weaker. โยโรนี่แม่ง Popping out of the ตัวไม่เชี่ย dimension, ดิ will take down Stacks. Foxy 9, how many times have you been โอ้ here? โห And คม once again, it will be T1 shutting him down. เอาว่ะทีวันมาว่ะ It's a great play from Saya to open this up. I mean, just ready. As soon as that cherry, flash die, was coming, okay. he knew it was either hit that shot or die. Wow. And he hit the shot. And then he comes in with the Blade Storm right off the back of that, followed up by the Dimensional Drift to account for Mako to set up X-Curate for an easy kill in the mid. The combo play here from T1, so good. And you can see why they've opted to lead into this map again. สายย่ามันก็ยิงเยอะอยู่ Coordination on นะ this ตอน attacker's เปิด side มาเหมือนจะไม่เอา has been ใช่ป่ะ 0506 อะ tremendous. ไม่ได้ดู Just เลย a เนี่ย really impressive showing, and one of the reasons that a เหี้ย lot of people compare ตอนแรกชอบ T1 มัน as เจอช็อต Mix มันแดดไปไม่ชอบแล้ว and อะ PRX is because of things like that, where they're able to mimic PaperX in terms of just upping the tempo the moment you get an opportunity, right? Saya doesn't lose a มันดู single เหมือนโยน beat นะ as he activates the Blade Storm, มัน dashes ไม่โยนหร forward อก and พี่ opens up the site. มันดูแบบ knowing ทำไป that ทำไม PRX มาก is กว่า in disarray. Izu, it's definitely been an absolute เป็นเพลย์ที่เห็นแล้วมี nerve-wracking คำถาม map for อะ him. Tries to regain some focus โค้ด and ต่อย control, but this is going to be the timeout from DRX. แต่มันถามอยู่มึงแดดทำไมวะ Yeah, I mean, I'm really curious to see, if they're maybe going to try to address some of these plays that T1 keeps getting away with. I don't mind the idea from DRX, but maybe not with the op. I think I'd rather have a rifle there peeking off of that flash. It's a little bit quicker to react. Now you're on a weak buy. Maybe a Marshall being purchased from Mako. ก็พีเอฟเจอร์ Thinks better of it. There's a shorty in there. Mostly classics and a sheriff. Yeah, Shorty will พี่ see เอฟชอบ has an คนไหนพี่ opportunity to dimensional เกมสอง drift ทีม as นี้ well. For now, เย just อะ staying close on ที่ B. ชอบเลยนะ Trapwire cleared from T1. ลองดับดอกเมื่อกี้แม่งโคตรดีอะ Cascade ชอบเอเนี่ย draw out. Once again, น้องใหม่ แกแถบราวตากผ้าด้วย the other เดือด side, ดิ a Saya player. ไออีสัวเนี่ย Spots one. เบนเนี่ย Looks like Aw. Stacks ไป might เชียร์ที่วันนะ caught a ตอนนี้ glimpse of that. Wants to back away from Halls. เมื่อกี้ช็อกดาร์มันได้ข้างบนด้วยเปล่าวะพี่ ได้ข้างบนด้วย What the fuck โคตรดี Himself alive for a little bit longer. Payne's actually going to go for the dimensional drift here. He's going to spot a couple. Get three. Goes a lot of their position. Goes for the flash. Oh, Shorty and he play. picks it up. เอ้า Can he get โอ้ the ball? He ย can't. ถ้าไม่ได้เอาปืนไปแล้ว เฮ้ยแต่มัน มัน Swings back โยนนกแก้วไปว่า around. เมื่อกี้ลืม So ดู a short-lived moment. น่าจะโยนแหละขามา The Vipers, แต่ so นะ that pressure มันกัด rate เก็บ a ปืนแล้ว lot กลับบอก weaker ผมว่า now. แต่ว่าเก็บไม่โดนรอบแรก And the เกือบ member- หลอก the two members, Foxy 9 and Buzz, they can keep their focus. แต่แบบเฮียตาจนๆนี้โยรุมันก็ Well, โยรุวันตีนี้มันได้หนึ่งตัวเลยนะช็อต ได้ ตี เอาเพย์อยู่ถ้าทำดีๆอะ ใช่ จังหวะเข้าไซส์รัวๆแม่งมันตีมานี่คือแบบ is it going to be enough? Are we grasping at enough straws here yet? Yeah, exactly. But I mean, I don't know if I would have rather had that ult for a different round when you คู่ have แรก guns. PRX ครับ Maybe. That's the only thing I'm thinking. 30 seconds ผมมีคิดอยู่แล้ววันนี้เจนจีไม่ต้องโดน Creeping in, เอ้ he sees a pair of เฮ้ย players. เฮ้ย Foxy แปลก The cloud a Holy bit shit, man. mismanaged on the length of the Vandal. Wasn't able Foxy to มัน hit ยิง the headshot. มันยิงใส่ปืน And เหรอ now ผมคิดว่าปืน surely มันสั้นข TRX นาดนั้น perhaps reconsidering that dimensional drift. As we're not going to find an opportunity, Mako will try to pick up a weapon, see what he can do with it. Is he going to ไอ้ go ปื for น a กระบอกนี้ save? It might be, but he might not even give. Oh, เฮ้ย เฮ้ย be given that opportunity. มันเห็นปลายปืนเมื่อกี้ As he finds, จังหวะนี้ต้องสแปมแล้วป่าวะ sees the jet. Mako decides to wait. น่าจะเดินมาฆ่า Go on
on the hunt for this kill. They've already saved up for the next round anyway.
ดูหน้ามาโกดิคนเลือดเย็น He's the gun barrel. Saya. ทำไมมันไม่ขยับเลยวะ Speak out off โอเค that. ขยับแล้วนึกว่าภาพค้าง Having a little fun. มาโกด JPG อ่ะ กองค้างว่ะ เออเหมือนกล้องค้างจัดอ่ะพี่ JPG จัดอ่ะ All the weapons on the side of T1. Another down. Ui, And đính luôn Skirt ạ. finally ดิ้งดิ้ง defending the arsenal of หน้าเป็นคนเลือดเย็นนะตอนเดินมาจะยิง เอ อ่ะ อ Mako doing what he can to get some damage in it. But it's หน้าแบบ pure โดนแน่ victory โดนคุณแน่ for PRX. โดนกูแน่ แต่เป็นแสดงอาการ One นะ round นิ่ away ง from dropping this breeze map after a blistering start. Again, Vayne able to find that one, but you know Foxy just quite able to find that. He had the opportunity. Next skirt barely good for it. Actually, he got Mako dinged there. name. He's letting Mako know. Oh man. Skirt looks like he's feeling a lot better Sao today, sao that's thầy? for sure. Got the taunts coming out online, the ultimates, a Ui, lot of them một mì online men for T1. Looks like they might look to pick up the tempo. Reckoning and Understeer Ui. available. Buzz Hello tries to đấy. land the shot. He gets the hit through the box. Rossi still healthy for the time Mua being. một Mako will hổ. pick him off though. There's วง Understeer. ไปที่ไหนวะเนี่ย Now เอ้ย going to Ôi, trade ôi, with ôi, Carl ดูอะไรอยู่เนี่ย with yet another with the bow Âu, and arrow, and âu, he's เอาแล้วอิสุได้ stabilize the site. โอ้ Stands โดนแซวไปเสียทรงเลย Foxy 9 has Ôi. to arrive, but no, once again, last shit, man. alive, not fast enough to keep เนี่ยอี up ซูมันแฟด pace ยิง with แฟดยิงยัง T1. ไม่หยุดเลย ตอนฝั่งรับอะ And his first Oh, opponent man. will be Izu, who takes Oh, him shit. ดี down. ครับ Comeback อะ T1 leads ทีวันมันตื่น แบ็คแบบอื้อหือ ตอนแรกไม่งดูจะไม่มีทรงเลยนะ โดนไป 5-6 เกม เฮีย อิสุตื่นเนี่ย ตื่นคนแรกแล้วก็พาเพื่อนตื่น ก่อนที่จะมีลีกอะผมรู้สึกว่า PRX แม่งแบบแม่งครองเกาหลีจัดอะแบบแทบไม่มีภาพใครชนะมันเลย พอมีลีกแบบทีมที่แบบเพลย์เกาหลีอยู่แม่งเก่งแบบ เก่งขึ้นทุกคนนะ PRX เริ่มโดน ตอนสมัยแชมเปี้ยน1ทีมเกาหลียังดูไม่ค่อยมีทรงเลย มีแค่ทีมเดียวไอพี่ PRX คนแบบทีมเดียวเลยอะตอนนี้ไงว่า PRX เริ่มโดนแล้วเนี่ย พอเข้า2แชมเปี้ยน2แชมเปี้ยน3ขึ้นมานี่เอแพเริ่มพังอาจ มีทีมพังอาจเยอะ แต่ NA ก็ลุกเป็นไฟเลย แต่ดู EU แล้วงงจัดเลยไม่รู้จักใครเลยผม ยู ชื่อแม่งโคตรงงอะ ยูนี่ นอกจากพวกแก๊งนาวีก็ไม่ค่อยคุ้นใครละ แต่ว่าลิควิดเป็นไงบ้างพี่ เอาทรงไหมช่วงนี้หรือไม่เอาทรงเหมือนเดิม ทรงไม่ค่อยดี นาวียังพอกลับมาได้นะไอ้ลิควิดนี่คือแบบ อย่าพูดลิควิดดูลิควิดต้องเอาสครีมกลับมาแล้วพี่ ฮะ หรือปล่อยไปเลย เอามาทำไม สครีมบอกกูไปอ่ะดีแล้วปล่อยกูไปเถอะ ให้เด็กๆยุคนี้ได้เฉิดฉายดีกว่า โดนนาวีคัมแบ็กจาก12บวชเขาแบบ แต่น้องชายมันน่าเก็บไว้ในเวลา อีสุของจริงว่ะ จัดให้ 12-11-13 คนดูจะร้องไห้ช็อกว่าช็อก ยิ่งเห็นทีมที่เราเชียร์แม่งโดนคัมแบ็กนี่คือ หนักจัดอะ
ตอนนี้แฟนเฟนาติกเริ่มยิ้มได้เห็นฟัจเจอร์เล่นเลนนี่สบายใจเลยใช่เหรอตอนแรกใครเล่นนะเดอร์เก้มันไม่เอาแล้วเหรอเดอร์เก้มันก็โหดไม่ใช่เหรอวัยรุ่นหมดไฟเหรอ่ะเฟนาติกbecause they were also going for breach with Jesse Bash. ที่วันไปแพ้ใครมาวะเป๊ป DFM DFM เชียร์อ๋อคือให้เชียร์ให้ DFM ชนะเป๊ปอะนะโอ้โหผมว่าสำนักไหนก็เอาไม่อยู่อะตอนเนี้ยถ้าจะเจอขนาดนั้นอะไม่แน่ปะ มันยากจริงนะเว้ย คือลองนึกภาพอ่ะคือปกติเวลาเห็นในแข่งใช่ไหมเวลาผมจะทายทีมอ่ะผมจะนึกภาพไว้ว่าทีมเนี้ยเล่นประมาณเนี้ยแล้วทีมเนี้ยเล่นประมาณเนี้ยแล้วก็ลองมาชนกันว่าเออมีภาพไหมอย่างเจนจีเปเปอร์เล็กอะทำไมผมถึงให้เปเปอร์เล็กก็ดูภาพก่อนหน้าเนี้ยแมตช์ก่อนหน้าที่เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ดูภาพเจนจีที่เล่นแบบประมาณดีฟอลต์อะไรเงี้ยก็เลยให้เปเปอร์เล็กแต่ถ้าดู DFM มาแล้วมาเจอเปเปอร์เล็กภาพแม่งไม่มีเลยว่ะแบบ คือต่อให้น้องเมย์จะโหดขนาดไหนอะแต่ว่าคือยังไงอะคือเป๊ปมันไม่ได้แบบมันเป็นทีมที่ไม่ใช่เข้าไม่ได้เก่งการเข้าไวอย่างเดียวมันคือเก่งการเทรดอะต่อให้เมย์ยิงได้1 ตัวอะไรเงี้ยคือเป๊ปมันเทรดเก่งสังเกตว่าเป๊ปมันจะเทรดเก่งมากเลยนะแฟนทีวันเยอะกว่าพี่ อะไรนะ ที่โหวตเห็นนะ ไม่นี่เขาโหวตว่า ทีมไหนจะให้สนายยิงเยอะกว่ากัน อ๋อ ที่วันไม่มีจำนวน ซา สนาย ย่า ลองมาถามอาจารย์มีคนเฟิร์มเยอะอยู่ เท็กเจอร์บอกว่าจริงเล่นเลสเก่งกว่าผม แต่ผมเล่นวอลเลนเก่งกว่าเขาขิงมากอันนี้ แต่วอลเลนเขาเล่นกันเป็นทีมอะดิจริงบอกว่าใจเย็นวอลเลนเขาเล่นกันเป็นทีม
มาวะมา Stacks in with the Sky, but Mako is going to be there with the Viper. So I think, yeah, this is somewhat expected, and for both teams for the most part. I like it though. I mean, having that double duelist, Izu as the Raze, that's kind of a little bit different. Apart from that, Excurate as the Omen is, well, I guess something that he might have done before. I don't know how effective that op's going to be. We saw that with Texture a little bit. But yeah, we can definitely expect quite a bit of firepower from T1 with this composition. No, for sure. For me though, I think especially going through like last year, I've been liking Buzz on the Raze a little bit more than when he's playing the Jet. There's a couple times when they were running Foxy 9 in the roster alongside him that Foxy would come in 4 maps like split, and you would see Buzz playing Jet and Foxy playing Raze, and it felt like it was always a little bit inverted from what you would love to see to really maximize value. So I think that overall this should be okay for DRX, but as Quack is pointing out, like there's just so much more firepower when you do have that double duelist coming in, and given that Izu is heated up, Saya player who's winning those off battles, T1, they're in a really good position to be able to take this. And both of these teams, what I really like from both of them, that they've changed their pace up Isu this เป็นเมน year. ดูเอ They've ลิทอยู่แล้ว definitely upgraded. And the question is this the day where T1 finally takes down DRX, or is DRX going to continue rising to the top? Let's go over to our casters, William and Paperthin. 2-0 ไป T1 ชิว one step away from making that first win happen against DRX. Of course, the old Kings of Korea, though that's been shaken up by Gen G earlier this year. DRX also looking to regain their footing, reclaim their throne, so to speak, against the likes of Gen G, PaperX, these other titans that rose to the top. Yeah, and with DRX starting on this defender side, having that controller in there, gonna see if they can find value out of that with Fox กระดาน 9. DRX นะ Stellar on Breeze, but very different map in Split, a little more comfort วีที่แล้วสโมก for Bane. โดนล่ามโซ่ Setting up for maybe a paranoia วีนี่โดน push ปล or ดปล่อย something like that. เฮ้ย Oh, and the dash. โอ้แดดพลาด หายแล้วครับผม Now, both of them get taken out very น่ายู่เลยช็อต quickly นี้ before the main force can even enter onto B site. So this should be a pretty hard tell for DRX. The paranoia coming out, but they still haven't cleared the trap wire. Foxy 9 good for 1. He won't be able to hang on, but Mako will clear Carpe. Now, Excurate with 70 HP. The last one alive, trying to isolate more lights, and Buzz will find him right around the corner. A quick and easy pistol for DRX. Yeah, starting right where they started on Breeze with a pistol round win, a nice little trap play, some contact made, and then they use the Trailblazer along with some of that other utility to crunch in at the bottom of ramp. รีเพย์พังไม่ดูเลยแล้วกัน Shut T1 out, even though that was never the full intention of T1's game plan. Probably didn't want to lose 2 players there. Foxy 9 doing a great job, gets the info off his util, able to find one, do a ทำไม ton of ไม่ติด damage แท็ to บ another สูงๆ จะได้ Mako. โดดข้ามไม่ได้ Good for the trade from Heaven. Good coordination, good game plan once again on this initial round for DRX. T1 gonna be left scratching their heads. You'd love to get that pistol round win on that attacker side. Ying Youอยู่ปะ see it's so defender sided, especially going up against the controller that DRX has. You want to try to maximize value on this attacker side with a double duelist setup. And trying to just get whatever advantage they can now here in their own eco ใน as อนา well. คต Foxy น่าจะขยับไปเล่นอยู่ Still ใน on ลิ that สต์ว่ะ Marshall. ตอนแฟดแบ็กกลับมา Operator a little bit. We'll see how the desk feels แล้วก็ about บัต that. รีไทย Moment's notice. โหลงล็อกจับ Poison Cloud allowing Mako to บัตรรีไทายเลย unaware of บัตรรีไทย Zion's position so far. The orb already taken a ว่า B ผมผิด main. อะไร And T1, they already put down the fake pressure, see if there's a reaction. They're trying to re-clear, but Mako, so clever about this. There's the ping, and that's the swing out 1. Oh, he's not able to get the second, but Stacks is there for the trade. แฟดแบ็กไปเล่นสงกรานต์ครับผม Right back up as he sees a little bit more of that fight going Ball through. lead. Rossi this time, the only one alive with the classic. สวยครับ It's going to be a มาแล้วครับ flawless 2 Spectres, 3 Bulldogs carried on forward by DRX. Yeah, I love the instincts here from DRX. บัตไม่ได้ติดหมายถึงแบบอีกหลาย ๆ ปีครับผมไม่ใช่อัน Able to ใกล้ get นี้ Stacks there just in time to connect with the flash to bail Mako out. And then he hears that Marshall shot, and instead of trying to re-challenge that angle, he wisely backs down the rope, making it a really different เอาเดิน difficult สวนไป trade ที่เข้าสาร for เหรอ Sai to get. It's a snake fight as well. Sai tries to push it twice. Really จำผิด nicely เปล่า handled มัน there บอก by พี่ไป Mako and Stacks RCA in นะ particular. Good combo, good read of the situation. Now, the all-important ทำไม bonus ผมถึงทิ้ง round ช็อต for มาโกะ T1. ที่โดนตีคิวจอยได้พี Damage, เล่ get น themselves on the board. มาโกะอีกทำหน้าแบบ Yeah, it's going to be Oh, early good counter on push that. from DRX. Doesn't want any sort of rush up mid. That allows him to set up Mako up near the boxes. Now Bane gonna have to
back out for the time being. An aggressive smoke for T1. Trying to put some pressure into a potential push in. Now, they're assuming that this draws attention from Heaven as well, so 2 people tied up at B at minimum, giving T1 a window of opening to reclaim mid. Keeping out memory of Mako on a very wide jump swing on that. Doesn't take too much damage, but he gets all the information he needs. Trailblazer, meanwhile, pushed out by DRX to clear out A main, so they know that all the forces were still focused on mid. เมื่อกี้ DRX นำหรอแมปเมื่อกี้ปาพี่ T1 นี่ Trailblazer trying to push down แบบ Mako. ว่า not ครึ่ง able แร to ก get อะ the stun DRX on. 50 So T1, I mean, things not แล้วก็กลับ looking มา like เลย just yet. Carpe doing a good job, buying a little bit of extra time here with his util, selling this push towards A, keeping 3 players planted over towards B. He's really befuddled DRX right now. Now these smokes in this dash are going to alert them to the presence. Stacks gets the spot to kill. เฮ้ย They still can't clear. Bonus Another loud. kill for Stacks. They just keep running in. And Stacks, all he has to do is wait and zoom in on the crosshairs. เสียหาย 3 kills for the IGL. And like you said, Carpe, he did everything he could to set up his teammates for a weaker sight. But the traps were too much. เขาบอกว่าทำให้ They will ทีมเมท fall, ไป giving วี DRX ไซ a ต์ 3-0 lead. A flawless ดี with มากเลยเต็ม upgrades ไซส์เลย here มี on แท็บ the ด้วย bonus. And even an orb ตรงที่ไม่ได้ไป by ตาย Stacks after that 3K puts him 2 away from the Seekers. เบนนี่ Really มาไหม nice stuff here by him and เก Foxy. มที่แล้ว Foxy's โอ utility เมนอะ playing the มา pivotal role มาอยู่ set Stacks and เป็น himself โยรุ up to just smother แต่ว่า attempted โยรุ execute. ของ T1 โหดกว่า I like what T1 T1 did- tries. It's just โยรุใครเล่น again, these little mistakes that if you ไอสุ don't account for a piece อุ้ย of utility, Shit. utility's off. You know, as we saw with Mako Snakebite Isu. previously, it completely turns around on its head. So now T1 going to be on a weaker buy. Not about it. Just a huge spot there. Great reposition to dodge the paint shells. I love what T1 did. It just you got to remember about the ฮันบก Cypher. คุง It's tough to keep track of it as util, but ท็อปแฟก that's part of เอา the ภาพ game. ออกไม่ได้จริงนะภาพหันบก หลายปีเป็นปีแล้วนะผมยังเห็นฮันบกสีชมพูอยู่เลย traded as well. We'll see how DRX adapts if that ever comes through. Meanwhile, for now, it's a fast rush into ramps, taking over that position, putting that pressure. Now dashing in for a pinch from mid, but the มา back โกรธ cut นี่ off มา by โกรธจริง Mako. ว่ะ So now it's just the 2 duelists stranded on the side of A. โดน He's หมา getting กั taken ด out by the Trailblazer. And now everyone stuck in mid for the side of T1. 3 members, a Stinger, a Sheriff, and a Classic. Trying to walk into B site. Cloudburst, that's all they've got to try to sneak in, trying to draw the attention away. And only Carpe remains. 4-0 Only พูดสมัคร 1 kill ทรงเหมือนแมป for ที่แล้วหรือเปล่า T1. DRX up 4-0. Now you gotta love the ไม่ way หรอก this defensive side is อันนี้ going. แบบ DRX เลือก If you're DRX, I mean, they only have 2 deaths total yeah, on their team 4 rounds in. it's pretty good. That's pretty เอ good. ฟฟานโมสนุกปะ Meanwhile, เพลิ T1 นเพลิน 3 players, no kills. เพื่อน Yeah, เพื่อน they เก haven't มนั even กสืบ sniffed an operator, by the way. Buzz picks up 1. So that pull. ไซย่าเดินมาดูว่าตัวเองตกเหรอก็เลยมองล่างก่อนหรือว่าไงโดนไป Yeah, it just, I mean, they're doing a great job of pushing and เอาละ pulling in ทำนิ่ง mid. เดิมเลยไอ้ You ทำเอา Mako สักพัก finds ก็ one and เริ่ม immediately ตื่น retreats, opens up a little bit of space, sure, but winning that duel out, the early boombot caught onto Izu there in that corner. And that just kind of kept DRX firmly planted at A heaven, watching for that push out. And with Mako getting some kills and some info in mid, made things a bit easier. So an early timeout again for T1 as they find themselves on the backside. This is what we saw in Breeze though. Yeah, same round, in fact. Yeah. So after that 4-0, we'll see DRX this time. Can they keep with the momentum all the way? Or does T1 start to claw their way back in? Now, considering, sure, even with a double duelist, it is split. So T1 not exactly losing hope just yet. But the econ, the weaponry, they need to win this one, especially with the op online. เห็นเต้ส่งรูปไปด้วย Otherwise, they're going to find themselves in a lot ใช่ of ครับ trouble to กี่ fight แคลครับวันนี้ Setting up 500 แคลครับ crisscrossing toxic screens. DRX trying to maintain a little bit of heaven control. ต้องเติมนะอย่างเงี้ยเสียไป500แคล The door. ผมว่าจะเติมสัก T1, 3,000 awkward Okay. spot. Requires a little bit deeper จะให้มัน as well. ขาดหายไปเราอุตสัก This is เก็บ gonna be a little bit หอม tricky รอมริบ for มานาน T1 to หลายปี navigate. The info game gonna be very, very ต้อง important. เติมอุ้ย Dash in, he actually tags him through the cloud Huge. burst as well, and DRX is all there. Mako for ไต่ the เชือกตรงนี้ crossfire. มันยิงยังไงให้ The ได้ camp วะ never spotted. Absolute hard read on this มันยิงเหมือน execute from ยืนบน T1. พื้นปกติเลยเหรอ It's a common one for the double ใช่ duelist, but DRX are แต่ว่า well ต้องมี set ดวง up นิดหนึ่ for ง it. And now just the 2 ดวง controllers from นิดนึง T1. นะ The round is over before it even started at this point.
งั้นไม่มีภาพสำหรับเอเลสเลยเพราะเอเลสต้องนั่ง They'll do whatever they can, but the snake bite to keep them at bay. อู้เจ็บ Spam through as well. I mean, both of them getting chipped quite a bit. Rossi all the way ที่ down. บอกกูเจ็บไปหมดละ Dude, 25 HP. แตกรอทามมิ่งดีๆอยู่เลย I mean, Mako is just peeking up and down Mak- non-stop, switching ropes, keeping Mako Exterior yang at kuan. bay, and then waiting for the peek out from เป็นผม Stacks. เอคูเลตนี่ It's ผ a มวิ่ง perfect ยัด hold มา by the กวนเลย veterans กัน on DRX as they go up 5-0. Yeah, and Mako just so good on ผู้เล่น this หัวร้อน fight for so many years. And he's just showing you why. I mean, he's so tricky. He's so smart. He never seems to over-aggress. He's always holding good angles, using that rope to perfection for himself, mostly baiting the last kill for Stacks, but that's just Mako in a nutshell, man. I mean, the reaction there after Paranoia to use a snake bite right away. It's all the right things at the right time. He's 8-0 as well. Still only 2 deaths for TRX. I mean, Buzz is 5-0-0. Stacks also 7-0-3. Seekers online, so yet another tool to stop the โอ้ aggression. โห And มันยัง Mako's โอ้ winning. มันฆ่ายากจริงๆมา The โกะ double เอาไม่ duelist ลง again คนนี้ finds มาตรฐาน their สูงจัดเลย footing. ว่ะ This time a standard entry. ฆ่ายาก First โค kill ตร going over to Buzz. And every Bot lane map. has been shut down from T1. Every round, they try to take space, and DRX is just ready to greet them. It's just an immovable object as Mako. A little bit of a jiggle peek. Gets the attention. Now that's a great kill for Rossi. โอ้ กว่าจะเอาลง ไม่ เสีย ไหว ไปสาม ขออนุญาต Gun ขออนุญาตวิ่ง upgrades to a Phantom. 1v3. Not impossible, but ฆ่ายากฆ่าเย็น Seeker, I mean, considering the round lead, DRX wouldn't be too afraid to use that if it comes to it. Well, you got all the information in the world here. Stacks even going to double check mid to make sure that Rossi is not there anymore. 40 Flashback. seconds. Yeah, Foxy 9, not flashback. He's taking a break. Foxy 9 left to his own devices, but I mean, you it know doesn't that the look fun. trips 30 are seconds here. left. Absolutely. So Rossi just trying to clear this out. โอ้ย Actually doesn't quite clear it in Oh. time. He'll just get picked off. As มัน Foxy ก็ย่องมา 9 นะ picks up the มัน kill ติด through ติด his own ยังไงให้คนย่องโดนได้ And วะ even เนี่ย though you ก่อน lose นะ a couple รู้เรื่อง players there, as DRX, he did all หรือ the เป็น right ที่ลอส things. ซี่หรือว่าแถบมันดี Mako doing ผ a มว่า great เรา job ซีมน่าจะสแนปพอดีเออ for his teammates. Just Bane can't quite win that battle. Great play by Rossi individually. I think a couple big kills with that stinger, but that second one right there, so fast, เร็วจัด so expected is Mako. แต่นิ่งด้วยนะหน้านิ่งด้วย โอ้โห No. ผู้ยิงทะลุด้วยนะประเด็น Couple more deaths for DRX. Yeah, just a few more. Mako finally dying 11-1-5. Oh, woe is him. And it's going to be Ui. a trap Ui, play. กือบได้ Not going to find a kill, though, so the showstopper will have to back out. This time encounter, สวน showstopper trying to push เม้ม through. เม้ม They know that he has to back out, but the Seekers will keep them at bay. Oh. They're still pushing through, and Stacks will peek out with โอ้ it. เอา ส เหิน แต็ก มา อ เลย ย่าง And ค the ม entry just cannot happen for T1. DRX ว่ะ Yeah, I think 13-0 maybe Izu getting a little อ๋อ with this 13 counter 0 rocket. Scout destroyed. It's not Don't able to net find DRX. value. The Seekers there setting up Stacks nicely for that first kill. The second one was just insanely accurate. Spirit goes deep. Back into his spawn he goes. And now you're trying to shift over to the A site. Foxy 9 has been rather good, keeping himself very difficult to move from. แต่ฟ็อกซี่รีโพซิชั่นอยู่ในไซต์ Just not giving them a น่าจะรู้ละ single ไซเฟอร์หาย Another jump peek here from Mako. มาโกกระโดดเห็นปะเมื่อกี้ Teasing Saya player. T1 knows they've been spotted. Can they even get a kill? Back in Serious sight. has no intention of showing themselves around this site. This โอ้โห time มุมนี้ it's มุม ห อ วาน ร่อยเลย หวานเจี๊ยบเลยแบบเนี้ย as well. Mako's ผม ready ชอบอยู่ for มุม it. นี้มากเลย Just โคตรอร่อย bounce onto him. So T1's creeping up. They think that it's only going to be Foxy 9 waiting. They're trying to push him out of his comfort spot. เอ้า But there's a poison โดน cloud. พิษ They'll get ตาย Foxy 9. แล้ว The โดนส trips แป are ม down. But Mako is here. Unbeknownst Mako. to the entire squad of T1, and he's freezed down for the Mako. double. Down A. Just the Save. up in hand of Saya player. Can he get out of the round alive with this one? อุ้ยอุ้ย Bit of a spam. He dodges the สาย bullets. ยาตกใจจัด He's running away. They're on the chase. Mako. Wing. He senses it. ผู้สายยา He ว่ะ wants to kill the cloud Phải burst. lại, He mèo lại. knows it's close. But Saya should be Ôi, safe. trời! My goodness. เฮ้ยเกือบ เล่น เกือบ สิบ Oh. so close so close Lost all his armor, but he'll be happy to keep the op as we look at the double duelists on T1. 0 kills, 13 deaths combined. They just have not been able ซ้อมเล่น to, ฟลิก I mean, land on their feet at all within a sight. Yeah, no, it's
it's been incredible the way that DRX ว่า is แล้วทำไม able ชอบ to เล่น read แพน them, ทอม able ข to ยี้ use เป้า their แบบ own utility ตุ๊ก against เผานี่ข T1 ยี้เป้า so well. ก็บอกว่าเป็นทอมในแข่งมันลาเทนซี่น้อยอ่ะมันยิงตายไวดิ Calling a good game. ลาเทนซี่คืออะไรปิงเหรอ ใช่ เกี่ยวกับปิงด้วยปืนอ่ะ Every step of the way, and a big part of this is เกี่ยว ว่าลั่นวะลาเทนซี่คือความลั่นหรืออะไรวะ situation so well, playing individually. คือสมมติพีคมาแฟนทอมมันก็ยิงตายไวกว่า เพราะว่าเกมมันไวกว่า A little too spicy. It's just cutting the audio, creeping in with the paranoia, but the counter paranoia is there. Is it enough to allow Stacks to get ไอ้ the กอด kills? ยู โอ้โห สเตต Behind their ยิง own หมดไม่สน cabinet, อันติ Stacks will buy enough time ถ้าเมื่อกี้ได้อีก 2 for ตัว the อย่างเวอ teammates ร์เลย to นะ arrive. 3v2, but it's still the best shot that T1 has ever had this map. Saya player, too many angles for him to cover. The smoke comes back โอ้ up แล้ว from บัส Skirt. มุมอะไรวะเนี่ย Holding a stinger มุม in คน hand วาง there. Trying to recover a weapon. Vandal now recovered. Planting, the paint shells come out. They should be landing. Excurate โอ้ takes โห a โดนระเบิด big เจ็บ chunk จัด down to 50 HP. Now, just going to back out. Create a crossfire against the spike. ชายา06 Excurate is เห็น low. ยิง มันมีข โด อง น ดี ยัง เท ไง ก็เนี่ย Would like โดน more than to get an early peek. แต่ย่าบอกขออนุญาตนับหนึ่งแล้วกัน Wants to get one, at least one, dwindle it down to a fair 2v2. โอ้ยไม่หรอก But the timing's not in ต้อ his งหา favor ต้องหา as DRX stays slow. คนน้อย creeping กว่า to the site. He's going to be looking up into heaven. หนึ่ง He gets one, but Foxy9 already in the site. There's a cyber cage. And Saya player's actually going to get the kill onto Foxy9 somehow. สองหรือสาม As we see เล the ยที dash เดียว forward from เอาว่ะ Saya. ใจ แต่ มา ย่าเอาให้ And finally puts T1 on the board. And all it takes is จริง that ๆ Saya ไม่ drop ต้องกด in มิงก็ได้ Saya's นะ hand นี่ on that post plant to make สมอง it หมดเมื่อกี้น่าจะโดน really accurate อยู่ tricky for DRX to แต่ find ว่า the right time ทำผลงานก่อน to get in there and try to get rid of เวลามี it. แสง You can แสง แซง ตี อีก แล้ว ผู้ มัน เล่นไปแล้วตอน As นี้ soon as it's even in their favor with the นี่ไง two 13 0 ปุ๊บ they รับ don't หนึ่ง want เล to ย move into heaven. They don't want to push through the alley door because โอ้ย อุ้ย they know that any one of ตัวนี้ those เวอร์ is just insane. โอ้โห ตัว 2 คืออะไรวะ That's just not even fair. I was wondering how it happened because he was stuck in the cyber cage. Well, Feel different. now one Huh? away to try to regain some โอ้โห control. บ่ง As รัวๆเลย Izu อิสุ still not regaining that confidence, the stability just yet. เลสแบบเนี้ยถ้าแบบเข้าไม่ได้แล้ว As well, I mean T1. เข้า They're สด trying ๆ ของ to ส่ง force ไม่ดี their อ่ะ way in, but as you โดด said, ไปไงก็แตก DRX, not just Mako, the entire team an immovable object for the time Ui. being, as they are just getting pounced upon by Buzz. โอ้โห Oh, Buzz. ส่งไม่มาเลยว่ะ This is โดนรีเซ็ตอย่างไว it's a rough game for T1. I mean, they make the switch from the Astra to the Omen, and ตำนาน seemingly ที่ they ต้องการ want เครื่อง to ช่วย push หาย the ใจ aggression even further โอ้โห by capitalizing on the double สภาพ duelist, things like the paranoia, the extra mobility from the Omen. มีปัญหาที่ข้อมือหรือเปล่า It สำหรับ started to คูเลต make them really tunnel จะดี into ขึ้นแล้ว only นะ one thing at the beginning of แต่ the เมื่อกี้ก็ round, ยิงอยู่ losing all control of the map. And there's a ton of time left on the clock for this save. So the real question is DRX, do you send players to go for this? Absolutely, you can send Foxy9 and Bane. Plenty of money. Yeah, you got to get that from the shadows, man. Yep. With the 4,300 That's credits. right, that's right, I yeah. mean, listen, if you're gonna send the two guys with a lot of credits, you might as well Yeah. get the Omen กระโดด Ultimate พีค for แต่กระโดด sure. แบบแปลกๆว่า Bane เมื่อกี้ just having the time of his life right โดด now. ติดโดดติด Holding that มี angle. ไม่หาด้วยนะ Buzz looking like he's in the middle of a 1v5 clutch on the camera there, but surely not as high tensions. I mean, build อัด towards แค่โดด show ติด stuff, ยัง and หา they've คิด got ดู time to do anything and ขำยัง everything หล they อก want, and Excurate will just tuck away, spend this time 10 to seconds regroup left. with his teammates. A bit of time left. See if they're going to be able จัก to รหลัก get there. Back. Oh boy. มันพูดว่าอะไรเหรอพี่เลสเวลากระโดด I อะ mean, there ผมว่า he's left the ชาว cover กะห because ล่ำ he knows that they're going to ชาว chase กะหล่ำ all the way through. ใช่เป็นพวกกระหล่ำ Round wind goes อ๋อ over, but he's aware of เป็น it. แบ The บว่า line ช swing นเผ่ากระหล่ from Bane. ใช่ It actually ำงงจัดคนหรือกระหล่ำคนหรือ ชาว ผัก กระหล่ Bane gets his ชาวกะหล่ำ ultimate. They take away all the weapons. And T1, another broken มาโกรธ economy ตาย of 2 round เหรอ 10. เนี่ย Just brilliant. บัสตาย 1 I mean, the beginning of this round is just completely thwarted. เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งเห็นอี Any สุ attempt that 090 T1 tried to make. เบอร์ใครวะ Pushed up early พี่เอฟพี่เอฟ towards the bottom of ramp, and then he's able to bait a bit for ใช้พลัง Buzz. งานแบบ Buzz ที่ uses แล้วไปหมด that แล้ว opportunity to bust out the อิสุ short เกมที่แล้วไปไหนวะ take a player down. And yeah, T1 going to go for their second time out, their last one of this อิซูบอก map. ไม่มีแฟลช See if they can find โค้ชบอก something. ฟังไว้นะ เก็บพลังแบบนี้ไว้ เก็บไว้เยอะ But still some laughs. ๆ แล้ว Scared's รอ got a เล่นแบบหน้า smile on his face. I แบบ mean, นี้โยโร่เลย against EFM, it's all น่าจะ business. ใช่ดูจากรูปเกมแล้ว Secure it, but still having a good attitude. Breeze map. Gave him a เก็บพ little ลังเลย extra confidence. Stay in this. Meanwhile, Buzz trying to make sure he keeps up his focus. As for DRX, there is no option but to go to a map 3 if they want the victory tonight.
T1
If they can recover up to a 4-8 scoreline, not all is lost, considering the map we're playing on for Split here in the second map. Yeah, no doubt. I mean, this is, you know, both teams seemingly looking good on their map picks, potentially. Just a big question for DRX, can they close it out this time? A much better start so far on this map than on Breeze after T1 rattled together a bunch of rounds in a row towards the second quarter of Breeze. But Rossi, a pit, but Stinger's hero rifle going to be on Saya player this time. Izu going to try to take space with this Stinger. And it looks like another fast hit. All right, he's pushed through. The angle is good against the toxic screens to clear out vents as well. That sets up Saya player all the way into heaven. From the shadows to create backup for TRX. มุมเบนจี้ 69บอกให้ผมได้เล่นบ้าง ผมยืนเหงาในไฟนานแล้วครับ Unaware of โอ้ where โห this ผมจะเฉิด is ฉาย coming from. Another tagged as well up and โคตร Evan. คลีนราวนี้ And this Cypher setup, they just can't break นั่น through แหละ it. Rossi เอาหน่อย มา แรงอะดิ and the backup has all arrived for ได้มาโก้คือคุ้มละ5เลดบอส 9-1 scoreline. You're just throwing everything you บอสแบ have บ in the playbook at DRX, and for the most part, DRX has no problems with it. Just looking so good on this map. Back to comfort here. Map that surely that is dumb. โอ้โห That is just สวยจัดเลยโดน insane. ฟัน What in the world is that, Foxy? I mean, X-Curate ฟ็อกซี่นายพอมาเล่นแบบเซนติเนลดูแบบว่าใจเย็นขึ้นเนาะ bananas that he gets 2 headshots ต้อง out of ต้อง that. ใช้ เดี๋ยวทีมลำบาก Very high. ตอนเล่นเจ็ดนี่เออาไปเออาบวกเออาบวกเหมือนโซ่หลุดเลย Also just needs to come online. 0-10-0 right now. No impact, no value in this map too. Not something you want. Out of your second duelist, out of your star rookie. Another setup onto heaven. But DRX is just reading through it. Izu finally logs onto a kill. Can he find the second? Still gets checked down by Foxy9, but it's enough time bought. ในสุดก็ได้หมวกในไซส์สักที First time T1 will get a taste of the A จริง site here. ตอนเราเล่นนี่เราเซ็งไอ้หมวกตัดเลย Is on alert. He's กูนี่ นี่ ยิ่ง หมว เซ็ ก งเลย แม่ง ไอเจมมันยังเป็นโยรู้ไงมันยังแบบวาร์ปเข้าไป T1 might be on for another ไปจับหมวก round in the first half. เฮ้ยดูทำมิ่ง Doesn't check at all. He's looking for a timing around ramp. No. Not taking into account at all. เฮ้ยมันจะเอาวะเนี่ย And now, Corpe and Rossi both in the Bot. pit. They don't really have too much of an option. Corpe checking for screens on the wraparound. Not sure if he would have caught him. But meanwhile, they're going to refill the pit. The paint shows โอ้โห come แล้ว out. ลงแรง There's a pop flash. Seems like he did see him as he's trying to delay the jump down. สัก But ละ now they're swarming on. They've all landed on the site. The tap onto the spike. They're trying to draw them out. Rossi and Elmo is close range. He gets taken down. โอ้โห Where the pit goes down. And Buzz will ไม่ finish ทัน it ไม่ทัน off. ไม่ทันปะ They have ไม่ทัน time. โอ้ย 0.2 2 seconds. มาโก้ไก่ปูยิงเสร็จไก่ปู Thought they had it there for DRX, but just a fraction of a second too late. 93ไปเคิร์ด Good attempt. It looked like they ถึง maybe จะไม่ได้แต่ had ผม finally, ไม่น่ามีภาพเมื่อกี้เอาจริง you know, ถ้า 93 นี่มีลุ้นอยู่นะ stopped DRX ใส่กัน from stopping them. Did not happen, in fact. It was just enough time with that Viper spit to keep things done. I mean, it's just unbelievably close. The thinnest of margins for T1 to keep themselves reasonably in this. You'd love to get this to 9-3 at least. Have some kind of, okay, we've finally started to find our footing. We've started to find our shots. Izu continuing this early pressure. Seems to be another just full-on A hit. They're going to challenge this setup again. โอ้ย They haven't cleared the Oh trip my. yet. หมา They're กัด actually gonna chase down หมาดูดจัก Tomato, the kill with the Trailblazer. มาโก้มันโดนอะไรบ้างนะโดน ยี่ห้ออะไร ตันเหรอโดนระเบิดเหรอ มานี้ T1. โดนระเบิด ตันระเบิด That's enough to throw them off. The โดนหมา Seekers trying to chase through. Ui. Only five men. Ui. Meanwhile, Ui. B haven't getting swarmed. Rossi's still on the Ui. lurk. He's waiting to try to capitalize against Buzz, but they hear that the Ui, Buzz operator yang was chill in leo. B main. There's Showstopper. It's gonna Oh. land with double as Xcurin also drops down from Evan. Gives another kill. Oi. Foxy9 has arrived. อะไรวะ Down งง to ไปเลย 1v1. Aware of Rossi's position, it seems. The poison cloud. Does he go for a timing? He's gonna try to Oi. get both of them. Goes for elevation. Ui. And Foxy ไวกว่าเยอะ Foxy9 brings home the 10th round win as we wrap up the first half. It's not like Foxy knew exactly what Rossi ปะ was เรา thinking จะมอง there. ไปที่ The back of that poison ดัน cloud, บาย he was ready for him to jump up on those boxes. What a half for DRX. Oh man. What a half. I mean, yeah, it just T1 just never seemed comfortable in any single round. Even the ones they won, it never felt like they were really kind of getting their game sense on, getting an awareness of the holds. Now, late into that half, they were starting to be able to break open that A heaven hold between Stax and Mako, but
by that point it was damage done. It was too late. You still got to go through. You know, Buzz is up, that showstopper, catching the one. You know, he saw a Saya player, and I think it was X-Curate that dropped down right next to him, right? Like, just the timing there, a little bit unfortunate for T1. However, that was a great sign. That was really cute. Yeah, that was really well drawn. Yeah. Well done. เอฟเล่นเกมอะไรต่อปะ That duo Hey! continue on. คิดว่าน่าจะวาโล It's Chrissy! And we got some special guests out in the audience. Welcome, welcome. Love to see you here for VCT Pacific. Got to do a little of the TikTok streams with her last year at Masters Tokyo. Super, super kind. Love that we're doing that stuff too. Yeah, she's great, man. She loves Valorant. Huge T1 fan. Yeah, as we can tell. Yeah, not going so good right now. But they're winning 1-0 for all the best of 3. Exactly. Get to watch a little bit more maybe for a map 3. Yeah, you're getting your money's worth today, yeah. Well. DRX up 10-2 for T1. It has to start here, and I mean, Izu, they used to talk about him as kind of the crafty player, really using all of his game sense to bring home the victory. And for now, he's had to be that kind of bull that charges forward. Has not worked out well for him. Now on the defense, a little bit more freedom. Yeah. Look good on ปาธรรมดามันไม่เท่ใช่ไหมมันต้องเป็นแบบชิ่ง แต่ละคนมีหลักสูตรการปาไม่เหมือนกัน อุ้ยหูกล้อง ไม่เห็นนั่นน่ะ เห็น3เลยอะ แน่ 3ฟ็อกซี่เป็นแบบเฮ้ย3 แล้วคา เว้ย เฟ่เห็นกล้องด้วยนะประเด็น จัดกะลัก จัดไปล่ะ No contact found. So instead, อ้าว PRX เชื่อ just ก็ gonna ถอย backpedal. Maybe hope that was enough to ทำไมเห็น3ปุ๊บ B มันอยู่ 3-4 คนเลย อันนี้มันน่าจะเดาว่าแบบ what we can see. หลอกไปแล้วว่า A เหลือคนเดียวมาก Well, the Trailblazer never quite spotted Foxy, and I think he was below Sewers as well. So now มาแล้วเพื่อนมาแล้วดูดิ back up. เคสแนปเห็นทีเดียวเพื่อนมาแล้ว Backups running forward. Is it going to arrive in time? Smoke will long. be filled. Mako, meanwhile, going to switch places with Saya player. T1 Carpe will be holding on to Saya player. Whips the shots. He's not able to get the kills. And that might be the call to rotate. Heaven now broken up. Stacks just trying to make sure that he goes down the fence, trying to rotate over to B. It's going to be a quick backup from ผมไม่รู้ว่า Exterior. ไอ้ Lengths ตาย around. ตรง Paranoia โยกเลยครับ at the ready. จังหวะนี้ Just ผู้เล่น wants to lay them. He hears him running through. Paranoia, but it doesn't hit both. He gets Ui, one ui, kill, cầm but lấy not sòng. the second. Stacks jumping เบรกได้ down. สุดๆละอันนี้ 3v2 for T1. Spike not planted yet. 15 seconds. This is a timing for them. Ui, Izu ui. takes a couple of ผม shots. จัด Rossi, ลอสซี่วิ่งมาทิมหน้า and T1 เอาว่ะ will get a หรือว่า third จะเป็น round win. 10-12 Just what the doctor ordered. ด่านเหมือนกัน ไกล ขนาดนั้นนะ ไกลเกินไป Good stuff here by ไกล Carpe. ไปไกลไป The elbow of a player peeking around that corner and ไกลไป immediately แต่ไม่ใช่ he's ว่า down ไปไม่ with ถึง the toxic screen up from Rossi. Rossi finding some crispy shots there at the end. Carpe having a couple great shots of his own. Oh. That is nasty from Rossi. ภาพที่เห็นจากมาโก้นี่เหมือนลอสซี่แม่งวิ่งมายิง Job หัวเลย done. And good start for T1. It's a long road though towards getting that map win, Hey. getting the match win. Rossi บอก บั ว่า ต เปิดดิ Buzz with the Outlaw. what? เฮ้ย Fought over by บัต Mako, it เพื่อน looks ซื้อให้ like. เหรอ Then full armor as มาโก้ well. ซื้อให้ว่ะ So really trying to punish the greedy buys Oh, that we jing often ah. see on Split. เอามาตัด Where ปืน you're just trying to swarm the sites, make sure that everyone has a weapon to Oh, fight jing ah, back. นี่คือแผนว่ะ This is ปืน something, เปลี่ยน if เก it ม works out, could be a new paradigm as well that Buzz is bringing forward to VCT Pacific. 11-13 สกอร์สุดฮิตอ่ะ To force up ฮ่า ใหญ่ 11-13 another outlaw on the attacking side. Wild. T1, they don't have a sentinel, they're ได้ trying หนึ่ to ง push out. เอามันกระสานต่อตำนาน ทีนี้ But now T1, they find the trade. They're well aware of the outlaw. That should change the positions they hold as well. Izu with a nice สายย่างง timing. งเลย Peek มี out ปืนกันได้ไงวะ the จะ spray เก็บหมด down for 2. Zaya for a third. And it's โอ้ย just อุ้ย going to เกือบ be แอคคูเลต Bulldog. เกือบ Can they get the Vandal as โอ้โดนไปห well? ลายกระบอก Should be able to recover those weapons. โคตรช็อกอ่ะ คือ อยู่ดีไม่มีเอาลอมายิง It wasn't too bad, but ตอนแรกจะไปยิงกระต่าย your purchase แล้ว อิ มัน สุ ก บ ระ อก ต่ายถือ กู เอารอ มีเกาะ a little bit lacking. ดีนะสายย่าเกาะใหญ่อะเมื่อกี้ กล้าว่าไง เหลือ Matters worse, right? Round 3 out for Saya is scary as heck. บัตเกือบได้2คิวอะ บอส Unscoped at the เออ wrong ว่ะ moment did Bane ตาย there. แล้ว Kept that down. He พี่อยู่ might คน have ละ been คิว able อะ to ดิ find Izu a little bit quicker, but damage done. He actually landed a shot. Now I see it. He was at 10 HP, so then the classics can come in, do what they got to do. So not a bad idea from DRX. You do have to go down to a Spectre or Mako. แป้ว Waiting
for it. Finds him as he's thinking about moving out, so it has to be a dash out. The shot will not connect, but Op now found by DRX. Ahead of the smoke for Mako. So we'll see. Trailblazer trying to clear mid. Meanwhile, Foxy9 still holding on to sewers. The trips พี่ยี่อยู่คนละกิวเขาน่าจะลงคนละเวลากัน อุ้ยถ้ายิงขึ้นมานี่คือแบบ เดี๋ยวพี่ส่งเด็กไป The paranoia is going to be a quick fill from Rossi, but Buzz มาแล้ว is one step ahead of him. Picks up เม้มมาแล้วบัสเม้มมา Buzz still เฮ้ย clears สวย up the site though, and Saya player has to just run out to เฮ้ยจะมี safety. สูตรเนียนอยู่ Finding one corner around the snake bite. อ้าว Smoke clears, and now everybody right เล็ก around คุเล็ก B เลเกอร์ heaven หนุ่ม for ครับ T1. But there's still the lurk from Foxy9. You still ซา got ย่า stacks กำลังหลอนอยู่ over by B main as well. So many angles to clear. Izu trying to find one. He finds both. They are aware of two people's position. He notices the crossfire. Izu goes for one, but no trade from his teammates as he gets taken out by Bane. Now the smoke perfect to cover up Carpe as he's trying to peek out. เฮ้ยเดินติด And he realizes exactly ภาพ what's มาเลย going แบบ on. นี้ Two members on the site, 2v2. Still aware of the potential flank and the lurk around. Saya. โดน he เซล sees โดน Foxy9 Foxy from เซล spy cam. Finds him. Ui. Time not on his side. Trying to go for the kill. He wants to save the operator. He wants to get a candy dash out into ตายปะวะ รอด Is he safe? Barely right at the edge. Yeah. Good round here for ซาย่ากับโอเปอเรเตอร์ Buzz. Like you said, bypassing some of that เสีย utility เสียหาย from เยอะนะ T1. Able to find two huge kills to break that side open. That turned out to be the difference maker. A really good attempt at isolating some of these crossfires as best as they could from DRX, being really patient. Some of these jitter peaks. Well, okay, Buzz. Sure. Yeah, jeez. Why not? I mean, that's just heads up, right? Expecting something ท่า like เป้า that. มาแล้ว Your crosshair and your free fire are trained onto that corner. It's just disgusting, man. Incredible stuff. And as usual, Buzz is just so good at entries. Such a powerful force for เอ็มเคยเล่น DRX ปืน for มือ so ซ้าย many ปะ years. เคยตอนอีกเกม On him again as that op is still in hand. ป๊าเคยปะ A little bit careful of it this time. เคย RDRX, they got away with one, มัน frankly. ฟิลมันต่างไหม That last round with Saya just a little bit off of Mako, so ถ้าทาง more going to be gathered ทางทฤษฎีอะไม่ in the march แต่ toward ถ้าทาง mid. ฟิลลิ่ง Smoke อะ has to come out พี่เฮ้ย to ให้ ต่าง เก็บยังพี่เฮ้ย ยัง สวัสดีครับพี่โปเต้ สวัสดีครับ ตอนนี้ด้วยนะครับพี่ เอ้ยบัสสวัสดีครับ แมป2อยู่เลยบัสตอนนี้ ใกล้จบยัง อ๋อ 11 ยังเหลืออีกแมปหนึ่ง 11-4เหลืออีกแมปหนึ่ง ใช่ โอเคจบแล้วกดหน้าป่ะพี่เฮ้ย What it feels like the first Ah, there, time there. in this Okay, entire okay. split, they have a very good grasp of DRX's positions. But the weaponry isn't going to be good enough. Two stingers for Rossi and Carpe. Carpe waiting in the smoke. Should be dissipating soon. And there's the pop flash, but Buzz is slightly มา out โช of ว์ it. เอา The ดิ Seekers to keep them at bay. Realizes that they're going to be stuck here at B main. One Seeker still Stinger, trying to go man. towards mid. So they're well aware of the lurk as โฉบ well. ในสโมก Mako has to back off for the time Ui. being. Only 30 seconds left on the เกือบ clock. โดน 30 เซล seconds. ล์ Close. โอ้ย Very, วา very เสียว close shots. This is great anticipation. เมื่อถ้า here ที by วัน เซฟ คัมแบ็กได้คือ recognizing มัน that โคตร the สุดเลย flash last time went เซฟ deep, เลยว่ะ but this time decided to get ahead of it by putting himself into that smoke, and this gives อุ๊ย Saya โดนด้วยปะเนี่ย the ability to lure. No way, Saya. That's a very risky, greedy position to be เอา taking. ต่อซา He's ย่า still gonna try to peek out for พอ another. แล้ว I mean, this is very close โอ้ย range. There's one right โอ้ click. He tries ย to go for ใจ another ถึงเกิน operator. พอหนุ่ม And he's going to drop the operator, give it over to TRX. Maybe. I mean, T1 on the pinch. They don't want this to go for free, but it's not like they have a lot of creds. They will just be waiting. Bane ชิบ securing หายเลยที free นี้ operator upgrade for Buzz. Yeah, and more importantly, you keep it out of the hands. I mean, side player has the Blade Storm, yes, but ทำไมการเงิน to just ทีวัน that มัน power แปลก weapon ๆ that เนาะ he's been oh so good with throughout the years. Definitely love to have it over towards Buzz. Buzz is อาจ the จะเพราะว่าไม่มี showstopper, ตำแหน่ง though, เอเลสกูพูดแค่นี้ so I think DRX is ไม่คือเมื่อกี้มัน considering what they want to do. เกือบชนะ with โบนัส They ใช่ปะ just don't have enough creds to do anything else except แล้วมันตังค์มันไปไหนหมดวะ classics half armor for Bane. Maybe saving that showstopper for another day. See if Buzz Ui, can do some damage. coming. They did something out of the ordinary there. Coming. Oh, Ow! rightยิง over เลยหลัง Carpe's head. Now the up drop as คาเป้ well. บอกอร่อย Had in this round, it might just give an อ๋อ opening ไม่รู้ว่า for โชคดี T1 หรือ to โชคร้ายหรือ go เกิดอะไร back. ขึ้ Two น members still pressuring, but they นัว will ไปหมด not ตรงนี้ breed for more space. เสียอันติ They แล้วเขา understand อี that โค they ด้วย have secured โอ้ยได้ออฟ this ผู้เล่นเจ็บ position. ครับ Ramp being taken over by Bane. The next duelist himself can't เฮ้ย do it. ทำนี่เอ้ยแต่ได้อยู่ He's quick with it, but he shows back. Mako there for the trade. And T1, แพ้ได้เลย what น่ะ seemed like an absolutely นั่นไง unlosable อุ้ยมาโก ท่านไง starts slipping away มาโก from their คมมาก grasp. I mean, it แต่ซาย่ากำลังมาหลัง imagine the world where Buzz hits that เกาะไม่เต็มสักตัว showstopper, ตัวละนัด different round, but
He missed it. อีกคนเอาลอยคนลูกซอง Outlaw and the blade Outlaw. storm แบบไม่ค่อย still สน there ขอบ for เท่าไหร่ Saya. Only a judge for Rossi, so gonna have to concede แต่ over เลื่อน the มา plant โกรธนี่ most แบบ likely as T1. ไอ้เอาก็บอกนี่มันพาเพลินจังวะพี่ For health. Not like he's gonna be able to get the ults here. Stack's still away. The Seekers. อุ้ยวางตรงนี้เหรอ Look at him. He's going proactive. เฮ้ยคิดอะไรอยู่อ่ะ Looking for one extra kill as they have no อุ้ย idea where อุ้ย they ทำมี finds it. Saya tries to turn the corner เห็น close. ภาพในอนาคต And อัน now ใกล้ Rossi, just the judge, has to make noise if he wants to Mako ว่ะ upgrade a weapon. Finds one close, but he knows that โอ้โห doesn't get the เลือดเหลือ kill สี่ with the judge. ปืนคนบาปไง Are you ปืน kidding ตั้ง me? สองนัด คนบาปก็ต้องแพ้ไป Would fail you. ปืนคนบาป กระสุนมันไปไหนหมดวะแน่ต้องให้พี่เอ๋ยสอนแล้ว ไม่มีแล้วปืน 26 คน was บาป more จะ than ได้รู้ enough, ว่า I อยู่ guess, ไหน for Mino there. I mean, that round is heartbreaking for T1. เลือดเหลือแบบ You do some 24 good things at the ดาเมจเข้า beginning, but เข้าแค่ 20 ยิงสองนัด TRX just reading Mas some of Mako, these le pushes 24 from เก็บ Carpe ตังค์ really, ไม่ได้ really เหรอ well. Kind of expecting him to be aggressive. I'm not sure if they saw a pixel out of place. ปืนคนบาป แม่ง Decide to pop the showstopper, กาก but กระสุนไปไหนวะ regardless, ถ้าเป็นแพทเก่านี่ไปแล้ว they're just ไปหวัน for the repeat. Now the blades in hand, Shorty in the back pocket. Izu with a rocket now of his own. Mako, Viper's Pit. Bing could TP. Who knows if there's going to be any shenanigans with that? We'll have to wait and see. But DRX playing very, very cautious, worried about some kind of aggressive push with those blades. There's that judge as well for Rossi, man. That's Again, yeah. right? I mean, just don't have the creds, just Yeah. hoping that they come into your arms. But this is the thing, DRX knows that not only the tendencies of T1 to try to get aggressive for space, to try to play for contact, but also the double duelist. I mean, no Sentinel, they have to push out to get information. Saya player has been activating that tailwind time and time again, multiple rounds in a row with no value. And นี่ now แถบเป็น stuck โด once น again ก in งดักได ramp. โนเสาร์เลย แถบอะไรอ่ะ How do they reclaim control of the map? They do have B main in แถบกัน garage. กันอะไรวะน่ะ Sitting there solid. Now the judge down in vents. Buzz, are you Hey, aware hey. of it? There's the drop. Hey, And ah. once ปืน again, คน the บาป judge ปืนคน fails บาป Rossi. No justice will be served tonight. จักรละ The Saya player fights for his lives, but it's too many members. Bane clears out ramp. 30 3v3 for DRX to try to take us to the deciding map of Bind. Spike will get planted. Ramp control, main control in favor of DRX. Spike planted. Izu gets Wait, through, oh. finds one, not able to turn around against Bane Wait, on anti thatไปไหน? paranoia. Here's the Hey, from the Pooh. shadows. Are you aware? Is he gonna finish How? that TP? Anti He ba tayo? does. And Carpe recognizes it right away. There's Wala no yun. left. Carpe does Man- have man an lang idea. yun. They know where the cyber cage came from. He's trying to wait อุ้ย to try to paint Foxy 9 Oh. for a peek. โอ้แล้ววางปิด ฟ็อกซี่ไนท์ต้องเล่น Still a bit of ไปเล่น time ข้างบนไม่ได้ on ดิ Spike. Carpe just waiting for the peek มันดู out. กล้องดูอะไรวะ อยู่ข้างหน้าเลย Half. And Foxy 9. He's gonna rush forward. He doesn't want the half to be done. He jumps. He's waiting to see. He hears that he's not sticking Cheng. it. He hears the shot Cheng. still coming through, and he's still Oi. jumping, and Cheng, he gets oh. through the wall. Foxy 9 Oh. brings DRX across. โหด ทำไมช็อตอะไรแบบนี้กูนึกถึงน้องพีอะวะเอฟ ช็อตแบบชอบกวนแบบกวนอีกฝั่งอะไรเงี้ย ไม่ทันจะเอาช็อตเท่เลยเมื่อกี้แม่งท่าเป้าสแนปจริง เวอร์เกิน ขออนุญาตรันแอดทีนึงครับ โอ้โหห้องน้ำก่อน เฮ้ยมีของหลายทีมด้วยเหรอเท่ว่ะ DX 3 เดี๋ยวผมมาแป๊บ2-3 นาที ยืดเส้นยืดสายซะหน่อย
ทีมพรีเมียมเหรอว่างไม่มีอะไรทำเอาเวทมายกเล่น ข้างละ5 โลนะ แต่เก้าอี้มันไม่อำนวยดิหรือเราจะทำเป็นบาร์เบลดีวะ ได้ยกง่ายหน่อย อีสัวดานบายดี มาแล้ว อืมกลิ่นพลาสติกติดมือ กลิ่นโคตรพลาสติก แปลกวะเฮ้ยอย่างงี้ได้ เฮ้ยอ๋อได้เห็นแล้ว ขอบคุณปิโนนะครับสำหรับ5 เดือน ขอบคุณครับ
เฮ้ยจอดับจออะไรมาแล้ว Have a decent edge. It's about being able to bounce back after the loss there on split. But the first time they played against PRX, they played decently close, picked up 10 rounds, but ultimately lost the map. The second time they played it in that semi-final matchup last year in the playoffs, they were able to crush DRX. Well, today's the day for T1 to finally defeat DRX. We're going to go into the final map between these Korean powerhouses. Over to our casters, William and Paperthin. Thank you very much. And to be honest, if I was DRX and I also lost a semi-final map of Bind to a dizzied Charon, I would also shy away from Gecko as it seems ineffective. That surely lives in the nightmares of Stacks as he realizes that, you know, the utility was there, but they couldn't bring home the win with the one time that they were able to try the Gecko. So now, just going with the trustworthy KO. Here. Of course, raises on both sides. I like this from DRX. This gives you some options. What worked well for Foot against T1 a while ago, but the KO could be really good against this comp because you can shut it down. Absolutely. With the ult or even with the 0 point, kind of buy yourself a little bit of extra time and space. จบนี้น่าจะเล่นวาโลต่อครับ Defender side, Foxy 9. ไปมา Shut in. What is that, Buzz? Right before all the utility comes มาถึงก็ Buzz เปิดมาก่อนเลย just หนึ่ง swings out, finds one on a timing. Now with Carpe down, I mean, such a crucial part, especially for the pistol, trying to utilize the fact that you can still have all 5 members fighting while the spike is planting. T1 not going to be able to take advantage of that, and now they've slowed down. Still a minute on the clock, but they will have to แม่ไม่ re-clear อยู่บ้าน every มาหาอะไรกิน piece กัน of เฮ้ย the map. They find the โอ้โห cam, they'll get เดี๋ยว the นี้ก่อน orb, and meanwhile, we วัน see นี้ต้องการโปร Izu ตีนอีก trying to pressure B site once again. See if he can ถ้า draw เป็นพวก out ต้ม a ๆ ได้อ little ยู่ bit นะ more as all the smokes from Bane's Brimstone have been used up. I feel like Xcurate taking a page out of his brother's book here, using that high tide to sneak himself into a position to look for some frags potentially, but they're going to re-aggress on the พี่วัน shot สู้ area. ๆครับ Yeah, DRX, they want to clear it out. They know Hey. the time is running low, and there's a wide swing for Frosty. Draws out all the crosshairs. Saya will stabilize with Don't one kill, but are squat they it. clear? The Buzz is holding Cut close. that. Saya, this side has not been cleared just yet. He tries jumping, doesn't find it, and he Oh. goes for the jiggle, and Buzz finds the kill. Nowอุ๊ย Spike Equalate. down โอ้ in โหนึก showers ว่าเนียน B, catching Xcurate from behind. It's just down to มีตัว Izu, ตึง and he does not have enough time to go across for the spike. He realizes this. He's been spotted. He has to go for a pop flash, trying to eliminate โอ้โห everyone. นึก But ว่า it's ได้บัต eventually going to pop เฮ้ย in his face, โอ้ of โห course. ย่อด้วย Since that change, if it runs out of the timer, it will ทำไม pop. บัตเป็นคน That แบบ fake นี้ doesn't last ใกล้มาแล้ว for the เอา entire สักหน่อย time. Yeah, no, it's just a little unfortunate for เดี๋ยวโดน Izu บัฟ to be ย่อ stuck นะเว้ย in that position with such little time left there. T1 hoping that they could maybe trick DRX into thinking they had gone to the other side, but not able to sell that fake at all. And Bane, as he was one of the ones on the other side of the map, coming through at the perfect time to catch Xcurate in the back. A little bit whiffy there from Foxy 9, but Buzz at the ready next to this box found a great position, knowing that maybe Lamps could have a player put himself behind that box. Really smart heads-up stuff. The disease is going to catch Buzz, and he's going to grab the orb and back away. But man, that's Back to that's me. a little scary if you're Buzz. Yeah, I mean, he uses full fate, right? The Brimstone บัต smoke แบบ to cover from Bane. I believe both of them เหี้ย getting tagged น่า as กลัว well, ชิบ but หายจะไปเก็บ they will just trust in the smoke to disrupt the vision here from T1. So ทำไม T1 คาเป้มัน back to บริ another หารกัน default. ดีจังวะ Just trying to condition them on the pressure. ของมันยังอยู่ครบเลย Showers, นะ but no cam this time. They're just trusting in the long range มันตาย weapon. ก่อนวะ The better แค่ weapon โคมันไอ้นี่ด้วยพี่ ของมันไม่เยอะนะ back and forth because short is covered with the cam, with the tripwire. A lot of utility to cover that entry point. And Bane already sneaking over ของมีแค่ซื้อทีละอย่าง as อย่าง well. So ไม่ต้องใช้ตลอด they're going to catch a glimpse, get a reveal. It's a TP out there, Rossi. Now that's smart. I mean, Very otherwise smart. you were dead for sure as you've been tagged right in the ห middle วย of กล้องนี่ nowhere. แม่งแบบ And that is going to allow the rest of T1 to try to still creep into Lambs, but still not the best position as they don't have full control of showers. They're going to try to get through
เอาจนได้วะ Get taken out as it's going for the plant. So Carpe picks the spike back up. Dizzy there to buy time, but it gets taken out immediately. Fox and I gets backed out by the snake bite. Cascade not exactly getting too much value as they're just trying to get a reaction. Zaya's pushed up close. Can still TP here, maybe. Just barely enough time to know they're going to go for the plant again. But there's the Mosh โอ้ just trying ไอ to ตรง push นี้แม่งไล่ดีจัด still sprays down โอ้ for โห two, and the spike plant has been disrupted. Izu trying to Smoke stickยัง for มี it รู one more time, and Bane will try to swing around. Spike does มัน go ส่ง down. ของกันแบบว่า But Izu, can he ล hold งแหล่ง on กัน to จัด this area? Asaya player continues to pressure. He เสีย gets หาย another หนักอยู่ kill นั่ with นน่ะมันเล่น Over by Showers. 2v2. 6 นัดของไอซูครับ And Izu has wrapped all the way around. Are they aware? They're not Ui. quite sure. Bane he still gets the kill. Half done. But now Saya, they realize enough time has passed, and they know that it has to be a flank. Woo. แล้วเมื่อกี้ไอสูไม่โดนไอ้นี่นะ TRX taking a ได้ โด ดึ น ง อะไร เลย แท นะ นปะปะ not just in the HP bars, but also ถ้ามันโดน economically ไม่โดน here. ยิงนะไม่โดนยิง Three guns have to be dropped by DRX. นึก So, ว่าแบบแต่นึก honestly, ว่าจะ that's ปะป๊า a มา pretty good ทำไม่ round ไอ there. สูไปโดนก็โดนไอสัตว์อะไรกันแต่ Using เข้าใจ this ปะป๊า smoke. ปะป๊าไม่ทำอะไรกับเต้อย่างนั้นหรอก Cyber cage against him a bit to get this kill with Saya. ไม่ทันไม่ทัน Bane, nice Okay. job to push that เฮ้ยแต่ถ้า fragment. ทันปะป๊าปะป๊าอย่า Over ทำ to อย่า the ง kill นั้น there. That's stacks his fragment as well. So a nice little set play โอ้ย by them. And Mako เสี steady ย as หายอยู่ ever. เอฟ คราว อ่าน นี้ เฟส Now you're starting to see that this might be pretty tricky for DRX. Not looking nearly as clean, certainly as you would like. And you know the good patience there from T1 really paying off. Going for the check again. Got the Ow. arm, so Buzz เรียบ actually ร้ gets the อย showstopper. ขา Yeah, เป๋ fires back right on the tracers. Carpe perhaps pushing his luck a little bit too much on the Remember. spam. But the thing is, T1, I mean, I get where Carpe's coming from. You keep giving the sword for free. It's not good. You're trying to pressure, trying to make sure DRX can't go for it. Exactly. But this time he pays for it with his life. ลุยดีวะ So, no Gecko once again. บอกแชทก่อนเลยวันนี้ไม่มีวาโลแล้ว Goes ready for it with the ghost ไอ as ควัน well. ตรงนี้นี่มัน A ดีหรือ huge ไม่ดี upgrade กับ for ตัวเอง DRX. ควันเว Oh, ฟ that's brutal now. งงชิบหาย They've got a lot more options to play with. Or the side of DRX. ควันบังตัวเองพอม่านหมดตัวเองตาย Grabbing that มันต้องวัดใจตรงนั้น of อะ the harbor utility. ผมว่าบิมเก่งกว่าไอ้นี่วะดันเนี่ย โอ้ยพูด ไว ถูกเพื่อน เปอร์ Fragment just จริง going to keep him at bay. They cannot ไม่เป็น drop into the ไวเปอร์ site มันไม่ใช่ just yet. สโมก That ปัก high เลย tide will be running out of time. ด่านเนี้ยนะ Reposition around the เออ cascade. So Stacks is ready for it. Buzz just trying to hold on to อ่า main theirs. แต่ถ้าเปลี่ยนจากไวเปอร์เป็นบิมก็คอมเป็นเล็กเลยนี่หว่า Stacks and Buzz, the duo. เออว่ะ That cleans up the kills all down to Saya player one. Vandal left. แล้ว He เอ็ก won't คูเล get กับ to เจ carry สัน it เล่น over. ตำแหน่งเหรอ And วะเดียว it's กัน a flawless on the bonus for DRX. พี่น้องโบร พี่น้องแชร์ข้อมูลไง Now ซู you're ซัน starting to โต get a bit worried ป for ลาเทอร์ฮา T1. บอ That's 3 bonuses lost for them so far today. And that, well, I mean, you can't be losing these battles like อี that. สูแม่งเมาหมัด 2 เก Carpe มเลย off the rip, giving ตาแรก Buzz หมด the พลังแล้ว showstopper. Seeing the หมด bullet แล้ว tracers, Buzz able to track down the head. Rossi losing that lurk is absolutely devastating. Great patience by Buzz, not to send that showstopper immediately in towards the octagon. Instead, he holds it just long enough to catch Xcurit trying to push out of his high tide. And that's just stellar discipline from DRX, winning a couple key battles as well. Now you're back onto an eco from T1, a couple stingers and some sheriffs. Stingers have มัน been เป็น pretty DI good ขึ้น for นำ Rossi ทุก though รอบเลย today, นี่ I หว่า will say that. ได้ทั้งพกนะเว้ย Now we'll see if he can make that magic happen again. He used the snake bite to push away Garden, but that slows him down as well. The high tide not exactly covering all of Elbow. T1 has to be aware of this if they want to launch an exact set play onto the site. They're going to swarm it with all of the utility. There's a guiding light. There's the Dizzy. But the Molly lands right in front and they just cannot move forward. They've been slowed down. They're all getting burned at the feet. And Buzz enters for another double kill. Still, Carpe alive. Picks up a Vandal. Wingman will get the plant. Mosh online. มีภาพอยู่เนี่ย The IGL of ภาพมี T1. ภาพ โอ้โหเดี๋ยวมีมา แต่ โก้ อยู่ เล มุ ย มนั้นภาพจะจางหรือเปล่าปะ Onto the stage to keep their morale up. มุมดูเสียเปรียบนะ Both members หนี of ไม่ได้ DRX เลย full health, full armor. One snake bite and a cyber cage. มุมอย่างนี้ผิด Could be enough utility. ถ้าเขารู้ตำแหน่งละโห เอ้า เซลล์ อย่างนี้ขยับ Smokes force out the mosh. So now they know that he's รู้ out เล of ย main. Location Ui. identified. Snake bite to keep him at bay. ขออนุญาตจุ่ม Just going to give him the half. จุ่มจริง He's ด้วย trying to go for a swing, but they're still sticking it. He thinks it's just going to be a fake off of the snake bite and the cyber cage. แล้วเวลาก็ผ่านไป Find the shot. Still ทำ gets อะไรไม่ taken ได้ out at the เสียใจ end. And a 4-0 lead for DRX. ตูแต่สเยียเรเตอ I ร์ wonder if Saya player got body blocked by his own team there. He did. Yeah, I thought so. I believe so. I think that's แต่ the กู only เล่นไม่ thing ถึง I could think เที่ยง of คื that น would have stopped him there. That's yeah, that might be another round 4 timeout Cái này à? for T1. ลงไวไปเลย It's
just, I mean, great timing there from Buzz to wait until they're fully committed to the site to fly around the elbow. ไอตัวแรกแอบยิงนานอยู่พี่ Diligence, patience pays เกือบ off หลับ for ตัวแรก DRX again. I think Foxy, you know, with the Cypher, on Breeze not so good in some ways, but Split was phenomenal. And this map here already looking like he's right back into a comfortable role as that Sentinel. Now that Bane's come onto the team, he's switching over, doing a nice job. So ใครมันเซ็ตผมให้รอซี่มันก็เท่เกิน have been okay-ish. ไม่ใช่มันไม่เซตหรอ มันดูเหมือนนั่นแหละมันดูเหมือนไม่ค่อยเซ็ตเลย He started all 3 maps down 4-0. And I mean, in the previous maps, they went all the way up to 6 and 7, respectively, for DRX. So T1 this time, the timeout has to find its value. They have to stop the bleeding now. Otherwise, sure, they won with a victory on Breeze, but not another place they want to return to. Trying to set those trap wires up right outside of that poison cloud. So after they have to walk through, I assume Mako put it up on top of that box to set up the one-way, but that's going to be a tricky one to get through if you want to try short A. Mako's so sturdy. โค้ดเดียไม่ใส่สูตรมาหลายวันแล้วครับ Lockdown angle against the Dizzy. Zoo gets caught by the 0 point. Mako does win that battle. Yeah, it clears out showers as well. Meanwhile, I mean, T1, they're trying to pressure out across the entire map. They pressure Hookah, they pressure A short, and then try to take over showers as they've drawn away the attention. But like you said, Mako, he trusts Foxy9 Cypher setups, regains control of showers. And now the Gecko down once again. Carpe getting caught out on these solo missions several rounds in a row. And that's brutal because the Gecko is such a big piece of getting these executes. Obviously the Wingman to get the plant down as well, but the Dizzies in particular, the Mashas to give you a little bit of extra breathing room with space clearage. In fact, it's going to be actually the เห็นมาโก้แล้วอยากไปวัดห้องน้ำ to set up that one. Mako's just too good. Yeah, just keeping a timer as well as he's jiggling back and forth. Showers now held on, and T1, they're just going for a send. They will have to try to fake things out if they can draw out some of the utility. But look at the minimap. Buzz blast back and forward for the flank. They want to keep T1 trapped. They don't want to give him an opportunity to try to take the TP. And T1's not going to get it. Buzz has arrived. They have to push the site. They have to clear out all the members of PRX. But Bane finds one. Mako a second. A third in the round. And Bane with another as well. Yet another flawless here for DRX. And they're coming at you from every angle there at the end. The kind of split aggression that you pointed out, Will, just works against T1 here because they lose some big opening duels. And that gives DRX the space they need to just push every angle of the map. I mean, from all 4 corners of A, DRX is swarming at you. There is not much to be done for T1 in this situation. Everybody's so patient. Stacks doing a great job keeping everybody in the right places. I mean, it helps when you have Mako on your team. Guy is absolutely cracked out of his mind. Now he has a Viper's Pit. Yeah, what an anchor, right? Looked a little shaky during kickoff compared to his usual self. But now right back in form and hopes. I mean, look at the B site. This time they can trust Foxy9 to just hold on to it on his own. Even set up for a retake with that cam. And the KO already arriving. Stacks here to help his teammates. They'll have to give up lamps, but not the most crucial of areas. But the flash is good. And it's going to be the transfer over with the Stinger side. แต่ย่ามันดูใจร้อนเลย But it's going to be reclaiming the backside. The crash, he lets it pass. He's pushing forward. Stacks, he finds one. Can he find the Gecko? He's in for a triple. A quad, and he's on for the ace. The IGL of DRX. Spike has been planted. DRX has to remember the mission still ongoing. Out in the open. Just the stinger for Excurance Harbor. The 0 point will find him. Lamps secured. They know the objective. And Stacks checking for the box. Cyber Cage comes out. Stacks not wanting the ace. Wants to secure the round. And even will give over the defuse to Foxy9. I was just about to say, we hadn't seen Thrash. We were 5 rounds in. And that's pretty rare for a Gecko. Yep. To not be able to get a Thrash going by round 4. And he finally gets it and Stacks the absolute disrespect. The pop flash around the smoke. And then he just sidesteps the Thrash and never sees him. And yeah, he got flashed even too by that one to set up Saya. But that kill right there. From Stacks. Just brilliant play from him. One of those classic multi-kill Stacks rounds.
that we're so used to seeing. Absolutely, and it's just going to be another early double timeout, the earliest it's been. They don't want to let it get past 6. That hasn't looked good for them in the second map. This is crazier. Yeah, I mean, this is some PaperX style timeout calling, that's for sure. But can they find the value off of it? Hell, I'd be left scratching my head too if I were T1. Maybe now's the time to dial up one of those B executes where you kind of dissect the site with those smokes, with the toxic screen and the high tide. Kind of do some of that leapfrogging with the Gecko ถ้ามีวันแพ้นี่คือ solo ลำบาก play. เลยปะ It's time to use this excellent initiator utility you have to your advantage. ถ้าที่วันแพ้เหรอ DRX has เปอร์เซ็น so ต์ many ultimates. ไม่เข้ารอบสูงมาก The orbital strike, the neural theft, and the Viper's pit. That makes it so tricky here. Yes, you have a reckoning and some seekers to clear some space, but are you even gonna even if you get that, does it matter because of the counter utility that DRX can have? Well, and now DRX having a bit of a read off of the timeout, going for a fast clear of showers this time around. That way they can help reinforce the Cypher setups on B. The cam hidden right inside the entry point. The trips all across right before the spike plant zone. 0 point to pressure them away as well. I mean, DRX has full control of the map so far. Showers being given up just a bit as Buzz backs off, doesn't want to get caught unawares. All out on his lonesome. Love this change from DRX with the Cypher utility. Now over onto B, expecting that this is going to be the point of pressure from T1. And this is really now going to be very tricky. And now Stax is waiting with his null command for this execute. This is going to be really difficult for T1 to make work. They're sliding the rest of the players over. I suppose Stax could just save it. Here comes the reckoning. Yeah, looks like they just want to hold on for the retake. They'll have to let the site go. Some people have been tagged, and Fox9 is waiting for the trips to activate. Both of them get cleared. Seekers will identify them, and T1, they're going to try to push through, but the Cypher isn't good enough. Oh, he ได้ expects ได้ the ไปแต่ line วินแรก split, ยัง but ไง he's just going to land the shot. ต้องมาแล้ว Now ปะ the rest of the members บั of ส DRX, they have to โอ้ย hold บัสยิง on. ไม่หมดหรอก There's 3 คน three อะ members pushing elbow, but the น้อยเอฟ อะไรนะ เอาไป2 พอ still answering back. ได้เสียว 2-1 in numbers. It's going to be Excurid and Rossi, the new members, the global members อุ๊ย here มาโกมี for the มี Korean ตี squad นะ of T1 up against Mako, the ถ้ามัน Rock อัน of ติแล้วเล่น Korea. นี่คือแม่งใจดำมาก จะไม่ให้สักวินเลย Pushes up, and Rossi just gonna peek right back in from the toxic screen. It's going to be the kill actually going over to Excurid as T1 finally puts one on the board. Yeah, so this does work for T1. The timeout comes through. นับหนึ่ง Gives the round over. It's just Foxy just not expecting, well, he was expecting the wide swing, but that many players there, even if he had gotten one, probably going to be a quick trade on the back of it. Buzz able to find 2, but by that point, the rest of the site was taken. So nobody really able to pop their ults in comfort for DRX. Now, Foxy kind of covering his bases, going for a bit of a more spread play. Him and Mako still going to be back to holding down that A site. Buzz has another showstopper. Side player one away from it, but too late ทำไมคน for ส that แปม spray มัน to catch anybody. กลับเลือดลดเอง Control has been so good by DRX, so aggressive, really denying อันตี5 ครับ DRX T1. And after a little bit of extra information on the B side, it's going to be the pit up. You still ปิด got เล a ย trip ให้เล่น wire, เลย and it seems like another cyber cage A on shot. showers. So you are protected from the flank on the A side. And now B side already filled up. Like you said, all ults online now, including the showstopper. DRX have their pick on how they want to defend this site. Yeah, I'd really like to see a quick อุ้ย no ใบ command สวย here มาก from Stacks. That's a ton of utility. Try to barricade โอ้นึกว่ามันจะ this push อัน from ติกับระเบิด T1. So they've stalled it out enough. Foxy starting to slide over a bit towards spawn. It's going to be the orbital Hey! strike that pushes them through, and then the Ow! showstopper tries อุ้ย to โดน finish, ยิง but เลยเหรอ Stacks still staying alive, gets a triple right up against เขาจะแตก Suka. ค่ายตัว Just นั่น creeps หว่า out forward around all the chaos. The spike has อื been ม dropped, เทป and now with only 30 seconds left, T1 30 choosing seconds to left. go for the save. I guess you don't need the ult if you're Stacks. You're just killing them anyway, so just go for it. I mean, just absolutely incredible. The way that they dump mollies to make sure that T1 can't get comfortable in this execute. So well thought out by DRX. And keeping Bane 10 over there as seconds well. Seemed to work a treat. มาโกะเล่นเซฟจัดเลยอะ Real threat. ถอยมาอยู่กับเพื่อนเลย
for DRX. Yeah, Buzz doesn't land the showstopper, but it causes T1 to take a moment of pause. It allows Stacks to pick members off from behind tubes, so breaking crosshairs there probably as well. People are looking for where the heck Buzz went up in the air, but few ults invested that round. You use the Viper's Pit to force them over to B, right into the waiting arms of the rest of the players of DRX. Well thought out once again. You can see that in these rounds where they're comfortable, โอ้โหแล้วแต่ they have the time to โอ้ บ้า He has been คมมากอะคีนแบบ just Clean absolutely map. snappy. And like you said, the timing on these ults just perfect to really secure that 7 round, a nice key mark to secure before trying to move on for some extra ones. Orb again. Yeah, banking towards it. สโมกเก็บเม็ดได้รัวๆเลยว่ะตรงนี้ Before the half ends. What are they going to deal with this? I mean, use the Sky utility or something to try to keep Buzz a little uncomfortable, but I don't know if it's going to come in time. It seems T1 a little bit afraid of any extra aggression across the map, so they really want to play these widespread defaults. But as you mentioned, it's something that we've been calling on this entire map. That B main control, it's T1. never been in favor of T1. A single time so far. And you've got the long range utility to contest that space, and they just aren't seemingly comfortable to do so. The game plan seems to be more of a kind of execute heavy style, and it's pretty well handled. Yeah, well, there's the Dizzy and the guiding light, but Easy can't get far away enough from the trap. Saya not covering his back either. Rossi now finally there for the trade, but it's still a 4v3 in favor of TRX. Carpe trying to bait out a little bit of a reaction. They recognize where Foxy9's location is, but backup has arrived. Backside filled up by Stacks and Bane. Right here. Even 30 Buzz seconds left. getting prepared to rotate over. Once they hear the spike plant, he's looking to approach. There's the Dizzy, but they're ready for it. It's going to be Foxy9 Cyber Cage that keeps them held, allowing Stacks to get another double in this round, and Buzz will get the finisher. สแต็กออนไฟร์ 2-1 in favor of DRX. Yeah, every time that some of those open A plants have been attempted, DRX is using their smokes to cover themselves while they spray the wingman down to make sure that it's even more difficult, and then they all just set up these crossfires around the edges. This time T1 tries to get ahead of it. I don't mind the idea, but the Dizzy is cleared too quickly. Once again, the Cypher utility worth its weight in gold for DRX, and they're trying to play off a quick top flash from the Dizzy, but it's taken care of, dealt with. The reaction so strong for DRX. Seems like they are fully prepared for this T1 Gecko comp on Bind. Yeah, I actually believe DRX might have been the team to take it down last year as well when T1 started to first introduce it and got some maps with it. But now obviously a bit of a different tempo, different roster on both sides. And DRX is just trying to hold on to that side. It's going to be the null command that destroys the showstopper. มันน่าจะแบบว่าระเบิดใส่ตัวเองด้วยเนาะ What a way to hold on to backside. Carpe noted and Lamb. Saya players อันนั้นก็ still โหดร้าย in เกินไป it, trying to bait for the raise. Carpe just trying to draw out the attention. แต่สายใกล้ Where of it โอ้ย he มาโก is. รู้ You just cannot fake out this guy. He's been through so many หลอกไม่ different ได้เลย rounds. And now, a รอยิง 5v4. Not the best weaponry for T1. Buzz, บาด down เจ็บ to จัด 6 HP. But his job now just to draw aggro from Excure. Keep him tied up as the members on T1 start to dwindle down one by one. Carpe putting down the Mosh early. น่าจะได้วิน Wanted แล้ว to make sure that the utility is there. He gets 1 kill against มีของ Foxy9. ส่ง Now ร they อ try to swarm in โอ้ against โห the Stinger, and they all get sprayed down โค by ตร the หนัว Stinger. ใจ Finally, คอ second แบบว่า round for ยอม T1. เสียเพื่อที่ Yeah, จะ it's a good setup. I like this extra เพื่อจะได้สักวิ poison น cloud inside of that เหนื่อยอยู่ Viper's Pit. It คือ cuts มันรวย off ได้แหละ the มั้งมันเลย angles แบบ and the ชิว angle that DRX is forced to take there. So that's really smart planning for the side of Accurate T1. มีอันติ Good holds รอบ on นี้ the flanks as well. So that's a huge moral victory 93 now เคิร์ for ดด้วย T1, who seemingly were 84 shut out แหละ of this half. It's a nice setup for Rossi. I ยิง really, โดนหน้าตัวหลังก็ really ตาย like เมื่อ the กี้ way that he put all of his pieces in the right places to make that retake impossible for DRX. So now operator for Buzz able to buy ทำ RT1 ไปเล่น off the แป win ด of สี่ that eco. ได้พกนี่ได้ลุ้นอยู่นะ There's the trailblazer, and he doesn't bite. He waits for the อุ้ย extra memories. He โอ้ goes โห for บา a ส second. ยิงแล้วแบบสลับขอบไวมากอ่ะ แล้วแม่นด้วย He's still aiming for a third. Foxy9 will pick อ๋อ up that kill. แย่ละแย่ละ He gets tagged by the Cypher util. เหลือคนเดียว Makoโอ้โห amongst the chaos, น่าจะเอาไป making สอง sure to พอ cover his teammates' backs. And in a blink of an eye, it's only Rossi with แต่ 30 กูว่า โหดมาก ถ้าเป็นเรากูว่าบัตรแตกเลยเพราะเราพิงน้ำเยอะ All 5 members เป็น of ล้าน DRX left alive. Allow Stacks to still stay on the แล้วมี beat. บีคอน Trying to
Getting it over the strip wire. He gets tagged. He's afraid of the swarm coming in. Bane just drawing the attention. This is all so Buzz to try to get what seems like another showstopper. But ไม่โยโร่ละ ไม่รู้ทำไงวะไอ้เหี้ย ทำเชี่ยอะไรอยู่เนี่ยติดตัดไหม เมื่อกี้เข้าวาร์ปแล้วจะเป็นอะไรอ่ะโดนนั้นตายปะถึงขาถึงไข่ตาย ถ้ามันบึ้มก็น่าจะตาย โดนแบบพิษไวเปอร์ Saw that utility and thought I'm going to stick around for the first and then immediately เมื่อก่อนไอ้เจ็ตคือเดททะลุได้เลยไอ้ Make matters worse, it's Saya, one of the players who can maybe try to quickly challenge Buzz's op angle with some blast packs of his own, who's taken out. โอ้โห The จังหวะ follow-up ชิปมาติดแท็บพอดี just shut down Izu, no comfort. ไม่ยิงด้วย Not much you can do, to be honest. And yeah. Wishing he got Easy the game. showstopper there. But hey, you've been getting these free orbs. Getting a lot of showstoppers. Oh, T1 finally wanting to punish him, but it might just be a little too late. They get 0 pointed, trying to go for that pop flash. The fragment. Now the showstopper. Hey. Does he see him? Not quite. Just has to wait. Really wants to get the skill. He wants to see. Oh, you're in the corner. Welcome over back to the B site. I mean, this is just Buzz having a read on Saya. This is a straight up duel between the two raises, and Buzz comes out ahead once more. T1, they just want a third round in this half. DIX so They're just strong. outplayed at every step. I mean, on split and right over here to bind. These maps, DRX super comfortable with some players having to shift their agents. I mean, Mako has been a Viper for so long, and he's been so darn good at it. He's just right in his wheelhouse. He's got a couple players coming at him, but they Tag timing. the timing. Are you kidding? I mean, you just imagine when the screen's up for so long and you see nothing on B. This is truly a push. How does he get the tag? But it's all enough to keep Mako alive. 30 HP. He'll now back up. Bane has arrived, and so has Foxy 9. Goes for the spray. ทำไปเหลือ 3 Carpate trying to plant with the wingman. Ross is going to spray โอ้ as สแปมมันไปหน่อย trying to open up the site, trying to bring home just one more round, and Carpate and Obscure ไปมาได้เหรอ get another buzz. มันไปหน่อยมัน All down to him. นี่ไงพี่วูมาแล้ว Saya มีความ player. คิดเห็นไงกับม่อน There's 4 จะได้กลับ more มาเล่นไหมพี่ members. Trying to recreate the magic of the tattoo in the first half, โอ้โห but กำเดียว อันนี้คือทุกคนอีก4 คนในทีมพูดนะ โอ้โห just a little too early. And that's going to be Carpate taken down first. เฮ้ย But the swing out. All right, น่า Buzz กลัวจัด gets ที่จริง three. อาจจะยิงไม่ได้แม่นเท่าม่อนเหมือนในบางจังหวะนะ แต่มีแล้วสบายใจ T1 is able ผ to มว่า get showers มันยัง control. ไม่เข้าที่เข้าทางว่ะมันไม่ท็อปฟอร์มอ่ะเพิ่งกลับมาเลยอะ มึงดูมันโดดโลตัสป่ะ ที่มันโดดหน้าบีแล้วขึ้นไปเหินขึ้นไปเฮเว่นอ่ะ นี่มันโดดได้คนเดียว แต่ยิงไม่โดนนะ โดดเป็นพกฆ่าไอ้สัส เคิร์ดแอคทีเวตไม่เอาแล้วไม่กินอะ เราดูเท็กเจอร์ป่ะเท็กเจอร์พูดอ่ะ เห็นยัง อ๋อที่บอกว่าคิดยังไงลิส เลสจริงอาจจะเล่นเลสเก่งกว่าผม แต่ผมเล่นวอลเลนเก่งกว่าจริงเป็นไง แล้วพี่ได้ฟังตอนที่จริงตอบป่ะ ตอบว่าอะไร จริงบอกว่าก็แล้วแต่คนจะคิดครับ แต่ว่าผมชนะผมก็แฮปปี้ อุ้ยไอสัตว์ค่อนข้างเจ็บก็อย่าพูดดีกว่า มีม่อนแล้วอุ่นใจ ก็วันนี้คนที่คิดถึงม่อนที่สุดอ่ะ ผมตอบไม่ได้เลยว่าคือใคร That's what it's all about. And the ใคร chance ครับ to through โตโลครับ both of our Oh. teams from the crowd. ตอนพอนี่คิดในใจเลยไอ้เหี้ยไอ้แกอยากเกินทำไมไม่คิดถึงม่อนวะ In coax. พี่วูนักชก Nearing 10:30 p.m. ม่อนบอกกูโดนแยะ Fans desperately hoping that it gets extended just a bit longer. DRX now on the attack. As the countdown comes through, it looks like it's going to be a hit onto the B side. Foxy 9 just waiting to see, to make sure that if they need to, they can TP and rotate over to A with that shower cam control. 17 kills in that half for Buzz. ชนะปืนพกมั้งไหมทีวัน Incredible what he's able to do. Even with some good operator. ไอพี่เอ๋ยแล้วในสงกรานต์ปีนี้พี่ไม่ออกไปเลื้อยไหนอ่ะ DRX has already read through, right? This default that you เลื้อย bring ไป out, พี่ kind of jiggle ปก back ติ and พี่เลื้อย forth. ยับไปนานสงกราน High ต์อะ tide. Spirit waiting for it. He's good for Này one. à, He expects bị phí đó, another. phí It's làm going rồi to be đó. 3, and he's not able to clean up the rest of the kills. Stacks and Buzz. Chả They có won't push their luck any further, and they Hmm, rebound mau vậy with a chặt. quick TP. Không kèm In được. from side player Nè, Rossi chụp now. vậy. A quick 2v2. Foxy, is he going to go
for the teleport play alongside his teammate. He's got to wait for Mako to slide ยาก out เลย the ส door ไปดรอปทีนี้ if he's going to go there. But instead, Mako's going to try a different angle, see if they can crunch from sight. Spikes down, so T1 playing it a little bit close to the vest, but now they're starting to push out. Oh, I mean, this is just a timing read on both sides. DRX trying to check if they push through, and Mako will turn around in time. And that's TP Saya with a frenzy. มาแล้วครับ Just เอาว่ะ in ปืน range กล and a triple กว่าจะได้ for the ปืนกล duelist โกง as he ชิบหาย get 4 on the board for T1. ปืนกล It's so funny that on every single map, DRX wins เฮ้ย their first ไอสู้ pistol, Yep. and then T1 wins the next one. เมนโยรู้ปะเนี่ย Really great stuff from both teams. ทำไมเหรอ How deep they're gonna dig. ไม่ใช่โยรู้ไม่ยิงเลย Certainly don't give up in T1 at all. Frenzy เดี๋ยว works เล่ the นจัด treat. T1 tries to get the hookah. They try to reaggress those คือไม่ได้เล่น angles. ตัวที่อยากเล่น Then อ่ะ that ปรับความโยรู้ให้เล่นไหม phenomenal ด่านนี้ นี่ตอนแรกนึกว่ามีแฟลชแล้ว Shuts any hope of that จะได้เล่นนะ working เนี่ย down. So a little bit unexpected there for DRX. They pay the price. Over to the Marshall, some Bulldogs, and a Spectre for Izu. So Saya always so crisp, so clean. What can DRX do? มุมนี้ Attacker side. Very aggressive high-low setup right on each side of the toxic screen. Waits for the counter peek, and it's going to be Carpet side player here for one. Side player now continue on with two. He's ชอบ still ซาย่ากับ seeing มาเชลจริง tries to check for showers as they get pushed, but it's going to be just Oh. Foxy9 left alive. Kulit. Secure will clean it up. It's going to be a fairly easy Khom. round here on the anti-eco for T1. And it's the perfect มา start. แล้วมาแล้ว to ที the วัน second half. They're able to keep 3 of their Come guns back. over. That's about what you're looking for. คัมแบ็กอิสราเอ At ล worst on those anti-ecos. อิ You're สราเอ able ล to แน่นอน upgrade to a couple Vandals. ใกล้เข้า Spectre มา as เรื่อย well. Now DRX with their full purchase. See if they can start working the map. Saya so blah blah blah. Yeah, that second shot Khom. just catches a glimpse, and Excurit coming back online as well. coming back So we'll see, can they continue? Going to try to even out with a couple extra rifles on their side of T1. The โอ้ default ซื้อปืน with the สู้ high เลย time, ว่ะ but this time it's a fake, it's a push out of a short. And Mako, not sure if he quite reads it, but he Oh my gets a God. fishy feeling. He's got the trap wire there though to cover his back, so should be a-okay now. Meanwhile, Foxy9 still has showers control, so if things go south, they could still pinch right back onto the A side. I mean, this is one heck of a default here from DRX to counter out the potential pushes out of T1. They could TP if that control is maintained, but now you've got players starting to slide back towards the A site. Still though, going on อื alert ม is ทำไงดี Saya. นะ He's ไปโด gonna ดดี hold เปล่า here, maybe until the execute comes through. See if he can catch him a little off guard in the timings. อยากดันอะ Yeah, แต่ could ติดแท็บ also be some pressure DRX on the execute, and it looks like it's just going to come right Ow. through from DRX, and Buzz finds Rossi right above the high tide. He's trying to look for more, บัส just ยิง being ทุ the กอย่าง scout เลยว่ะ for his teammates. The pop flash will keep them at bay, but Bane still gets one. Excurit trying to stay desperately alive, eventually goes down, and now just Saya player and Carpe. Saya player holding on to Hookah. Carpe, he's got Foxy9 behind him. Doesn't have as much time as he thinks he does. Needs to find this first kill. หลังมาแล้วเพื่อนคาเป้ Yeah. จะคาเป้ออกมาแล้ว Sound, but there, that's just enough Cặp time không? as he backs Cặp out lên. for the Dizzy. Foxy9 picks up the kill, and Saya will say, it was our bonus round. Not enough creds for myself. Just trying to keep the Vandal, maybe one extra exit frag. 0 point to check to see if he was hanging around. Bane seemingly aware, but now DRX pedaling off the site, and he's just going to use the TP to get to safety. Spike explosion will come through, and DRX able to come right back. Felt like it might be a little bit dicey, but that early position from Buzz on top of that shed is just never accounted for by T1. Nobody's even looking up there, and he has complete overview of the back end of that site, and he cleans out a player. That gives them a lot more comfort getting through. Nobody hiding in any of the smokes close to deal with them, so Buzz doing tremendous work on the entries. The follow-up from the rest of his team, so strong. Same toxic screen again at the beginning of the round, and here you go. Buzz just up, and just nobody even. Yeah. No idea. I mean, perhaps just assuming that their high time was covering it, right? Because this has become a very common position on these executes onto the B site. So that's something that T1 will have to keep tabs on. ไม่มีคนโยนบัตรบัตรอีกเศร้าสัสบัตรเริ่มจะไม่ทนแล้วนะ Social media 2 วัน 3 วันแล้วกูไม่ชนบัตรเลย in that last match. A lot of fans were concerned. Bane's so dialed in, man. He's just ready to play.
You know, the fist bumps are secondary. Yeah, I mean, he's been fiending for this opportunity to play at the top of the stages here in Korea. And now not squandering this opportunity. It's going to be an early orb for T1. Trying to push out, just going for dry contact. And they will get one. Trying for the pop flash. It's enough just. Oh, no, it's not. Buzz catches them on the exit. T1 perhaps trying to greed for yet another kill. เฮ้ย โอ้โห เมมจัดดูในกล้อง in the flow state. Gets a triple มาแล้ว kill. Trying to open up the site all on his own. Calls for Bane. Calls for Smite. นี่ Meanwhile, Mako still เขา opening ทำอย่างกับเล่นแรง site in case he gets stopped on the entry. Look at this. Bane อุ้ย still holding right by, but it อุ้ย doesn't บัส matter. ว่ะ It's just kills เสก across วิ the น map. At 11-5 for DRX. เล่นคนเดียวเลยงี้ Unbelievable read there by Buzz. Gets backed up by the blast pack from Saya and still feels like I probably have enough time to do this. They're trying to cover him. ผมไปยี่ Just didn't work. สี่ Buzz able to find both and then immediately just says, well, I'm going to try some blast packs of my own here. And Carpe trying to do what he can, but just not quite ready for that angle. Mako catches Rossi right as he's going for the TP. Unbelievable timing. คือเมื่อกี้คาเป้แบบมารอเบรดตัวที่สาม Trying to pressure against this orb. Nice and fast. You've still got that showstopper already online from Buzz. Thanks to that last round. The high tide default being respected by DRX, but nothing off of it for T1. They're holding close on guard, and Carpe gets spotted. This is going to be enough here for Izu. Pop flash comes through Izu, but it's only a Guardian. He can't get the second kill. Carpe will equalize things. Now a 4-3 lead in members. That's a great adjustment here by T1. Shutting down some of this early aggression, taking the showstopper out of the equation. Now you have a bunch of ults to work with if necessary. If DRX even gets to the plant, it's going to be potentially pretty tricky with Excurrent. เพื่อนไม่ชนมาเล่นคนเดียวเลยแล้วกัน Got the elbow angle now held by Carpe. เนี่ยบัฟยืนเนี่ยโดนแล้วเนี่ย as well. โดนทีวันแล้ว DRX even gets anywhere close to this. Not even going to tap the orb. Don't want to give over the info. Trying to keep it quiet. Now we'll see if they can get through unspotted. They're already in the entrance. Carpe senses something. Perhaps a jump peek catch. Dizzy and then the thrash. เรียบร้อย Tied up. One's been detained. Foxy 9 hiding จะไปไหน but that's going to be enough. พี่หมวก The orb now picked up by Mako. Recognizing that the round is already lost. Just wants to get closer to the Viper's pit. Look at the creds. Well enough for DRX, so Mako just looking to see if he can get a kill, and he does, and that's the Viper's pit now online for Mako. That's the best he could hope for. Yeah, the economic damage he can do there is great. Look at the creds for T1. They're in the gutter. So certainly you would love to get any of those extra kills. Not sure what Carpe is going to be able to buy there, but a great flash timing from Izu to set him and Carpe up for those kills to make this essential execute untenable for DRX. Get everybody over. Get those crossfires set up. Great patience from Carpe to wait things out. Good jiggle peeking there. Uses the Dizzy, uses the Thrash to make sure that there's no stabilization found at all. Now this round, big ultimates for DRX to play around with. Couldn't get the showstopper to go previously, and now look at DRX. They're playing much safer, but Foxy's had a lot of free reign in the showers area. Yeah. It's being contested this time. Yeah, he really always was able to kind of push all the way into the site on a timing if he so chose. But this time, it looks like DRX, they actually want to eventually pivot to A, so no need to rush it. They'll just go for a pinch. แต่เวนดอลฟอร์สเคนมาขายนะวัน Some นี้ pressure over to B. ฮึบ Rossi wants to check for it. The trade's going to be there. อ้า Saya ว thinks วัน it's the ติ main ว้า force, ว but วัน it's นี้ not. And now เฮ้ย it's just เฮ้ย มา 1-1 เฮ้ย เอ้ย Usually sent against Buzz. He stays alive with 16 HP. บัฟ Beat กำมัด shot to make sure that the site is ซาก secure. เลย Now บัฟ DRX. วิ What ท is ยา the ยุค post นี้ play ฉัน position? แพ้ They don't have showers, so it's just the pit around lamps. Reckoning to start to push them out. This should give Izu an opportunity to pinch in for A short as well. DRX bouncing back and forth within their own Viper's pit. Izu couldn't find the kill onto Mako. ไม่ไหวแล้วเมาหมัดจริง Viper ถอดหมวกแล้วมันยิงยากเลย The spray's coming through, but it's ถอดหรือ just ใส่ about keeping the Viper alive. Carpe อุ้ย stuck in lamps. He gets spotted in the last second as Buzz secures the kill. Stacks. DRX, all of DRX coming through. They take down Saya player. เกี่ยวไว้หมด And it's just one member of Excurrent who could not GG find an opening in. Will have to be a save, and that will give match point over to DRX. Just tremendous work here by DRX. Foxy gets traded. That kind of causes Saya to think that he can get away with a showstopper there to maybe catch DRX a little flat-footed.
does not come through, and that's a huge overcommit on that powerful ultimate that gives DRX the space they need to get in and get this Viper's pit down over on the other side of A. And then DRX working it to perfection, ไอสู in มัน and ห around มด it, แล้วจริง never giving that reckoning ใช้พลังแบบแรกไปหมดละ to do much. แบกขนาดนั้นเลยพี่ I แบบ didn't แรก catch อะ what โอ้ Mako โห said. Yeah, not เก็บ quite. เก็บ ก็ถ้าไม่มาก็ They laughed. ไม่น่าจะได้สักแมตช์ It is just going to be DRX at match point now. And T1, 6 rounds to go if they want to drag this out into a late night of overtime. They've taken aggressive Showers control, but Foxy9 well aware of this, looking for the peaks. He's just trying to draw them out one by one. He won't Trade. catch one. That's the raise down, but Showers still in control by Rossi. This time, the fast flank coming in from the rest of T1. All through A short, and look at DRX's position. They've chosen to push all the way into the backside. They know that Showers has been given up. They know the flanks have been coming in. The hard push is out of B, and the post plant is good from TRX. Trailblazer finds nothing. Stacks just Oh my looking to gosh. buy time and lamps. The rest of his teammates setting up in Evan. Stacks, if he can get a kill here, it might as well secure the entire map, and he gets it. T1, they still have so much to clear. They have to push out. Exterior will answer back, but it's just 2 members against 3. Util still in the hands of DRX. The ball lands, and Rossi goes down. And Exterior the last one standing, but he will fall to the IGL of DRX. And DRX says once again, we return to try to reclaim our throne here on home ground. บัตทยอง เล่นอะไรนะวันนี้ มีเกมเล่นนะ มีดิวะ ฟรีหรือเปล่า อะไรนะ จีจีครับแชท ไปแล้วครับป๊าไปแล้วครับ พี่วู ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ User disconnected from your channel. เดี๋ยวขึ้นใหม่แป๊บนึงนะ ปาเดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวมาขึ้นใหม่ เอาไม่มีซีนให้สับ ไปทั้งแบบนี้เลยแล้วกันนะ ได้ไหม เดี๋ยวลงธีมกันแล้วกันครับ